Там Любимов вег, нет-нет, Миткова ег, нет-нет, буй хууш болу жуьгти буй. Церан как бы свобода прессы юй. Хьо, может быть, а наблюдать ца дина, но Дина, а буьйцуш рядовой нах бу. Мы говорим про ту элиту, которая, начиная с Березовского. Это дело, ну, дело в том, что, в том-то и дело, что люди рядовые, они как раз-таки, рискуя там своей репутацией, рискуя этим делом, они пытались как бы поддержку оказать, да, там, пропуская кто-то через себя своим чаянием, там, своим горю своего народа, там, в своё время. А тут ты говоришь о чиновниках русских, которые... Мы не говорим о чиновниках, мы говорим про ту систему. РМ, цхьана хаттийтиш, буьйцуш болу израильтянаш бац, РМ. Уьш израильский государство чиновникаш бара уьш или муьлха государство чиновникаш бу а буьйцуш берш? Я ма ца кхуьу со. Хьо хӀунда ца кхуьу? Цу хенахь гӀазкхи махкахь коьртехь хилла ша йолу элита ю-кх. И хӀун государство яра? Первый секретарь Совета Безопасности хӀун государство яра? Березовский ву, собар де. ХӀун государство яра? Собар, Россия, Россия, Россия. Израиль яри? Израиль яри? Россия, собар де, Израиль, Россия. Россия. Россия, чиновникаш бара уьш. Ша йолу правительство. Хьажал, хьажал, хӀинца тӀаккха эс дойкур олар Хасбулатов бохуш вара-кх цхьа. Вара. Вара, дагавоь. Второй человек. Вот и жуьгташ. Собар де, собар де, собар де, собар де, хьа цо чекхбайта, ладно. Вот хӀинца второй человек вара-кх после Бори. Цхьана хенахь. ХӀинца иза мила вара? Мила? И мила вара хӀинца? Нохчи И вайн тӀом бара, так вац. Нохчи вари? И цхьаъ нохчи вара, цхьаъ. Цига, тут уже наши полномочия, товарищ Лавров, всё. ХӀун хилла, цхьаъ нохчи вара. Не, хӀун сравнение, хьажал, ша йолу власть цу хенахь, как раз таки через Ельцина, и нохчи охьа а кхоьссина, через Ельцина прибрать дина болу Чубайси, Ходорковский, хӀара цигахь лелаш вара. Ша йолу товарищ Лавров, хӀара цигахь лелаш вара за кулисами, иштта, наблюдать. ХӀун за кулисами, очевидно. Чубайс цара лелош дерг, ша йолу и церан жуьгти сеть ю, цхьа даччик эцна жуьгти. Хьажа, хьо эхь ца хета, а хӀинца осуждать деш йолу, и удуго боху. Хьажа, собар де, собар де, освободить деш, я Аллах. Хьанах освободить деш, Иерусалим. Защищать деш. Куда, какой черту касается Иерусалим вообще? А валлахь, валлахь, Иерусалим, хьо Иерусалим юьйцуш, мила ву вай, зурум юьйцуш. Нормально, къамел ма де, къамел де, да, гейваллис, хьайваллис, хьай пайда боцу къамел ца еш, хьай, да, молли. Его напрямую касается, потому что он идеолог. У него идеологические свои установки, и он... Да, вот там, да, смотри. Собур де, собур де, собур де, атеши. У него идеологические... Собур де, моего я эфир, хӀунца къамел ду сан дадеш, та тайг объяснить дадес. Цхьа минотан, СМ, хьо эр валан чур. Со хӀунца къамел дина валац, уже шим чуьчу туьйгӀеш, шу шин къамел дӀагӀур дац. Дика ду, хьажа. Ибрахим, собар де, собар де. Со чекхвалийтахь, просто гӀиллакх хила, цхьа жимма нохчи гӀиллакх леладе. Кхета со, просто бусалба динехь Аляска хьаяккха езаш юй? Яц, йита Аляска, дика ду, и зурум цо гӀолеха, и зурум лакхара бен кхин зе хилли жуьгташна. О жуьгти, именно церан цигара, хӀо, цо, Израилехь кхечанхьа двойное гражданство йолуш, церан непосредственно, церан Ӏедало, короче, уполномочить бина, лелла болу нах бу, а цара вай признать дина дац, о жуьгташ вай, наоборот, часть России. Собар де, двойное гражданство жуьгташ уполномочить. Ша векх Чубайс ву, я вуьйцу Ходорковский ву, шу снабжать деш. Цу хенахь Ариэль Шарон вина иза, шу снабжать деш волу Ходорковский ву, например, шуна ахча луш волу. А, цу хенахь Березовский ву. Ну, смотри, вот это, хӀун ца во, хӀуй, гӀаьсхи телевизор чохь чу йиттинарг яц. Иза чётко разъяснить ма дира хьуна СМ. Второй человек по России, Хасбулатов. Ну. Сегодня, возьми, он главный военный, во всех телевизорах его голова, Алаудинов. Рамзан Ахматович, который вместе с Путин, Рамзан Ахматович и возьми лу, Лукашенко трое напали на Украину. Так, значит, да? То есть, значит, вот это Чечня. Вообще разные хӀума что дуьйцу, Ибрахим. Ца логически хӀума да, суждение ца яшик. Мы говорим, цу хенахь вайн тӀом биъна болу нах тахана шу защищать деш ду-кх шу. Ас Израиль ца юьйцу, ас хьоьга бохург хӀун ду, вай цхьана тага, цхьана бардо, просто гитари тӀехь цхьа зурам аьлла, царна новкъарло хуьлуш, аш защищать бан ца оьшуш, потому что цара миллиардами ахча чу тухуш вай халкъ охьадиллина оцу наха. И йийца, и момент йийца цо. Ну, видишь, миллиардами, то есть у тебя враги не те, кто тебя мочит. Конечно, те, кто мочит. Да, а из-за того, что из-за этой идеологии у тебя, ну или как, я не знаю, пропагандист, вербовщик этой идеологии, ты вот пытаешься вот такими приёмами, такими приёмами от реального происходящего, да, усыпить бдительность и взять, показать, вот, обозначить какого-то другого врага, который вот у тебя в идеологиях прописан. Понимаешь? То есть хьан мостагӀа ца вовзар ду иза, ты не знаешь. Вот конкретно дуьйцу вайша. Вайн первый тӀом чу биъна болу мастий перечислить беш, ахь тахана защищать беш бу-кх уьш. Ты Чубай, суна охьахи, и ша долу халкъ ден мегар долуш ду, там нормальных людей не осталось. Спросите у этого того бохуш, когда русские обычно адам дуй, цо эфирехь защищать дечу хенахь, тӀом бан ца безар аьлча, ты вот у них спроси, вот у этого спроси, там, цхьа милор, цхьа плен лаьцна волчуьнга, что с ними надо сделать, бохуш. И Чубайс ю, и жуьгти ву хьуна. И ша йолу, и тӀом снабжать бина нах бу. Березовский ву, иза жуьгти ву хьуна. Цу ша волу вайн тӀом мел биъна жуьгти ву-кх цу хенахь, Ӏедалехь хилларг. Свободный, а зачем тогда Березовского преследуют? Зачем Березовского преследуют потом тогда? Кто? Потому что между собой не поделились. Между собой не поделились. А да. Полный цхьа барт ма бу церан вроде. Ну, барт бу ма баьхий церан. А, баьхха. Баьхха, потом... Аллаху боху, да? Не, собар де, Аллаху боху, и хабарш ца дуьйцу. Конкретно хьай цхьа хьайда ала. Ты вот ты их не осуждаешь, а гитар осуждать бу. Ты пытаешь натянуть сову на глобус. Дело в том, что у нас есть государство, враг 400 лет. Так я про врага говорю, ты от них Которое на каждом этапе, без разницы. Если ты хочешь какую-то этническую единицу в России найти, то у тебя не получится. Так зачем ты осуждаешь простого человека? Ты либо, смотри, ты либо как бы не дружишь вообще с вот этой ситуацией, вообще нормально. Хьо дукха, хьо до Ингушетия лел. Ас хьуна объяснить должен. В России, дело в том, что в России... Объяснять, далее. Смотри, в России среднестатистический русский, ты вот к нему подходишь и спрашиваешь, кто твой папа? Он тебе скажет, там, мой папа, например, чуваш, а мамка кто? Мамка, там, например, с Кабардино-Балкарии. А ты кто сам? Я русский. К другому подойдёшь, ты кто, папка кто? Не знаю. Мамка кто? Мамка, он какая-то там тувинка. А ты сам кто? Я, конечно, русский. Подойдёшь к другому, у тебя папка кто? Чечен. Мамка кто? Он какая-то кореянка. Карелянка, короче. А ты сам кто? Русский. Понятно, то есть, русский. Ага, то есть вот так вот, ты, если хочешь куда-то что-то там притянуть, мы сейчас говорим о российском государстве и о русских, которые его представляют, понимаешь? Хорошо, давай. А ты мне пытаешься какие-то, ну, Я не пытаюсь, что-то там притянуть. Израильское государство туда. Ибраим, ладогӀа, ты обвинил одного, хьаладогӀа, и цхьа нохчи ву, цу хенахь тӀемалойшна юкъахьа, церан, от их имени, именно церан вай мыслиш выражать еш хилла бар ду и Муцураев. Цо лекха йолу цхьа зурам хьуна, и как бы из-за масштаба вселенной катастрофы это. Я в ответ этому говорю, ты не должен перед ними оправдываться. То, что он говорил, то, что он пел песни, и эти песни, они влияли, и песни имама Алим Султанова влияли. То есть какой-то моллец, который мулит в мечети, там, что он не может там за полгода намулить. Вот такой один гитарист одной песни, один вот такой бард с патриотической песни, он может там целые ряды, короче, поднять людей. И это Я понял, ладно, Ибрахим. И это, тебе не нужно оправдываться из-за этой песни перед кем-то. Но потом произошло обратное. То есть через эти песни, я же помню, бешеным потопом вниз течёт река, вниз падая. На Кавказ-центре, помнишь, крутили? Дийна буьйсан, дийна буьйсан, и Дагестане чу бахча. Кхин хӀума дацара цу чохь. Представь, тем более, вот подумай сам, музыка хьарам ю. День и ночь на Кавказ ТВ, Кавказ центр, я цу хенахь Кавказ ТВ. Крутят бешеным потоком, А кто крутит? Вниз падает, течёт река. Кто крутит тогда? Березовский ву-кх и крутить йойтуш хилларг. Алло. Алло, Березовский ву-кх. Эй, шахид, твой священный чистый лик. А, дика ду, и Березовский ву-кх крутить йойтуш хилларг. Как мило Удугов. Березовский скрутить вина, вина, шевек на пальчике. ТӀаккха хӀунда оправдываться за Муцураев. Цу юкъера Муцураев, дӀа ма волуш ма вац. Хьажа, Муцураев обычно нохчий кӀант ву. Цунна тӀехь ахь цхьа хӀуй яккхий, хӀу Муцураев, песни вот эти, которые уже его исламистские были, они дурно влияли на общество, понимаешь? Что дурно влияло? Я же тебе не... Смотри, мы здесь хотим с собой нормально критический анализ сделать. Давай. Да, давай мою роль, мы же тоже разбирали сейчас, Хорошо, как давай. Я где относился. Я тебе же объясняю, что я тоже был в это дерьмо затащен. Ну, То есть при всем при защита этом Родины для тебя дерьмо. Ага, не защита Родины. Это я не про этот момент говорю. Защита Родины у меня нормально эта сторона остается. Но та сторона, которая уже меня идеологически куда-то туда затянула, вот это, вот то, что я там поддался, это уже косяк. То есть из-за что да деш дацара всё равно. Хорошо, Понятно, что? Цу хенахь этто бацара, там, хьайкъал дацара, цу хенахь. А, молодец. Доступ, Ибрахим. Доступ яцара хи да, но оц Муцураевс и лийкхина, эшарш цара чӀогӀа просто страшно зедира. А, да, хорошо. Дукха хьан зедина, ладугӀу. И потом, когда он пошёл и туда, под русский режим, вот этот, понимаешь, из-за... Он пошёл под русский режим? ХӀинца хьажа, хьо, например, Швеция Ӏаш ву, со там Австрия. То есть, цӀахь мел Ӏаш долу, под... ЛадогӀа. ЦӀа ладогӀа. Хьо цу цӀа ца ваха лууш хир ва. Ну, хьо на каникулы, может, лелаш хир ву. Ну, тем не менее, тем не менее, хьай цӀахь Ӏа лууш хир дара хьо, я уверен. Иштта ара а волуш, чу а волуш, иштта дац, да, хьа а вуьйцу. Ну, всё равно, короче, хотя про тебя я не знаю, я знаю, что многие люди, как бы, и санна долу хӀума ца дан, тем более общественный нах бац, цхьана, ву вац ца хоуьйтуш, цхьана под корягу заползти динарг, цӀа а вуьйцу, хьал стихаря иштта лела. Общественный хӀуманна юкъахь верг уже как бы на поклон ваха везар ву цига. А на поклон вахара иза ахь мел леладинарг дуй, ахь мел леладинарг уже цхьа довш хӀинца дому ду, Хамбиев, который был министр обороны. Раз, вот, и, хотя он там тӀаккха хӀума дина вац, иза просто цхьа провокацеш еш, и тера лелаш, иштта хӀумаш лелош. Оцу юкъахь лелла, иза разный призываш еш, исламский государство провозгласить е бохуш, и Дудаевиг. Шевик Басаев, Масхадов, шевик к этому подбивать веш. Цига лелла иза, ну, в итоге он министр обороны, короче, был, и потом раз, и пошёл под русский мир. А значит, наш министр обороны, он сдался, короче. Та иштта картинка ма хӀутту цигахь. ТӀаккха юха кхидӀа мел уже министр обороны цига вуьйцуш хилча, иштта нормально, иштта дехьа эхка веза, дехьа кхоссавала мегар ду бохуш. Это очень плохой, вредный пример. Также то же самое и с Муцураевым, который песни пел патриотические, он, если он остаётся не пошедшим на поклон туда, всё равно это просто он ушёл бы вот так, эта история, это даже иттен, короче, сейчас она эренц. Иза хӀара ша долу адам, как бы, ойла дуй, и цхьа сбить дарий, цхьа иштта тешам дӀабаларий, и чӀогӀа вредно ду, просто саган дӀакхалхар гӀоли а долуш, чем вот такое вот действие. Цундела это надо правильно оценку дать ему всё-таки. Да, он не такого, наверное, уровня, как Хамбиев, короче, да, тем более, который там и сейчас сидит, короче, и активную деятельность ведёт. ХӀара-м шен цхьана тӀаппаьлла дӀакъайла а ваьлла, иштта Ӏаш ву цхьа акхай. Делахь вредно ду аьлла, обозначить дан деза-кх и гӀуллакх по-любому. И обозначить до, давай, хьан осуждение цхьа вред хир ю. Ци цӀа вахаре, там, может, суна хаза ца хета хила мега цӀа вахар. В любом случае, цхьана хӀуманна тӀе юха вогӀур со, собар де, дукха хабар дийца. Цхьана хӀуманна тӀе юха вогӀур. ЛадугӀа, со валийтан чекх ладугӀа. Со цуьнан жоп далийтан, ладугӀа, со вистхилийтан. Хьажа хӀинца, цхьаъ вице-премьер. Короче, цӀа вахара, иштта положение. ЛадугӀа, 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 ладугӀа. Амма гуш бац иза вайн зединаш. Уьш перечислить дечу хенахь, Ибрахим, уьш хӀунда ца дойту? Допустим, иза нийса ца хуьлуьйту, да, в кавычках. Допустим. Но почему, когда я начал говорить именно вайн миллиардами ахча духуш, во-первых, там дуьхьал, вайн дуьхьал снабжать, Пустословие ю иза. Ахьа цхьа хӀума хьагойти иштта зацепка, хӀокхузахь цхьа жуьгташ. Вай, ас хьагойту хьуна, чу бай. Государство. ЛадогӀа? ДӀаяьккхина чу бай, ас хьуна Хасбулатов шу шокхо хьуна дӀа ма Хасбулатов, да, вайна. Сурков вуй хьан, брат? ГӀалгӀай ву. Сурков, замминистра обороны, собар де, ахьа дийца, российский правительство, российский эдлахь, таджикаш бу, ой, татараш бу, мордвинаш бу, якуташ бу, суьйли бу, гӀалгӀай бу, царна хӀун до вай тӀаккха? Царна хӀун до вай? Царна хӀун до вай? Уьш исключать ма бой вай царна? Царна хӀун до вай, бала? Царна уьш а бу-кх, и санна нах бу-кх уьш. Ну почему-то хӀорш России, России, России. Цу хенахь нормально, къамел де, да, да, цхьа нагахь санна хьо царна защищать беш ву хьо уьш. И ду хьуна хӀокху. Йо, вац защищать беш. Ходорковский, Ходорковский. Кормушки тхаьа вац. Сацин, бӀуг, да, цхьа минута. Сацин, собар де, хӀинца примерно, гӀалгӀай Евкуров замминистр обороны ву Россия. Иза вайн Нохчийчохь спецопераци еш ву, йина а ву. ТӀаккха гӀалгӀачу кошнах бен ву вай Назран хьая. Украин юй, Украин. Украинехь Алаудинов полностью телевизор чохь бу Алаудиновн корта. И дӀадуьйцуш ма ву. Дика ду, Алаудинов. Алаудиновн корта Украинехь телевизор чуьра хьалха. Вайн зединаш перечислить. Нохчий Грозный хьая кхеши царна. ХӀинца вайна полностью вайца мостагӀалла лела деза. Понимаешь? Хьажи, и Ходорковский ма чӀогӀа защищать вахийтина, что ахча луш дуй? Ходорковский хьоши газ, Ходорковский. А да, ю газ, и Ходорковский. Ходорковский юкъ, петух юкъ Ходорковский. А, и дайхъе хьах ма велахь кху чохь цхьанне, дай-наной хьахошчарна, амин обратно аьлла ду кху чохь. Хьажал, и Ходорковский вуй, иза петух ю. Иза нохчийн цӀий мел ву иза. Иза хӀокхуза хьа а веана, как раз шу догӀу братва ю, кху Сулейманов варий, церц Ломаев варий, короче, церц тасовать ца деш ву. Причём тут Ходорковский обычное русское имперское чмо. Что Ходорковский, что Путин, то одно и то же, короче, только вид с разных сторон. Со кхетта, Ибрахим, просто шуна новкъа деана дика ду, уьш ша перечислить бийр бу вай. Ну, давайте конкретно ответственность алсам хьаьнгахь хила, хьовса вай. Первый тӀом баьккхинарг именно Березовский ву, и шайга организовать. Ву я вац? И Иерусалим эшарш лекхийтинарг, и ву. И Иерусалим лекхийтинарг, и Кавказ телевидение снабжать йинарг, и Березовский ву. А тӀаккха муха лекхийта цо Иерусалим бохуш? Лекхийта, хӀунда аьлча дуьхьал, нохчий жуьгташна дуьхьал настраивать хӀунда беш бу цо? Жуьгташ дуьхьал настраивать беш буй, баций, даций, дуьйцуш. Жуьгтий нохчаш дуьхьал, нохчий жуьгтийн дуьхьал настраивать. Почему русским интересно, чтобы мы были настроены через палестинцев, через Муцураевых, через кого угодно? Почему русские хотят, почему русские Потому что надо было дискредитировать. Ладуан, дискредитировать. Из дук, из так. Дика ду, кхидӀа олуьйту ас. Дика ду. Цунна лууш дерг хӀун ду? Цо иштта обобщить мен, ша велла массарна дуьхьал тӀом а буьйту беш, просто шайн локально проблема решать еш организация, иштта хӀума дацара. Это не народ, а люди с планами, хотят захватить мир, а иштта на это русло дӀа даккхар шу. И он знает, шен гитар лекхар, шен дин, шен Иерусалиме дукха зийр. Вот как раз и Но это делают они. Мир. Ладно, они это делают. Вот эта тема захватить весь мир, вот эта тема мирового заговора, она через эту тему вы хотите, чтобы чеченцы были тупыми баранами, которые не знают, кто его враг, кто его убивал, кто его насиловал на протяжении 400 лет, кто его друг, который ему руку помощи протягивал, да, там в какой-то момент. То есть вот иза ю-кх шу задача. Шу Хьайниг шу задача? Шу мулит деш беш. Я как раз таки говорю, цуьнгахула, Ладуан, он организатор, тот, кто пел, не знает песни, где она крутится. Но факт, что и деш верг ша и жуьгти ву, он хочет нас выставить в этом свете. Хьо и защищать веш ву. Хьо будешь как раз таки Ещё раз повторяю, ещё раз повторяю. Настроить против нас евреев — это задача русских. Настроить против нас европейцев — это задача русских. Настроить против нас американцев — это задача русских. Так им легче нас мочить в сортире. Вот что они сейчас и делают. Так ты что, им помогаешь? Я говорю, те, Ладуан, собар де, да, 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 нийса ду. Но ты не должен упускать факт того, что и деш хилларг именно и жуьгти хилла бу-кх. Да, насрать уже, цу тӀе даьлла. Да валлахӀи, какая мне разница, какой бы национальности какой-то русский халуй не был. Какая мне разница, какой? Я тебе говорю же, русский — это русский. Вон Демилханов сидит и подстрекает пацанов, молодёжь во Франции. Да, эре, да, улица, гӀов хазит, шай ког мач, короче, иблис, котмеш, шу цига хӀу деш ду? Русский депутат сидит, подстрекает чеченцев, чтобы они настроили против себя весь мир, то есть Европу. Вот и деятельность. Русские, которые Россия, русские заинтересованы в успехе русских, в успехе своей русской империи. Любой русский, какое бы у него этническое происхождение не было изначально, русский заинтересован, чтобы чеченцы во всём мире полностью уничтожить их имидж. Этим они и занимаются. Да, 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 понятно. Но хьо ца хеташ хӀу ду? И ша йолу цу хенахь и Россию управлять деш хилла элита ю, и ша веги, хьа перечислить вича, уьш как двойное гражданство йолуш жуьгти хилла бу-кх? Мила двойное гражданство? Ша веги Чубайс, Березовский, Мича ю цуьнан двойное гражданство? Министр финансов. Ша веги бу-кх? Двойное гражданство Чубайса. У всех церан массеран хилла ю-кх двойное гражданство. А болтология яра. Ва чу вале хьажа двойное гражданство йолуш хилла бу ша болу нах. Мичахь ю? Березовский двойное гражданство. Чу еша, цу чу вале, цхьа еша. Церан паспорт хьагайта боху ас. Мича чу ваьлла, мича еш боху? Вач Google чу вале, язъе, Березовский. ТӀаьхьара дӀавахана ву Израиль, шен двойное гражданство царна. Чу ваьлла, Чубайс, чу ваьлла? Чубайс, Пугачева ю жуьгти. Вита Пугачев, хӀунда дуьйцуш вай? Вай дуьйцуш, вайн как раз тӀом организовать бен. Нах бу и снабжать. Нет, но Израиле цхьана дӀаоьхуш болар нах, при чём здесь? Это дӀаоьхуш болар ма бац. Цара организовать ма ду вайн. В Израиле вообще куча русских, которые под видом евреев туда проникли. Чубайс, вообще куча. Кстати, вот это вот на день рождения Путина теракт, который был сделан, это как раз-таки стопудово из-за вот таких подсобных. как бы псевдоевреев, которых туда посадили, которые там конкретно информацию скинули. Я понял. ХӀинца хьан тӀекховда йиш йоцуш йолу момент, в любом случае, просто даже обсуждение баха йиш йолуш бац, хьайна баций. Абсолютно, мне вообще, я извиняюсь, я на это самой высокой колокольни, мне без разницы, какой бы национальности ты ни был, если ты русское дерьмо, которое у них в правительстве и против чеченского народа ведёшь там вот эту вот античеловечную там деятельность, геноцид, террор, мне без разницы, ты вот, ты чей гражданин, чьё государство ты, это самое, от чьего государства ты это выполняешь? Так давай конкретно и муха хилла ду и сурт хьажа вайши. А вуьйцуш волу Хасбулатов, оцу жуьгташа скинуть вина, Ельцин хьаэцна, Березовский ша йолу элита коьрте йоцуш хьена, и парламент скинуть вина, коьрте баьхкина. Цул тӀаьхьа уьш жуьгташ болийна тӀом бу-кх хьуна, хьо уьш защищать беш ву-кх вахи. Ещё раз тебе повторяю. Путин, ладно? Мне твоё происхождение. Вот, например, вот это вот чмо Ходорковский сидит, и выпустили его из тюрьмы, он сел и заявляет, что мои предки завоевали Кавказ. Нет в мире незавоёванных земель. Всегда земля кем-то завоёвана. Вот мои предки завоевали Кавказ, он говорит. И если надо будет, то я пойду с оружием в руках. За землю, за свою землю. Вот это мудила сидит, да, и вот так выговаривает. Хотя оно полностью блефует, потому что сейчас в Украине он мог бы защищать всю Россию с оружием в руках. Не завоёванную им предками Чечню, а вот Россию, которая там исконно его предков является, да. Вот её, чтобы отстаивать, он с оружием в руках не идёт. Это говорит о том, что это чмо поганое вообще, последнее. Абсолютное, которое никогда не палец о палец, короче, не ударит ради там народа, за которого он якобы, короче, там топит. Но, тем не менее, вот это вот чмо, это для меня обычно русское чмо. Какого бы этнического происхождения оно ни было, хьо ца кхета моьтту. Он когда в Израиле будет, в израильском правительстве любого происхождения, там, еврей какой-то, да, у которого, возможно, папа немец, а мама еврейка, и будет там сидеть в правительстве, и там в правительстве будет сидеть и против моего народа, против моего государства будет какие-то террористические заявления делать, там надо завоевать с оружием в руках, тогда я уже другого отношения буду. Сегодня, когда ты мне рассказываешь про вот эту Россию, да, в которой любой русский, у него какой-то этнический корнями, он откуда-то так или иначе приходит. Я понял. Мне не интересно, а, я, тебе не интересно. Ты хочешь бдительность, и да, вот явный враг, да, который... Я сам расскажу, что я хочу. Да, вот враг, да, в лице вот этого государства, которое нас мочит на протяжении 400 лет, ты хочешь вот усыпить зрителя и манипуляциями, вот туда ещё подтягивая вот эту идеологическую сторону, сказать, что вот евреи хотят захватить весь мир, они чеченцев уничтожают, русские бедные наши братья по горю, а вот евреи, видите ли, их гонят, бедных Будановых, бедных, да, бедных Ермоловых, бедных Сталиных. Да, вот бедных. Да, перевод дерево, не надо отчитываться перед ними, Ибрахим. Да, да, мне не о ком отчитываться. Ты отчитываешься, а защищать перед ними. Отчитываться, да, хьо санна иштта дерьмо тӀехьа дӀаиллина лелаш ма вац, чтобы цхьанна хьалха отчитываться. Аса хьоьга, я тебе объясняю, как. А коьрта чохь ю-кх и дерьмо просто. ДӀаволла ца жима, са дуӀа. Са гой, а защищать беш. Хьо по существу цхьа дийца? По существу, дийца, дийца, соьга дийца, да. По существу. Хьажал, ах, ты сравнил одну песню с тем злом, которое натворили сотни этих представителей. Кхетий хьо? Ты считаешь, что тогдашняя Россия, которая управлялась ими, вообще не имеет отношения к войне. А гӀазкхий, гӀазкхий бохуш заявлять дар тхоьш ма дац. Цара и ша йолу цигахь и парламент скинуть йинчул тӀаьхьа, а вуьйцучул Хасбулатов скинуть вина, цул тӀаьхьа Ельцин кара а лаьцна, вайна тӀехь чиштаьллаш защищать беш ву-кх хьо. Ас уьш перечислить бай мегаш дац. Алло, алло. Алло, дита. Хасбулатов, оцу гӀаскхишел чӀогӀа гӀаскхи а хилла. Полностью и гӀаскхи хьан чу бахкуш. Оцу хӀу ю и ша йолу и мила ву иза, посредник хӀуьттина. И ша йолу и дерьмо яц, и Лабазанов варга. Да. Ша еш финансировать еш, цу юкъе хӀоьттина лелла вообще дерьмо собачье. Финансировать. ХӀу жуьгташ дӀаваьккхинай, хӀун диннаг ваьккхинай. Собар де, собар де, дика ду, дика ду, ладугӀа, ладугӀа. И цхьаммо ца рая вуьйцуш ву вайша, десятки элита хилла йолу, ша велла олигарх ву, ша верг жуьгти волуш волу. Уьш сравнить йина, тида Муцураевс лекха йолу зурам ма зене хета хьуна, цара миллиардами ахча луш вай дайина долу халкъал, и гӀазкхий чу а хӀоьхкуш. Ахь хӀинца дуьйцург иштта дац. Дац, инопланетянаш буй, из соседней галактики Андромеда, да. Они как бы за это сам, закулисно иштта. Иза ю церан. Хьажа, пятая колонна, пятая колонна внутри врага. Внутри врага пятая колонна. Пирамиды тоже строили инопланетяне, и через неё они финансировали, через пирамиды, короче, русских. И их, ну, не русских как бы финансировали, а вот местных своих, местных своих аватаров, которые за русскими бедными стоят. Вот они, у них здесь аватары на планете Земля, и они через этих аватаров финансируют, короче, это дело. И, да, и русских вот так гонят в Чеченскую республику, понимаешь? Ты чё, это не знаешь? А, защищать хӀунда беш ю, буьйху. Давал, давал. Эла, ма буьйху. Я тебя... И инопланетяне, хоть сердце, ты сейчас перед ними отчитываешься здесь специально. Иштта ю-кх шу тамашийна инопланетянашца. Хьо дика хьайш, хьо ДНК яьккхина хьан инопланетянский, хьо у. Дика, дика, Ибрахим, Ибрахим, ладугӀа, со кхетта хьо. Иштта берий къамел дуй, иштта берий къамел суна интересно дац, а да что. Хьо цхьа по существу хӀума дуьйцуш вуй, и хӀума дийца. До цхьа кхуза хьай и дӀа а диллина тӀе, жуьгти яй езий, хӀун а динарг. Уьш Аллахьан мостагӀий буй, хӀа, уьш Аллахьан мостагӀий буй, Аляска вай хьаяккха езий, цу чу вас веш, Махди, Ӏийса, Даджалши, цхьа хӀун а дина, Аль-Буракши, овш цига чу йос езаш ю, цундела, короче, иштта юьртий яй езий вай бохуш. Хьай и дерьмо юй, цу тӀе ша вай подтянуть ваш ву. Ибрахим, цундела со дуьйцуш воцу, собар де, собар де. Алема, сказка ша ца юьйцуш, по существу. Ма лжец ву, я Аллах, хьо ма лжец ву, ас дийцина доцу хӀума шуна дуьйцу. Ас дийцина доцу хӀума шуна дуьйцу ахь суна тӀе. Ас цхьа а хьаваккха веза боху. Ас вай халкъ дуьйцучу хенахь хилла болу нах авторш буьйцуш ву, перечислять беш. Ас церан национальность аьлча, хьо хьай орам тӀе хьан возийна сан кхеравелла хьо. Хьо жуьгтишин, хьажа, собар де, цхьана секунда, собар де иштта. О жуьгтишин жихӀад кхайкхо, къонах вуй хьо, хьан юьхь гойтуш. ДӀаяла, хьо жихӀад ахь кхайкхийна царна, дӀайоло. Ас хӀунда кхайкхош? Давай, ас полностью гӀаскхишин тӀера дӀакхуссу. Ас гӀаскхишин тӀера дӀало, ас жуьгтишин тӀера дӀакхуссу, хьо мила ву хоуьйтуш, хьо мила ву гойтуш. Ас хӀун дӀакхуссу, собар де, собар де, собар де. Хьо стукач хилар совнах, хьайн стукачить да, просто повод яккха гӀерташ ву хьо. Цу тӀе гой, цу тӀе слиться. Хьо повод яккха гӀерташ ву. Цу тӀе слиться до, цу тӀе дӀа ма ду. То есть ты хочешь чеченцев противопоставить лбами против всего мира, да? Главное, чтобы с русских, короче, оправдать. И сам хочешь ещё где-то там, да, лечь под корягой. Цигара дуьйна, да, Ибрахим, Ибрахим, хӀокху хьадийцарехь, русский, нохчий жертва ю, бехке берш Израиль ю-кх, типа. А, да, собар де, ас айса олу, ас олуш. ДӀаяла вообще, ай, чош еци, дӀаяла, Дела дуьхьа. ДӀаволу цхьа жима садоӀа, хӀинца тоьар ду, дӀаэр кхуьйсуш. Не, хьажа, хьай хьовсийша, эй нах, эй. Просто хӀара нах, и хӀума дӀа а дац, цхьа. Суна и хӀума цхьа жертва шина оцу гӀазкхех. ХӀара кхин цхьа и боцу мостагӀа веш ву хӀара дуй, хетий? Тахана аса юха а боху, нохчийн къоман тӀехь хӀума лелийнарг гӀазкхий буй, русский, русский буй? Абсолютно церан хьаелла йолу и орам буй, вообще тӀехула дӀабуху, русский ю. Вообще суна разница яц, и татар хилчи, и якут хилчи, и бурят хилчи, Российский Федераци и представлять еш, юха хаттар ду сан. Ю. ТӀаккха хӀокху накъосто, короче, гӀазкхий жертва ю боху цо хьадуьйцуш долу къамел. И гӀазкхий защищать беш ву хӀара. И хетий, гӀазкхий чу а кхуьйсуш, дохуна а дина жуьгтиш, ахча а луш, типа, невинный. Мальчики трусики вац, или мальчики трусики буй, кхиберш хьабо, хӀинца до, цхьа подростки берш буй официально. ХӀун аьлла, это Европа и Запад, короче, они финансируют, короче, радикалов, исламистов, и они, короче, хотят развалить Россию бохуш. ХӀорш кхуза Европаца тӀом бе бохуш бу. ХӀун аьлла, кхуза къаранаш ду, да, гуши, хӀун аьлла, карикатураш еш, церца тӀом шу хуьй цигахь, цӀера а йолий, короче, цигахь цхьа хӀума хӀун ца до аша, цхьа хӀума хӀун ца хозийта аша бохуш. Уьш цига перенаправлять беш бу. Вуьш, короче, украинцаш, гӀаьскхи шел буьйхамаш ю, церан шайла фамилиш, Буданова украинец вари, цхьа хӀун аьлла вари бохуш, цига шайла фокус цига перекидывать еш ву. Иштта цхьа массо а Ӏуьрг дац вай, иштта уьш а буьйхамаш ю, массо а кафирш ю, хӀун аьллинарг ю, а гӀаьскхи дела, иштта кхин уьш шаьш цхьа мисканаш бу. Шабеш ма аьлла, шабеш ма аьлла, бохуш, гирон сел lost time вари, ну, массеран иштта ма аьлла. Царна юкъахь диканаш, вонаш ву. Хазбулатов юкъара хьавоккхуш вара кхара цхьа цара, переворот дер вара царна чу, и дӀаваккха, ладно, ас ваккхуьйту цуьнга, да, и ваккха йиш яц, и ваккхуьйту. ТӀаккха Гантамиров мила вара? Лабазанов мила вара? Завгаев мила вара? Хаджиев мила вара? Иштта и нах бац хӀинца тахана болу эццахь правительство бу боху, российский чиновникаш бу вай, нохчий мотт буьйцуш, нохчий болуш. Уьш бу. Юха и вуха къастадо аса, эца российский, и бохуш долу хӀума, федераци ма ю, массо а къомах нах бу цигахь. Коьртехь бу, когашкахь бу, массо а меттехь бу. ХӀара нах а тахана юха а тӀаккха а баха. ХӀокхунна нохчийн къоман Иерусалим освободить задача цӀаллиг цӀа хилла яц, я дагадеана дац. ХӀара санна шай и освободить диш шу гӀерташ далахь, тхо ду, тхо арабский идеологи тӀехь ду, тхо оха и освободить ю алийша нохчийн къам, а дадити. Нохчийн къам цхьа а меттиг освободить гӀерташ дац, нохчийн къам шен нохчийн мохк освободить бан гӀерташ ду. Кхетий шу? Нохчийн къам цхьанне дена шен хӀума навязывать деш дац, цхьа а хӀума хьаяккха гӀерташ дац, шен махкахь паргӀат Ӏа даха лууш ду. Цо со велишна баркалла. Бешта хила шу, салам алейкум, маршалла шу. ХӀун деш ду шу, муха Ӏаш ду шу? 100% СМ поддерживаю. И боху аса. То есть вай хӀокхузахь чётко вай мостагӀа мила ву хууш. Вай цу России абсолютно цхьа хӀума а ца боху. Вот Россия, россиянаш буй, все преступления, весь свой террор, весь свой геноцид, насилие, вот это угнетение просто признать, выплатить весь нанесённый ущерб, и всё, абсолютно больше с ними никто, вон их, короче, вот эта ненависть там против детей, женщин, стариков, там всех убивать, там от 10 до 55, там туда-сюда. Вот такой темы у нас абсолютно, это вообще не наша тема, то есть это русскомировская тема. Цундела просто вай къоман дезарг хӀун ду, вай Ӏаддитта оставить и весь нанесённый ущерб за него, чтобы понесли ответственность. Всё. Вай цӀа Ӏаддитар дац гӀазкхаша. Хьан хӀуъ дийца, хӀуъ дахьа. Надеюсь, дац. Дуьтур дац, но вай иштта ӀатӀайр ма дац, дуй, или вай просто корта чета а боьллина иштта дӀа. Ну, 300 лет вай диннаг дийр ду-кх вай, ИбрахӀим. ТӀом бийр бу-кх вай. Лийра ду вай миллионал сов довлитар дац. Не, хьажал кху дуьне иштта. ХӀинца гӀаьскхий царна цхьанар ницкъ ма боли. Царна цхьаннара иштта цхьа возможносташ хуьлу. Церан нийса лелийна йолу политик юй, цо цаьргахь даьккхи хӀара шадолу дуьне. Вай дӀо Иерусалим ши хӀун аьлла нагги аьлла, ша вай кӀоцда переключить туьйна. Кхара лоькхуш йолу эшарш, кхара молланаш лоькхуш йолу эшарш, цара полностью дуьненна дӀа а гайтина, хӀорш шуна балли бевр болуш бу шуна, шуна ца моьтту, шуна моьттург дац шуна хӀара. ХӀорш цхьа маршо къуьйсуш, цхьа миска шу санна къам дац, шуна санна просто маршо а езна. Дуьнен тӀехь шариӀат хӀоттош бу шуна хӀорш. ХӀа, хӀорш шайн цхьа маршо а йина, шайн мотт а, шайн культура, шайн истори а ларъеш, иштта Ӏагӏерташ, шуьца цхьа юкъаметтиг лелош, иштта Ӏагӏерташ бац шуна хӀара аьлла, дӀакхайкхадина. ТӀаккха вайна юкъа церан Муцураев ши, церан мулит деш бан ши вайна юкъа. Ас ца боху Муцураев там умышленно, полезный идиоташ бу цигахь дукхахберш, даже мулит беш яц. ХӀорш а полезный идиоташ ю цигахь дукха. Уьш иштта чу а хец, хӀунда аьлча оцу гӀаскхиш полностью цара дуьйцург тӀечӀагӀдайта, цара дуьйцург дуй, иза утвердить дан. И бакъ дуй дуьненна дӀагайта, намулить дина цигахь, и ша йолу юха дӀайолийна, возглас ший, эшар ший, полностью чу етташ йолу шмурдяк юй, тахана хӀинца хӀокху. Впервые нападём на кафиров. Впервые в 20 веке мусульмане первые нападут на кафиров. И къамел хезчул тӀаьхьа кхин цигахь хӀун думать дан деза вообще? Йо, ам тӀаьхьа тӀе Американ, Европан, Израилан тӀом кхайкхош, да, хетий? Да. А со хаттар муха ду, Хьасан, по количеству вай хӀинца тхан тӀом бахьа база гӀаскхаш вайцийний, к сожалению, вай хӀинца лалур ду аьлла ца хета суна, хӀунда аьлча первый тӀом вай выиграть бира, цхьа Делан хетам хила. Цу хенахь тӀом кхечу кепара бара шуна ма хаара, хӀинца санна бацара. Дрон ег, хи ег, тӀаккха гӀаскхи иштта чӀогӀа а бацара. Церан хьалхаваьлларг кхинарг вара вайна ма хаара. ТӀаккха вай тӀом бинарш кхин кӀентий бара. ХӀинца иштта молодёжь яц вайна. Ас муха боху кхета хир ду шу, вай блогерш, моггерш, хӀун а динарш, маникюрш, педикюрш дӀабевлла дукхахберш. ТӀаккха цу хенахь санна. Ну, молодёжам иза ю вай. То есть вай и менталитет юй, характер, потенциал шаьрга иза ю вай. Просто коьртачо шмурдяк ю, коьртачо. Ну да, шмурдяк, не мурдяк, ша, в общем, а картина сопоставить дича по количеству математики. ХӀара тетегӀар буй, цара чу юьйцучу гойн, кху чухула лела, лела шуна аьлла, жуьгти бу шуна мостагӀа, гӀаьсхи. То есть нохчичун ца хаьа шен мостагӀа мила ву. Оказывается, суна сан да ма хьавийна а ца хаьа, сан деда хьавийна а ца хаьа, суна сан де-де-деда хьавийна а ца хаьа, суна, оказывается, со цхьа дебил ву, хьавен тетес вогар жуьгтиш бу вийна он баха. Кхета йоцу, суна цхьа а хӀума ца хаьа сайн тӀехь динарг. Оказывается, тетес иштта хьаэлларг ду, бакъдерг. Ну, акха. Деша а деш, хӀун аьлла, вал балахи, вал булахи, хӀун аьлла, уьш Аллахьан мостагӀа бу, цундела аша а цаьрца мостагӀа дийр. Вай, хӀун аьлла, шариӀат дӀахӀоттор ду, къа де бохуш болчаьрга бас, шариӀат-м хӀоттор дараш бусалба нах мичара бевр бу шуна ца хаьа. И ближайшее время хир долуш хӀума дац, тӀаьхьара заманахь. Ша ца хилахь, таханлера политикиций, Нохчийчохь в любом случае цхьа а шариӀат хир дац. ХӀинца берш дӀабовлахь хир дац, кхинаш хьабагӀахь хир дац. Это вообще не то время это. Кхин зама ю хӀара. Маршалла ду шуьга массаьрга. Вистхила мегий? Маршалла. Маршалла. Ара, ИбрахӀим, иза оцу видеош тӀехь, Джовхар ву цхьана меттехь оцу дуьххьара жуьгташна тӀом сацабе аьлла боху, юха вукху видео тӀехь цхьа ректор вийна подлый провокаци ю бохуш, и видео ю цунна. Джовхарна кхаьчна хуже хууш хила те? ХӀокхара жуьгташа дина боху шадерг, а Джовхар ву массо видео тӀехь наоборот кхеча валийца. Со ву. Джовхарс чётко, хьан деш ву кхела, Джовхарс чётко хьадуьйцу видео тӀехь. Щас специально хотят там настроить, сделать вот это против межконфессиональную тему поднять, типа религиозную бохуш. Это ничего неправда бохуш. Сан аккаунт чохь чукхоьссина яра видео, да, суна хаьа, чеченский а хӀун видео юьйцу. Провокаци еш специально нохчашна жуьгтий дуьхьал бохуш аьлла. Иштта цхьа хӀума дара Дадаевс аьлла. Вай высылкера хьадаьхкича а церан цхьа хӀума лача а ца еш, юхане хьалуш моментина. Даже цара дина бежнийн делла, хьан бехк ма билла, цара дина эси дуй, бежнаш дина эси. Цара цийна, то есть умножить дина-м делла, ма-дарра дийцча вай, цхьанне а ву уьш доцуш, бах ма-дарра. Московский, а дешал лахьза Московский улицехь кхиъна ву со цунах хьалха жидовка олура. Ша бен жуьгтий бара цигахь почти ши-кхо семья бен нохчий боцуш. ГӀовшах бераш дуьтуш, тхо цаьргахь, цернаш тхоьгахь а дуьтуш, гӀовшах бепиг хох доьхуш. Никогда цхьа конфликт гина вац со баьккхинах домино, кхиъ ловш, эцу карта беседка кӀелахь. Цхьа конфликт чочу, до того бертахь оцу гӀалахь Ӏийна ду жуьгташ. ХӀинца хӀокхара уьш боцу мостагӀий бан гӀерташ дац. Вайн мостагӀий гӀазкхий бара вайн. Уьш бицца а бина, ша верг кхинаг вуьйцуш. Суна ца уьш хӀун дан гӀерташ бу. Иза гӀазкхий жертва ю бах кхакхара, муха хета хьуна и къамел, да? Иштта тӀехьа ду кхакхара. Представь? Де бьёжа, да, вот. И моллеш яц, и вуьйцуш йолу хӀорш. Тахана и шайгара ду аьлла, дӀаала бан ас юха тӀаккха, нохчий ши пачхьалкх еш бу, хӀара моллеш бу, дуьнен тӀехь шайн хӀума дӀахӀотто гӀерташ бу. Уьш тхо ду аьлла, шайн юьстах довлийша. Уьш оцу жуьгташца вай барт хиларна хуьлуш леш бу моьтту суна. Просто чӀогӀа бу-кх жуьгташца барт хилийта ца лаьа, я европейцашца хилийта ца лаьа, я американцашца хилийта ца лаьа. Основной, вот оцу Умаров Доккига цара дӀакхайкхадайтина долу джихад дуй, вот цу тӀе шу хьовсе, чётко хьагуш ду-кх шуна, вот что больше всего хотят русские. Кому он провозгласил джихад, а тут через Удугова, через вот этих говнюков. Вот именно и деза-кх цу гӀаскхаша. И Ходорковский лаьцна хьан хӀума дина ала ца даьӀа бу сан. Амма Ходорковский шу йолу хӀума ю-кх, дац, дӀаяьлла хӀума ю, шу предводитель ву моллешийн, дац, Ходорковский. Ходорковский ву, массарна хаьа шуна хӀокху чохь, цхьана цунах цхьа хӀума гӀерташ стаг вац шуна хӀокху чохь, дац, тхуна тхайн мостагӀа мила ву хаьа шуна, дуй. И ма вийца, и пайда боцурш дуй. Дера империалист, вай цӀахь болу тӀом ша герз эцна бийр бара бохуш, ша оправдывать бина буьйху хӀума ю-кх. И манипуляци шу яккхар еш йолу иштта, хӀума дини, мина дини, да дини, и ца вай мичахь ду, вай нохчийн къам цкъа цхьаьнгге хӀума хьаяккха гӀерташ лелла дац, аса юха подчеркивать до, дуй, я лелла а дац. Иза и чисто хӀокхера исламский, русско-православный ю терроризм ю. ГӀерташ дац, лелаш хӀорш хӀокхеран идеологи ма ю ша егге. Ас шаьш охьа а хевшина, ас и ца боху бохуш, дац, ас бохург, ас и ма ца боху бохуш. Дуй, иштта юкъара буьйлуш, и кегий нах буй, бех беш, уьш кӀеле а туьйсуш, дац, цара хьалелаш ю кхара хӀумаш. А хӀара хӀинца гучудаккха доладелча, и ма дийца боху хӀокхара. Кхетий шу? И ду, и ю проблема хӀокхара. Нахана и хьаделла долийча хӀара хӀума мичара ду, мичара даьлла, и дийца выгодно дац хӀокхара. Оцу чохь Тетен гина те жуьгти вац. ХӀокхо вуьйцуш волу жуьгти вуй как раз. Совок, до, совок дуьйна дӀа габнюк яц дӀаяхийтина. Оцо дуьйцуш хазай те Тетен. 4.24 сур. Как раз Тетес сан. ХӀа, Тетес сан полностью эш буьйцу, хӀун динарг ма иза иштта хьаялийнарш ма буй уьш бохуш. Как раз вайна и прогнать тӀе йина, вайга иза хават дайташ, дац? Как раз оцу из этой оперы ву-кх иза. ХӀокхерца цхьана жамаӀатехь хир ву и дика хьаьжча хӀокху Тетеца. Ва де, шайца, ши жамаӀат ю хӀокхеран. Тете, Идигов, Арцуев, уьш иштта оцу позицеш тӀехь буй жуьгташца. Вроде Арцуев во полностью, короче, Израиль хайл бара, цо я муха бара, цхьа хӀун динарг шалом, Израиль, цхьа хӀун дина юха полностью будулайкаш, цӀе юкъа жоьжахати чохь вогуш санна, иза а хӀоттийна, цхьа цӀийза а цӀийш, Ӏарбо а хӀоттийна цу тӀе дац, велха а воьлхуш, цхьа хӀума доьшуш. И такие еш дийцина дара Асланца, или шу цхьа ойла йолуш дуй шу я? Идигови иштта ойла ю, иштта юкъа яй еза аьлла. И первый гӀазкхий 96-й год. Хьажа, Ӏарбой, туркой, дуьненна мел верг бехке веш ду шу? Задуа, задуа, задуа. Ӏарбойш, туркойш. Тхьай ма дуа, дийцина валита, а юкъа яккхале дуьйцуш ма ву со. Аша первый и гӀазкхий чуьра арма бо 97-й года, вуй башхалла массо а ма дӀадирзинчул тӀаьхьа, аша тахана ахь хӀинца хьа буьйцуш болу хӀара некъ буй, и бахьана тахана вайн тӀехӀоьттина долу хӀара хӀума гуш ма ду вайн, дац? Аша нохчий къам, ас объяснить до хьуна. Нохчий къам ма первую очередь шен тӀевеана волу мостагӀа, дай-наний, ас юха подчеркивать до хьуна, да, дай-нана тӀаьхьа деъча, шен мостагӀа хьалаьцна волу пленныйнаш дай-наниг дӀа а луш, цхьа а аналог еза хьуна хӀокху дуьнен тӀехь. Хила а йоцуш, оццул хӀокху дуьненна нохчий къам девзина долу аша нах ойла юккъе а бохуш, гӀара юккъе а бохуш, расстреливать беш. Телефонный, хӀунда связь таса баьккхинчеран коьрташ дохуш. Аша тахана хӀокхуьнан далийна ма ду, хьо тахана мила? Ваьлла? Кхетий? Кхетта, ваьлла? Ваьлла, ваьлла. Хьажал, туркой пачхьалкхехь туркой баьхке бохуш. Царна лера гӀазкхашна отвлекать дар ца хета шуна. Ӏарбой ша волу, короче. Ататюрк тӀаьхьа бу, Ататюрк. Собаре, таханле Турци. Собар де, хьавала, собар де, а де, собар. А туркой хатти, президент. Собар де, собар де. И Ататюрк вайзон, Ататюрк вайзон. Кхуза хи Ӏаш ву-кх и вино молуш. Ататюрк вайзон, бас. Вайзо, цхьаьний вино молуш ву-кх тхош. Ва, мила хаьа хьуна, хаьа, бусулба нах связывать вай, собар де. Бусулба нах связывать вай Ататюрк. Цхьаьний вообще хӀунда дуьйцу Ататюрк? Ца, ас хӀун дуьйцу? Какая разница? Ахьа бу, аса бу хеташ, противоречие гойтуш ву суна. Жуьгтий хьахийча, нет, отвлекать ма ве аша боху гӀазкхах. ГӀазкхех отвлекать веш Ӏарбой буьйцу аша, гӀазкхех отвлекать веш туркой буьйцу аша. ХӀо дуьнен тӀе мел верг. Ну, и жуьгтий хьахийча тӀаккха меттах дойлу-кх шу. Ца ахь отвлекать во тӀемах. Вай ма хьехабе тӀаккха, ахь туркой ма хьехабе, Ӏарбой ма хьехабе, цхьа ма хьехаве, гӀазкхи ма хьехабе тӀаккха. Хьуна идеологи чуьйрнаш муьлш бу, Ӏарбой бац. Лабо, вайн тӀаккха, вайн тӀом чу биниг хьахийча ма ца мега хьо, пачхьалкх юьйцу ахь тӀаккха. Алло. ТӀаккха, алло, Витан, свободен. Вайна чу. Алло, 29-е. Ӏарбой как государство. Возьми петуха, вот этого, который был Ливан, мила вара иза, Ливия президент. Каддафи. А, Каддафи. А. Петух вара. Да, полностью обращение к Джохару Дудаеву: сдайся русским, короче, я тебе нормально особняк дам туда-сюда. Да, тот же Саддам Хусейн, хӀара Абу Саддам Шишани вуй, Тузик как раз, цун цӀарах шен кӀант цӀе тиллина. Саддам Хусейн то же самое. Потом ещё с Ахмад-Хаджи там встречался, обнимался. Возьми палестинское чмо. А, палестинское чмо, то же самое. Саддам Хусейн. Сирийское чмо возьми, то же самое. То есть все арабские государства играли в это. Еврейские именно политики, эти представители, которые находятся в Русне, сразу обратились. Чуьра эскар арадаккха, тӀом сацабе. Хезна хьуна Джохар Дудаевн цитата ю хьуна чу? Хьажа, дика ду, ладогӀа, кхеташ ву сан, ладогӀа, кхе дагадогӀу суна, ша дика дагадогӀу. И пачхьалкхаша Саудовская Аравия, там, кхиег, кхиег, уьш Ӏарбой, уьш жуьгтий кӀелахь бац, я бу уьш, я бац уьш. Жуьгтий кӀелахь. Жуьгтий постоянно, жуьгтишна пӀелгаш хоьттуш бу-кх уьш, гӀаьскхишна кӀелахь бу-кх. Хьа, дика ду. ХӀинца уьш жуьгташна пӀелг хоьттуш бу уьш. И жуьгтий хьахийча, цара миллиардаш доьхкича вай дойуш. Церан цӀе яьккхича ца мега хьо. А Ӏарбой примерно Саудовская Аравия, вайн тӀом бан бина яц, я цара. Собар де, ша верг ву гӀазкхаш хилла, и жуьгтий бу, и Ӏарбой бу. Ну почему-то цара хӀокхара. Саудовский Арави чуьра дуьйна дӀа цигара и улемаш юй, цига дӀо хӀара Нур-Султан ши хӀорш цига дӀа а оьхуш. Да, хӀорш карзах бу. Церан улемаш набжак бо жуьгтий хьахийча ма ца мега хьо. ГӀаьскхиш полностью хьо гойн, хьо иш зарядить вина, хьавайтина ву цара. То самое, ма дийца, суьалац, хабар дин. Полностью русский интерес прогонять. Хьажа, хьажа, цундела и юкъ проблема, и дерьмо юй. И гӀаьскхишица цхьаьна. Со реза ву, собар ден, со реза ву. Ӏарбой дерьмо ю, собар ден, собар ден, Ӏарбой дерьмо ю, туркой дерьмо ю, жуьгтий дерьмо ю. Жуьгташ ахча доьхкича, уьш жуьгтий причём яц баха пачхьалкх. Ӏарбой молла хьавеъча, и ша ю Ӏарбой, ша верг причём. Мича доьхкина, гайта, ца доьхкина ахча, вай гайта суна. Да, гайта. Перечисли дин, счёт гайта бая. Ну, вам просто къамел ду, цхьа бух боцу. Да. Къамел ду. А, хӀунда ца несерьёзно къамел деш? Бух боцу. Да, вон, ца жим, са до, ас хьо бадиг дийча, цу хӀуман чу валин вацар, ас хӀара хӀунда чу валин вар. Суна Арцуев вайза ма вайза, цкъа со цуьнга вистхилийтинчу цхьа минота. Чу валан цкъа тета. Хьажа, суна Аслан вайза. Аслан суна мел гина жуьгтишна дуьхьал бан ас жуьгтишна тӀехуттуш ву-кх иза, типа цара вайна оьшуш хенахь. Кхин хӀума дацахь, тӀом сацабе аьлла, короче, иштта и позиция лецара цара. А хьо иштта шу шина позиция согласованная юй, хьо хӀинца жуьгтишна дуьхьал хилар? Хьажа, дика ду, со, и дийга цу ойлан тӀехь вуй хьо сан? ЛадугӀа, со цхьанне тӀом а вийта бе бохуш вац. А отдельно личность перечислять ца еш, Пачхьалкхе отношение йолуш бац и нах боху ас. А в ответ Муцараев а хьахийча как отдельная личность, в противовес хьахийна нах боху ас хьуна буьйцуш берш. Кхин пачхьалкхаш ма хьехий боху. Иза они не несут ответ. Собар де. Идигови, Арцуеви, хьо церан Караницкий молла вуй хаза. Собар де, со цхьанний молла вац. Хьан къамел да, хьо дац ца лу, хьажа, хьо отвлекать. Арцуев жуьгташна дуьхьал луьйш суна цӀа гина вац. Собар де, со вац царна дуьхьал луьйш, суна бала бац. ХӀа, со просто тӀаьхьакхиавал, цо ешшаг Со хьан логикехь кхета лууш ву, хьажа. Цо ешшаг такие ю жуьгташна, или он как бы с тобой не согласован, вы на разных позициях в этом. Со жуьгташ луьйш вац, со Ӏарбош луьйш вац. Собар де, дӀавала, нохчаш тӀе хӀоьттина. ДӀаяла, вообще, цхьа а ма вац. ДӀавала, Дела дӀавала. Ца лоху, просто сразу хуй чуть ярче цхьа палки. А ты, Мали. Жуьгташца проблема, иза Ӏарбош вайн проблемина, гӀаьскхиш вайн проблемина, туркаша а вай кхийсина. А жуьгташ вайн дин хьан болтовня йоцург хӀумма дан ма дац ваша. Бух бан ма бац. Тхуна лаьара-кх жуьгташ. Иза ша хӀумма ца олу бах цо чеченский, хьажа. Цо олу сразу, ша хӀумма ца бах, бах, цхьа нах поддерживать беш ву, кхетий, кхин цхьа хӀумма дац цо дуьйцуш, дуй. Тхуна лаьара-кх церан санна железный купол езара тхуна. Церан санна ворхӀ агӀо мостагӀа тӀекхаьчча, вахьтахь ницкъ безара тхуна. Тхуна лаьара-кх цаьрца союз езара тхуна. И хиларна кхоьруш лелаш ма бу хӀорш. И хиларна кхоьруш лелаш ма бу хӀорш, дуй. Хьо дуьненна тӀехь вай лара а лоруш, вай цхьа пачхьалкх хила хӀума хиларна кхоьруш дац, массаьрца дӀакхайкхош бу кхуш, дуй, кхетий? И цхьа яхкина идеологи яц, цунна тӀаьхьа а хӀиттира. А хӀокхуьнан идеологи цхьа а пачхьалкх хила йиш йолуш ма яц, хӀокхуьнан идеологи, а ойла а хьаьжча дац. Вообще, отдельно оцу уммий юкъара хьа а яьккхина, хьайн отдельный пачхьалкх хила йиш йолуш ма вац хьо. Церан санна вообще-то зударий даже военный хила безаш бара вай цхьаболу дац, чтобы как бы могли за себя сами заступаться. Ассаламу алайкум, дуьйцу дика хуьлда шу. Машо. Цхьа ши дош олуьйту аш соьга. ХӀокху чохь хӀинца цхьамма элира, Ататюрк мила ву хаьий хьуна аьлла, цхьамма элира. И мила вара аьлларг? Виса вара. Ататюрк масала годехь веана политик? Масала годехь веана, тахана Эрдоганан кабинет чохь цунна тӀехула лаьтташ ду-кх цуьнан сурт, и хаьий хьуна? ХӀан, хӀан, собар дел. Суна хаьа и, хьуна ца хаьа, сан ваша. Эрдоган. И дац, дац иза. Собар дел, на основе государства хьайогӀуш ю-кх Турция хӀинца. Собар дел, ас хьуна ло. 1923 годехь веана хьуна Ататюрк. ТӀаккха? Хьалха, хӀинца чула цхьа 15-16 шо хьалха со Турцехь волчу хенахь, ахь ма-аллара, суьрташ дара цигахь, массо а меттехь дӀатоьхна Ататюрк. Нийса боху ахь. Ну, цара и уже жим-жим дӀадаьккхина. ХӀинца. Таханлерчу дийнахь Эрдоганан кабинет чохь дӀатоьхна, цунна тӀехула Ататюрк сурт дац ала ву. Вторая статья Конституции Турции дӀаеша суна? ДӀаеша, дӀаеша. Хабар дӀаеша. И тема интересная, кху чохь массо а. Ой, сабар дел, нохчий, сабар. Собар ма бе, собар ма бе. Аьлла, юха сразу доказать хӀокху чохь и цхьа хабарш ца дуьйцу. Это, ас хьоьга дерг дуьйцу хьоьга. Тахана, ас юха тӀаккха бах, Эрдоганан кабинет чохь дӀатоьхна Ататюрк сурт, ахь тахана ара а ваьлла, Аслан, Аслан. Цхьа а ма ваьлла, ваьхьаш стаг вуй хьо, просто вообще цхьа а вуй. Аслан. ХӀов, хӀума. Аслан. ХӀа. Собар де, Конституция Турции дӀайоьшу хьуна. ДӀайоьшу, бисмилла. Так, один моментос. Аслан. Преамбула, собар де лацам, со еш валитла. Так. Статья 1. Характеристики. Статья 2. Республика Турция — демократическое, светское и социальное государство, основанное на нормах права, опирающееся на Цкъа чекхвалийта, собар де. Цкъа дӀайиъала микрофон, цкъа дӀайоьшу. Собар де, дӀайина кхар. Всё, со чекхвалийтал. Статья 2. Республика Турция — демократическое, светское и социальное государство, основанное на нормах права, опирающееся на концепцию общественного спокойствия, национальной солидарности и справедливости, уважающее права человека, верное национализму Ататюрка и основанное на главных принципах, изложенных в преамбуле. Вот такая вот статья. Ас жоп дала меги оцу вашан? Жоп ло, жоп ло, а Конституция разбираться. Жоп дала ца деза, прокомментировать дела. Окей, всё. Турцияхь 94, ну, больше 90 миллионов населения ю. Цигахь кест нах бу. Делах ца тешаш нах бу. Гей-парад ю цигахь. Да, да, хьуьл лайк государство ю хӀинца хӀокху Франция йолу. Первый и лайк государство. Первый и лайк и юкъадаьккхинарг Ататюрк ву шуна. Аха. Аха. И бу. Хьуьл стигал басахь болу наххий, борш нах, зуда яла, вов, таг валош, иштта хӀумаш дуй, иштта Турцера хьабевлла ду шуна. Ду, ду, тӀаккха? Иза эш бу. Делахь мегаш ду кхойни, Америкера хьадаьлла. Суна, вежарий, Шун просто ца хуучунна дӀаолу шун. Перси, перси, просто дӀаолу шун шуьга, дац? Не, со Ататюрк цӀанвеш вац, Ататюркам гаж ю. Как исторический факт, сразу же йина заявление ю, цунна цхьа жима поправка. Вот это дело в основном пришло из Персии, то есть это культура персов изначально. Дальше, это нам, в принципе, без разницы. Дальше, Ататюркс и хьадеана хин шаддаг. Дальше, Конституция чохь основана на национализме Ататюрка, ду-кх? Так, дальше. Хьажал, и накъост, тӀехьенга аьлла дарий Ататюрк гази аьлла, ахь Турцехь и ала хӀета. Хьо тӀаккха хьо хӀун йийр ю хьуна хаьий? Ма аьлла, гази ю аьлла а ца оьшу. Просто Турция юй, Турцера главный церан жайна дуй, главный цу паччахьалкхе бух буй. Церан Къуръан дуй, цу церан паччахьалкхе, цу чохь второй сура чохь, или аятехь эр ду-кх вай, примерно иштта. Церан главный государство. Цу чохь второй статья чохь чётко дӀаязйина ю, кто не слышал. Кстати, там сидят террористы в Турции, всякие, вот эти за русский мир, которые между Америкой и Россией выберут Россию. Мила ву хӀара, короче, Абу Хьамзи, хӀун аьлла, наги сидят и говорят, секуляристаш боху, буьйхамаш йойла нохчашна юкъахь. То есть почему-то Турция себе позволяет, светское секуларистическое государство, а вот посадить туда террористов, чтобы они потом оттуда... Не, хӀокху хьийца, хӀокху хьийца, давай, давай, вашо элира, Турцехь гази ю аьлла Ататюркан аьлла. Юха дӀадешча. Ахь нийса боху, ахь нийса боху, сан ваша. Ахь нийса боху. Ну, ахь дуьйцуш ду. ДӀадешитал. Просто ты пропустил, надо правильно слушать. Смотри, ещё раз дӀадоьшу, сих ма ло, сих ма ло. Так, собар де. Статья 2. Республика Турция. Демократическое, светское и социальное государство, основанное на нормах права, опирающееся на концепцию общественного спокойствия, национальной солидарности и справедливости, уважающее права человека, верное национализму Ататюрка и основанное на главных принципах, изложенных в преамбуле. Там ещё есть преамбула, где есть главные принципы. То есть там тоже очень интересно, связанное с Ататюрком. Преамбула, да, есть у нас. В соответствии с концепцией национализма, а также формами и принципами провозглашения основателем Республики Турции, бессмертным лидером и непревзойдённым героем Ататюрком, настоящая конституция, которая утверждает вечное существование турецкой нации и родины, а также неделимое единство турецкого государства, воплощает Ну и там дальше идёт, короче, преамбул шайна. Радио Маршрут. Или кхин цхьа секрет открыть ду, замужем аьлла яздинчун, дац. На государственной основе Ататюрк аьлла цӀе тилла цхьанна бакъо яц, кхин и Дика ду, Мус, брат, брат. Собар дика ду, Анис, ну, со хьоьга цхьа хаттар ду. ХӀаъ, дел хаттар. Ататюрк вообще хӀун бохург ду, и дош, сама слово? Пахан турков, пахан турков. Отец, пахан ву-кх. Нийса боху. Батя, батя. Ну, ахь бохуш долу хӀуманаш дуй? Иштта вопрос лахьо, чӀогӀа хьайн кога хеташ ву хьуна, серьёзно, да, кхин вопрос. Ава, суна хӀума ца хаьа, сан ваша, суна цхьа Нахе дай туш къамел, аша бан деш дацар чохь. Всё, Аллах реза хуьлда, Аллах реза хуьлда, хьаьша вистхилийта, Къурайш цӀийнах беш вистхилийта ца ю. Рим боху, хьалабаккхуш сан кӀезиг, со къамел ма. Не, собар деш, вежарий, суна турко мотт хаьа, церан Ӏадаташ хаьа, культура хаьа, шадерг хаьа. ХӀинца Ататюрка хӀинца хӀокху чохь цхьана вашо бара, газ ахь тахана алахь дӀа а гӀой цига. ДӀаевлла и хенаш. ХӀокхула нисса 15 шу хьалха, ахь ма боху, ахь ма боху дара и, ахь нисса боху, ахь Ататюркан газ алахь, хьо сразу чу вулур вара цара. Тахана цхьа а ма луш, Нохчийчохь жовхӀарин газ. ХӀинца вулур ву. Вай Нохчийчохь жовхӀарин газ яьлча ма дийр ду вай Ӏедало. Цхьа хӀума ца дина-кх, Казбек Айтукаев бохуш ву, мичахь ву, Германехь ву, Бельгехь ву, и цхьана Ӏаш. Цуьнан интервью ю кху чохь, шаьш закатанными рукавами иштта куьйгаш хьалакхачдой, пхьуьйш дац. Под Поленина иштта минутка йолу цига цхьана вадоьллар бан, иштта Джохар козёл бохуш. И нам ничего, короче, мы не хотели вообще Дудаева туда-сюда. Цу хенахь Дудаевна хӀума аьлча вуьйш суна-м даг ца доху цхьаммо. Аса-м хӀинца ба, хӀинца аьлча бара, аса-м хӀинца, данный момент. Не, ас жоп ло йо. ХӀинца а Путинна хӀума аьлча дӀаделла хьуна. Путинна хӀума аьлча тӀера хача йоккху хӀинца. Банке тӀе хаьа олуш ма хи суна уже, шишка кӀезиг ду, банк еза аьлла боху хӀинца. И дукха. Путинна хӀума аьлча дӀадолу. Нах яцара уьш, нах яц. Сразу беговой дорожка. Нах яцара уьш, дац. Вай тахана туркой, кхиберш вай бала бац, шайн луъург леладай, церан шайн законаш ду, Израиль шайн законаш ду, турецкий шайн законаш, шайн пачхьалкхаш ю. Вай проблема сан решать дан деза. Деш доцуш, вай нах буй, къамелаш деш болу. Вай цхьа пачхьалкх йоцуш, цхьа хӀума йоцуш, дуьнен мел ду даржа а дина. ХӀокху дуьненна тӀехь шариӀат хӀотто деза нохчаш бохуш, иштта хьалхадаьхна дерг ду, и совцо деза боху вай. Со реза ву. Шайн мохк керара баьлла Ӏаш берш бац, шариӀат дуьненна тӀехь дӀахӀоттуш. Да, вежарий. Так, Аллах реза хуьйла, хьаьша вара вистхила гӀерташ. И сан друг ва, хьуна ваьккхи Рим бохуш верг. Хьалваккха, и, хоронить ву хьо, Геродот, хьоьха хоронить вина цо. Цо библит ву, библит. Хьо библейский. Муса ву, со Библия тӀехь ву хьо. Со вайниг ву, вайниг ву со. Вайниг хилчарна зе дац. Дела, и вайнаш мила беш бу те? Вайнаш мила бу те? Любой чуьга хьаьжча, бусалба дин дуьхьал вайниг ву кхуьнца. Ихтиандар, собар де, ихтиандар хьадисаш дойду шуна, ихтиандар хьадисаш, да, уьш хезий шуна дуьйцуш. Вай ву тахана ша нохчо ву бохуш, вуй цхьа арабизаци, марабизаци, Туркменистан, вай нохчо ду. Ду и ду-кх вайн дезарг, дац. Ихтиандар хьадисаш дойду шуна. Придумать дина ца дац те уьш, тхана дуьйцуш хезна дац. Дела, Василий хьадисаш-м дой суна. Вимела велалаг. Василий хьадис дац. Шуна ша Дела, и вообще, иман подтянуть била, ну, шо. Дела, Бухари чохь, Муслим чохь, Василий. Брат, брат, велхам ца веза со. Василий хьадуьйцуш хьадисаш ду кху чохь. Цецун. Лоьлаш хилар гӀолехь ду аьлла хета суна, брат. Эса друг хьадис, чо, достоверный. Не, вежарий, хӀара аккаунт сан дац шун. ХӀума дац иза, хӀума дац. Хейр седочу аккаунт чохь нах бу. Чобеш приход тухуш бу комментарий чу, и ву аккаунт тукхун бу. ХӀума дац, тохийтан цаьрга. Мурат боху мича ван сийзар хоза хиларг? Мурат, там, короче, садоӀуш ву селхана Новый год. Короче, слишком дукха нагрузка хилчух тера ду. Хе, хе, цхьа жимма тяжёлый хилчух тера ду Мурадан. Деза денош ду вай. Массо а Дала декъал войла, кӀеден керла ша. Амин. Амин. И вендетта бохуш хьафиз вац, хӀокху чохь тховса чот тенга ваханте, во. Геродот, Дела декъал войла, кӀеден керла шара. Амин. Ирс этто бойла. Амин. Нохчий, Дала Ӏалашдойла шу. ХӀокху шара йоккхуш ю вай независимость, да, иштта кхидӀа дӀахьур ду ара гӀуллакх. Вай кхидӀа дӀахьур ду ара. Дела, вай независимость яккха, ца яккха, вай ваьш гӀуллакхана сагатдеш хила дезаш ду. Дала мукъ лахь. НицӀ бац вайгахь, вежарий, пока ницкъ бац вайгахь. НицӀ вайгахь хила безаш бац, до, мафино ша шайна юкъахь решить деш ма ду и вопрос, вайгахь юхахӀоьттуш хӀума ма дац. Ас цхьа хӀума али шуьга, ас цхьа хӀума али шуьга. Шун массарна чӀогӀа дика дагадогӀуш хир ду-кх и. ДагадогӀий шуна, хьуьлла, Рамзан боху цхьа пхьагал Кадыров. Цо, ша хӀокху Нохчийчохь фамилеш Масхадов Аслана дӀаяьхна, а хӀинца Ахмат Чай бохуш лелаш бу уьш. И Ахмат Чай ца хаьа, иза обычный по-русски пехотинец ву, ша хьадуьйцуш ду цо иза массо а меттехь. Просто цитата ю-кх цуьнан еш. Ас просто цхьа жимма чам боцуш эр дара йоху чохь, ша пехотинец Путина, ша пехотинец Путина, и кхин чам бой. Цара лелийначул а чам боцуш хӀума алур дац цара бакъдийча. Делахь просто цитировать дийр ду-кх вай. Ну, хӀинца пехотинец. Уггар кӀеда пехотинец Путина ву бохуш. ХӀа, пехотинец Путина ву бохуш лелаш ву иза, иза, цул хьалха цуьнан да вара пехотинец Путина. Цу шинна юккъехь Алханов Руслан бохуш вара пехотинец Путина. Цу кхаанал хьалха хилларг Абрамов, кхаанал хьалха аьлча, цу Алхановал хьалха хилларг Абрамов вара за пехотинца Путина. ТӀаккха цу виъанал хьалха хилларг, Малика Газимиева яра, пехотинка Путина. ТӀаккха иштта цхьаъ дӀайолуш, важа дӀахӀуттуш иштта. Да, иштта как бы передавать деш эстафета, иштта пехотинцы Путина. Хьабохуш бу уьш, и там, кхин а 100 пехотинец Путина цигахь. Стадионехь цу гӀаьскхи шаьш ирахӀоттахь, всё равно проблема, гӀаьскхи проблема дӀа ца йолу. Царна юха а пехотинец карор ву, ца хилахь а, цара шаьш вийр ву, хӀунда аьлча цара и меттиг хьалаьцна ю. Вай къомах а пехотинцаш штамповать беш ю-кх церан цигахь. Радио Маршо, оцу къахьпанаш жоп лур ду хьуна шен де тӀе ма кхаьчча. Ну, иза-м обязательно, даже тахана нохчий валлахьа, даже, посмертно всё равно оценка нохчий къам хьийзош ду цара. Нохчий къам тахана хьийзош ду цара. Ну, хӀума дац. ХӀора жӀаьле шен де ду. Да, иштта нохчий къам, цига, например, цхьаъ дӀа а ваьккхина, цхьа пехотинец дӀа а ваьккхина, цхьа шнийр дӀавоккху цу гӀаьскхаша, цунна меттина кхин шнийр дӀахӀотту-кх цара. Да, да, и, да, это не, понятно. Иштта конец, ПМ вари, ТТ вари. ТТ вари, цо Израиль ю боху вайн тӀехь и болх беш, дац? Да. Израиле вай цу бала бу. ХӀара, ТТ, хьажа, кху чохь ву йо. Кху чохь цхьа жуьгти хьеша бу вайн бойзина. ХӀинца кест-кест богӀур бу аьлла шаьш. Нормально иштта, им на контакт, общаться, да. ХӀинца вариант ю-кх хьо Палестине джихаде, даже можно было бы выбить иштта, иштта по-честному, да, жуьгташ даже дийр дара аьлла хета суна. Иштта, как бы, да? Да, даже герзаца дӀакхачор волуш дац. Ну, патарма хӀума сразу ахь цхьана опасно хир ду цигахь цхьа. Дехьа а ваьлла, ХӀа, дехьа а ваьлла, иштта, даже герзаца, военный формица, иштта. И некъ хьуна нисбелча, цу Палестине гӀур волуш хӀун йо? Собар де, собар де. Цу Палестине гӀур волуш хӀун йо, тата, жоп лур дара. Вац, вац. Дер вац, дер вац, цига арахьа а гӀур волуш вац цара. Кхетий, арахьа а гӀур волуш вац цига. Нах бойтур бу хӀокхуьнан. Вистхила, цхьа жима жуьгти боьха хӀумаш ма яра, иштта массо а бойтуш бу цара. ХӀара дуьне хьалаьцна ду цара. Жуьгти. Цига Палестине хьо вооружить вина, дӀахӀоттавича иштта цхьа кийча хӀун йо шахадат? Собар де, собар де. Хьо Ингушетехь волчу хенахь ас сан дедиг дина хьуна ӀатӀе. Хьажа, Не, не, иш дита. Конкретно, хьажа, Аллах ву. Мича хӀу дина дийца? Аллах ву. Собар де, собар де, атан что. Аллахьи беркат дуй джихад, то есть баракат Всевышнего Аллаха, сразу 72 гури тебе можно устроить вот в Палестину, и самый буьйгӀа Аллахьи мостагӀа буй а бу бохуш. То есть кху дуьнен, хӀара шадолу дуьне, короче, хьалаьцций, вайн гӀаьскхи, миска гӀаьскхи, уьш хьийзош, вай, царна тӀехь цара хӀоттеш, уьш вайн дуьхьал буьйгӀуш цара и гӀаьскхи. Оццул ца лууш. Оццул ца ле цу гӀаьскхишна вайн дуьхьал болу, иштта биг хӀотта уьш, искраш еш цара вайн хьан чу хӀоьхкуш, да? А ца Ӏаш, хӀа? Вот и за гӀаьскхих, даже за нохчих ца деш, за гӀаьскхих, джихад Палестине. Давай, давай, за Россию, за Россию, давай. ЛадугӀа, ладугӀа. Со гӀазкхий, жуьгтий, вуй, туркой, Ӏарбой, цаьрца проблема йолуш вац со. Со гӀазкхашца проблема ю. Ӏарбой, туркой, хӀо дуьнен тӀе мел верг вуьйцу гӀазкхий боцург. Ша верг вуьйцу. Хьан нохчий къоман цу проблема. Хьан нохчий къоман цу проблема. Собар де, дӀавала, хӀайтагай, нохчий къам, хьо нохчий вацар вообще. Хьо мила ву гӀайа вайна уже, собар де. Ва кес гойту. Хьадийца, хьадийца. Ва хьо хама, хьо вас виц веза, собар де. Аяна шнир, хьо ма яр йол, да? Собар де, собар де, собар де, собар де. Хьажал, со туркашца проблема яц. Со Турца лечиться дина. Со Израиль. Собар де, дӀавала, дӀавала. Ататюрк вай цари дирам. Собар де, со туркашца проблема яц, со жуьгташца проблема яц, со Ӏарбошца проблема яц. Сан проблема. Собар де. Собар де, шу ду дуьйцуш берг. Жуьгти хьахийча. Пацифист ву ма. Собар де, хӀайтагай, ладугӀа. Пацифист ву ала, пацифист. Собар де, жуьгти хьахийча, Ӏарбой, вуй иза гӀазкхех отвлекать веш ву шу. А шаьш вахоша, туркой, Ӏарбой, ислам дуьйцуш ду шу. И гӀазкхи боцу. Хьо санна шу къуьйша. Собар де, и гой хьуна, и гӀазкхи бийца ца лаьа хьуна. Ас и маж яц, а дӀа ца йоша, гӀур ду хьуна, хьо мила ву ас. ГӀазкхи, хьо угроза ю аьлла, дӀа хьажал. Хьо волча угроза ю аьлла, дӀа ву ас хьан дан дезаг, хьуна дийр долуш ду хьуна. ДӀайола, дӀа ву. Опасно ву. ДӀайола, дӀа ву ас, хьан угроза. ДӀаяла, дӀаяла, дӀа ву, хьан чиш дӀатийна, дӀа ву, дӀа ву. А тӀе хьо, ма дега рубить, а тӀе, иза кху чуьра эр веккхи ас. И просто хетта гӀерташ вара со цуьнга, оцу Палестине дӀаваха кийча ву вац, чё-то вообще, знаете, хӀу дийр долуш бу, Ибрахим, цига гӀур болуш бац, цхьа а да, воьдуш вац, полностью хьацӀанлуш ца гира хьуна? Не, хьажа, и самый боьха мостагӀа ву и жуьгти. ТӀаккха хӀокхунна и ялсаман чохь гураш луш буй хаьа, шадерг ша Ӏеламстаг ма ву яра. И цунна цига возможность йолуш ю. Представь, оццул и боьха жуьгти цо хьадийцарехь дац, вай самый чӀогӀа мостагӀа. Даже хотя бы цу гӀаьскхи дуьхьа а дац, церан къина, цара хьийзош болу и гӀаьскхи. Без разницы, короче, палестинчийн дуьхьа, хьанна дуьхьа иштта дӀа а вахана, ну, Аллахь дуьхьа ма ду иза в итоге. Цига дӀа а вахана, цига зарядить то йиш ю-кх, оцу жуьгтичо селлан, чӀогӀа цхьа бакъахь саг яра, кху чу нормально йист луш. Я, цо бахара, и санна йолу возможность, иштта масийттанге, короче, аьлла. В принципе, тетен Сесетлинский, Костекский, кхун подчинение дӀа а велла, короче. И вай цхьа безбородый вара, цхьа ишим пути бохуш долу, иза то веза кхара, цхьа оранж доькъуш вац, Ибрахим. Ибрахим. Ибрашка, и вогӀуьйтучул хьай хӀунда ца воьду оцу хьай, хьай царна, Собар де, хьо вуй кийча. Хьо вуй кийча жихӀаде ваха Палестине, жуьгташна дуьхьа? Вац со хӀун вохуьйтуш вац цига. Хьо вац цига. ИбрахӀим. Хьо яр хьо яша хӀун ца йолу цига. И сан цӀе ма нежно яьккха. Прям хахъял хийти-кх суна, Дела. Ласково быть. Сан вала, хьо дин чуьра араваьлча, хьайн дин чуьра араваьлча, тийна таьӀна хӀун ца Ӏа хьо? Собар де, собар де, собар де, Ма, собар, стоп, собар де, со къамел де. Сац по существу дуьйцур ду вай. ӀатӀе, СМ, ӀатӀе, ма ет чуть-чуть, нормально дистхили. Сом ӀатӀа шу, бусулба ву ац хьажитийши, ши чалош ву йо. Собар де, Ибрашкиг висхилайта, хьо йист ма хилла, дӀаяла хьо вообще. Уф, вай, чо нежно цӀе йоху цо, собар де. Кхин цӀе йоху. Ма алик соьга, хьайга дац аса цхьа боьха дӀасаца вогӀу дац, хатта жоп ло нормально. Вай тӀекхача проблема яц, вай шуна тӀекхача фу хьамо фу олу хьовсуг ду вай. Вовши чуть ца ду. Чуть ца етташ, чуть етташ, хьалаваьллачуьнга шайн дуьхьал закон къамел вай Ӏата ваха гӀерта хьо. ТӀе тӀоле, йо, дуьхьал. Собар де, собар де, хьадисаш къобал до я ислам истина? Хьадис къобал деш. Хьадисца царна вообще бала хила гӀуллакх дац, хьайн керста дин леладеш. Собар де, къобал до я? Эйч мукъан къобал деш ву я? Эйч майни къобал де, бисмилла. Ас ша дерг до къобал, дин тӀехь де, Къуръан тӀехь де, ша дерг къобал деш ву. Мегар ду. 4:25 аят дойзу. 4:25, 4:36 ца бахьаш, хьадала ден иш. Хьадиса фу хатта вала. Ма веза я, къобал ду ца ду, хьадала деза. Цу тӀе любой дерг къобал деш ву-кх со, иншаллах. Хьо вист ма хила, хьо къамел деш вацара со. Со вац хьоьга къамел деш, вообще дӀасацехьа хьоьга. Дела Къуръан, ма цец воккху. ТӀе ва, аьтту буй хьан суна? Бу, бу, ша вала. Собар де. Австрия, Вена ву-кх со. Ау, вай, вообще опасно. Собар де, оккхуза. Цец йоккху. Ма ет чуть собар де, цара дӀадешийта. Ва и вовши оскорбляться деш, къамел ца долу шуьга. Цец хьавер вара хьо, да? Хьайба до. Дела да, со гиш нерера ма ю хьан, да? Дела Къуръан. Эй, тлах вогӀан ма. Дела да, со гиш нерера ас бахкалаг. Полный Эй, тлах вогӀан у со хӀара цӀа дӀадешийта соьга, эй, хотя бы. Ас цхьа хӀума ду, Ибрашка, аш йитчел, Айша ви пайхамар зуда. Иза хьажа. Цу ялочу хенахь 18 шо даьлла хилла. Цу хенахь шараш дагардоха юй, хьала зударшна баттахь хуьлуш ду, хатӀе, цу хенахь хьо хьайн муртад хилар ду ахь дийцаш дерг. Собар де, муртадаш ма бийца, уьш удуговс буьйцу. Чан хай, хьуна де хай, хьане хай. Эльмир Кулиев. Хаа де, дӀаяла, вообще, дӀайистир яла, дер халкин, хьо мане, так, шу ши хӀинца эр ца ваха, хӀокхунах бардак хилла. Эй, лахогӀан со хӀокхунах царна. Чуть-чуть, Маршо, цхьаъ ара ваккха веза. ЛадугӀал ахьа, ладугӀург ду вай. Ислам, ладугӀа ахь цӀа хьоьга нормально иштта, собар дина, эр-хӀосса а ца везаш, хӀума дайтина шуьга. ДӀадоьдуш ду. 4:25, Эльмир Кулиев. Кто не обладает достатком, чтобы жениться на верующих целомудренных женщинах, пусть женится на верующих девушках из числа невольниц, которыми овладели ваши десницы. Аллаху лучше знать о вашей вере. Как вам такое, Илон Маск? Интересная тема. А хӀун ду цу тӀехь хьо реза воцуш? Переводим Библия местеш. Хьун гӀаьскхи мотт бойзу, нохчи мотт гочдай? Не, соьга боху я? ГӀаьскхи мотт бойзу суна, дой, ну, фу дара хьуна цига, хьо ца кхета, фу гуш даьлла хьуна цига? Кхин хӀума дац, тӀе иза яздина, далахь ас къобалдеш ду-кх иза. Фу ду кху тӀехь яздинарг, кхийтара? Юха дӀа олу. Цу тӀехь яздина дерриг хӀума къобалдеш ву со боху ас. Юха дӀа олу, просто кхетта хир вац. Кто не обладает достатком, чтобы жениться на верующих целомудренных женщинах, нохчийн маттахь гуш ду хьуна. Хьан нагахь санна таро яцахь, иман диллина йолу, харцахь лелаш йоцуш зуда яла. Пусть женится на верующих девушках из числа невольниц. ТӀаккха ахь ялайойла бусалба йиша, секс-рабынин дӀалаьцна йолу, которыми овладели ваши десницы, ахь дӀалаьцна йолу иштта секс-рабыни. Аллаху лучше знать о вашей вере. ХӀумма иштта кхин ничего такого, да? Проблема ю цигахь, проблема ю. Цо жоп ло, ас жоп ло, хьан жоп ло? Проблема хӀун ю цхьа, во-первых, дӀалаьцна, хьалаьцна йолу зуда а ю цигахь юьйцуш, нуьцкъалх латтош йолу. Во-вторых, бусалба ю иза. Ницкъала латтош хилча, тӀаккха марийга ца мегий, тӀаккха ницкъала лаьттар ма яц иза цул тӀаьхьа. Кхин цкъа а доьшу шуна, хьажал. Кто не обладает достатком, чтобы жениться на верующих целомудренных женщинах, пусть женится на верующих девушках из числа невольниц, которыми овладели ваши десницы. То есть, хьан нагахь санна таро яцахь, мах ба, таро яцахь. Хьан цӀена лелаш йолу иман долу зуда ялале, иман чохь бусалба йолу зуда ялале хьан таро яцахь, ахь ялайойла иман чохь йолу бусалба лай. Ахь хьалаьцна йолу, ахь дӀалаьцна хьан кераен йолу, которыми овладели ваши десницы. Аллах лучше знает о вашей вере. Нохчийн маттахь муха хуьлу, Маршо? Уже деша ма дийши аса нохчийн маттахь. Со дика ца кхийтира. Допустим, хьуна цӀан тӀехь гӀазкхий медсестра карийна. Собар де, собар де, хьайгара ма дийца, хьайгара ма дийца. ТӀеэцна цо, ахь яьлла. Ма дийца. ХӀан, ма дийца. Дийца, хӀинца ца дийцаш ду цо, дерг ду цо, дийцаш дерг. ХӀан, допустим, боху, иза нийса дац, цо меттехь. Цо дерг дӀадийша. И боху тӀехь, кто не обладает достатком, чтобы жениться на верующих целомудренных женщинах, то есть, нохчийн маттахь, хьан нагахь санна таро яцахь, иман чохь йолу, цӀена лелаш йолу бусалба зуда яла, пусть женится на верующих девушках из числа невольниц. Ахь ялайойла бусалба лай, цӀена лелаш йолу бусалба лай. А, цӀена лелаш яц и даже. Пусть женится на верующих девушках из числа невольниц. Просто бусалба лай яла цӀена лелалур ма яц иза, насиловать. Шаьлларг Аллахьа лай, лайш муха хуьлу? Хьажал, Аллаху лучше знать о вашей вере. Аллахьан дика ваха хьан иманах лаьцнарг. Хьо цул гуманна хӀума да ма дац, ИбрахӀим, хьо тенна реза вац. Я просто хьо реза хила де дуьйцуш ду ахь, или муха дуьйцуш ду ахь? Хьо воккха стаг ву, хьуна хаа деза-кх, муха. Не, адамийн лай ца хуьлу хӀинца, лай ца хуьлу. Лай хуьлуш бара, хӀинца магуш бац, лай цхьа жимма иштта Мавритания, иштта цхьаьна бисна, кхидӀа арабский мирехь лайш ООН-о, кафирш буй, цара полностью санкциш йина, лайш ма лелабе аьлла, иза суннат дӀадаккхийтина. Ва уггар чӀогӀа лелийнарш уьш ма бу вай. Цигахь интересно дерг хӀун ду, просто суна интересно хилла, бусулба лай ю цигахь юьйцуш. А, окей. Шуна иштта интересно дац, дац? ИбрахӀим, и вопрос исчерпанный ду, нормальное движение. Дальше кхин ала. Не, суьйлашна хир дац интересно, а вот нохчашна интересно хила мега-кх, хӀунда аьлча цхьа нохчичунна тамашийна хета дезаш ду-кх, и муха хуьлу бусулба зуда секс-рабыня йолуш. Как это можно, чтобы женщина была одновременно и мусульманка, Делаца иман диллина йолу, и чтобы её салам алейкум постоянно с ней делали и держали её в неволе. Аллаху акбар, салам алейкум. Цо йийциг хьажа, я ша дин чуьра араваьлча берригаш дин, бусулба дин, хьайн дин чуьра араваьлча, хьайн дин леладеш, дӀалела дукха вац, хьан дин Ӏатадити. Ваши, ваши. Хьай, вайши, дика войла шу. ХӀун ду ца хаьа. Хьуна бусулба де хӀун ду ца хаьа, сих ма лу. Хьоьга дӀадуьйцуш ма ду оха кхузахь. Хьуна хӀара жизни хеза а хир дац, суна а селлана оха ТТС ала а аьлла. Деша а деш. Иштта, короче, цецваьлла ма ву со, как это может быть? Рабыня, проститутка, мусульманка. Бехк ма биллаш иштта. Как это ты можешь? Радио Маршо. Радио Маршо. Ахь цхьа жимма, цхьа чӀогӀа грубо дуьйцу аьлла хета суна. Дуьнен чохь цхьа проститутка дара, хьо дукха проститутка. Хьо дукха проститутка дац дуьнен чохь, Ибрахим. Собар де, ца паниковать ца деш. Ма ала иштта, ма дийца и хӀумаш. Пыхтеть ца деш. О меттехь айит ма даьлла дина хьуна, дебил. И высказать дина дӀаэр иххи, яга а яга. Не, шу просто цхьа жима коьртан 29-чунга цхьа жима поддержка егӀий шайн, цхьа жима собар, иштта ойла ле оцу хӀуман дац. ХӀокху чохь цхьа хӀун аьлла динчуьра араваьлла, цхьанна метте ца ваьлла со, цхьанна меттера. Со волу, со вегга ву со. Просто хӀара хӀума хьан гучудаьлча, хӀара хӀума шу дуй, шу будулакаш яц вообще ехар деш аш. Шу будулакаш, шу хӀунда хуьлу, шу дӀагойтуш ду оха нахана. ХӀара нах кхета ма ца кхетий, кху чохь цхьа динний, дӀол шайн дайша хьакховдина долу цхьа цӀена некъ бац, цхьа хӀун аьлла динарг, нахаца кӀеда-мерза хиларий, хаза иштта оьзда хиларий, гӀиллакхахь хиларий, сакъина хӀума яларий, вовшах къинхетам барий, комаьрша хиларий, и хӀуманаш шуна шайн дайша хьадийцина хӀуманаша, окху чохь иза дац, хӀокху чохь вообще кхин хӀума ду бохуш дӀадуьйцуш ма ду вай. Кху чохь дага полностью, ахь и тӀелаьцча, хьоьх хуьлуш верг мила ву? Террорист ву, насильник ву, хӀун яра сан иза, до, цхьа похожденеш еш волу извращенец ву хьоьх хуьлуш, зударий, короче, полностью, как бы, зударшна тӀехула волавелла. Педофил ву хьоьх хуьлуш. Бехк ма билла, ма-дарра аьлла. Разбойник ву хьоьх хуьлуш. ТӀаккха, ну, иза ву хьоьх хуьлуш, киднеппинг еш, то есть нах похищать беш. Нах похищать беш саг ву хьоьх хуьлуш, хӀинца вай цецдуьйлу-кх, вай и шолгӀа тӀом балале нах идуш болу цхьа буьйху хӀуманаш яра. ХӀе, и нах идуш, и гӀаьскхиш постоянно дуьйцуш дерг дарий, хӀун аьлла, Чечне рабы, короче, рабовладельцы бохуш, рабами торгуют бохуш. Иза оцу чуьра ма ду иза дуьйцуш, хӀе. ХӀара ду иза, вот хӀара 4.25. Кто не обладает достатком, чтобы жениться на верующих целомудренных женщинах, пусть женится на верующих девушек из числа невольниц, которыми овладели ваши десницы. То есть бусулба лай юй, сакъоьруш кхахьпал цуьнца лелош, а бехк ма би. Иза яьлла а мега хьуна, хьакхий нормально, иштта маьршега яьлла, адам дац, иза Дала кхоьллина адам дац иза. И адам хилча, и хьоьгахь невольно секс-рабыня муха хуьлу иза хьоьгахь, и адам дала? Хьо цхьа жим, иштта ваша, хьо цхьа жим молла хӀума ма лезара, бехк ма билла, ма-дарра элира иштта. Хьажа, хьалха Нохчийчохь шаьш хьаоьхуш бара-кх и гӀазкхий мечигаш нахаца лелаш. Ой, хӀун дийр дара царна? ГӀаьскхи мечканаш ца буьйцу хьоьга, проституткаш ца дуьйцу хьоьга. Хьоьга ахь нуьцкъалх латтош йолу невольницу, которую ты захватил, бусулба а йолуш, и хьан керахь ахь хьийза а еш, насиловать а еш, бусулба а йолуш, и зуда, окей, мечканаш, керстанаш мегаш ю шуна вообще, ехар деш ма дуй шу, керста елла, милла а елла, ахьа а лаьцна зуда, секс-рабыня муха хуьлу хьан зуда? А кхузахь цул хаза дерг ду вообще, мусульманка а ю иза. Мусульманка дин тӀе Ас просто боху, хӀун ду кхуза, цхьа хӀун яздина, хьо бунчул аьлла ваьлла, хьо хӀун яздинарг, хьо цхьа хӀун яздинарг ю аьлла, хьо ваха а ван, кху чуьра ара кхоссаваларах хӀара дӀадоьрзуш ма дац, ва буьйху хӀумаш ю шуна, хӀун яздинарг, бусулба динан дуьхьал, бусулба, мусулба. Шун мусулба хӀун ю ца хаьа, шу ца кхетар будулайкаш ю, нехан коьртош дохуш, цхьана леллаш, цхьана Сири чу оьхкуш, цхьана нахана бале юьйлуш, террористический акташ лелош, уьш хӀунда хуьлуш бу, шу кхеташ яц, шу дебилаш ю, ну, грубо говоря, да, бехк ма билла, нийса ца элла ас. Вай нах ца кхета, шу ца кхета, понимаете, вы не осознаёте, что вот здесь это всё прописано ду. ХӀокху чохь потихоньку иштта дӀадоьшур ду вай шадерг. ХӀокху чохь бу и бух, аша догӀу шу дайша, вай дайша вайна хьакховдийна йолу цӀано юй, цӀано, беркат, хазал, и шадолу хӀума, и дац хӀара вообще, кхин хӀума ду хӀокху чохь дерг. Шу вайна Ӏамийна долу цхьа нохчийн хӀуманаш, уьш ца дуьйцу, уьш наоборот, уьш боьха хӀума ду бохучаьрга хӀокху чохь къийса а луш, церниг гуча а доьхуш лаьтташ ма ду вай. Наоборот, и цӀеннаг ду, чӀогӀа хазнаг, диканаг ду вай дайнаш хьакховдинарг. А хӀокху чохь дерг террорий, разбойникаллий, убийца, маньякий, насильникий, извращенеций, педофилий, хӀара ша болу болх хӀокху чохь Ибрахим, ма бу. Алита, зам, алита. Суна Нохчийчохь цкъа педофил ваьлла боху сан хезна, серийный маньяк ваьлла олуш сан хезна, именно вай бусулба долу дела дара хьуна. А Россехь бу уьш хӀортинзий. А нис наоборот ма дуьйцу ахь хууш дерг. Насильник яра вай кхин. Убийца вара вай. Хьажа, хьажа, вай Нохчийчохь дарий, Нохчийчохь, нохчиш полностью цу тӀе хааза бу. ХӀокхуза аренца лелаш берш, Сири дӀабоьлхуш берш, цхьана Украине джихад ду бохуш, цига чукхуьйсуш берш, иза ю хӀара тема. Шу просто, шу цхьана летать деш ду, и хӀуманна шу ца кхеташ дерш, вы где-то там летаете цхьа в своих мыслях прекрасных, розовых и пушистых. А сага хӀокху чу чу а ваьлла, ша хӀара дӀадоьший, всё, хӀокху чохь и расписанный ма ду цунна. Ибра, вот ахь ЖовхӀарс аьлларг мича доьду? 70% елча 30 дика эр боху. Иштта кхача мегаш дац вай, 70 яла а елла, дӀа а яхана, схьа а яхана, йоьдург. ХӀу 70, хӀу 30 дуьйцу. Цо хьалда баха, суна сан ца хеза. Хьоьга просто боху ду, хьоьга аьлча хьо уже цхьа жим галваьлча санна хета суна, хьо бехк ма билла иштта аьлла, но ты уже не, вон дика къасталуш вац хьо. Жима а вац хьо, воккха саг ву, но вон дика къасталара и модуль юй коьртачуьра, и цхьа жим гал иккхина ю хьан, жим подкрутить еш. ХӀунда аьлча дӀадийцича дац хьалаьцна болу зударий, но фу ю иза? КГБ, бахкош болу, буьйцуш болу КГБ-ший, хьалуьйцуш болу лайший, фу ю иза? Захватывать еш йолу меттигший, короче, уьш дӀадийцича, цунах вообще ца кхеташ шуна, и модуль цхьа жим гал иккхина ю оцу чу. Хьажал, маршо, 30-й годашкахь дуй, жуьгтий 7 миллион хилла. Ай, 8 миллион хилла. Царах 6 миллион вагийна Гитлерс. Цу тӀехь йисина 2 миллион нормально ехаш, иштта вайнах хила ца мега и вариант. Хьо вообще цхьа хӀун дуьйцуш ву ца кхета ваша, причём здесь жуьгтий, багин, ца багин? Да не, да не, аса ма, Къуръан дуьйцуш ву, Къуръанера дӀа ма вала, оцу исламский опыт вай хила ца мега хӀинца бара. Вай дуьйцуш вац, вай и цхьа отношение, вай чукчаша, япончаша к этому никакого отношения не имеют. Ӏарбоша язйина Къуръан дуй, цундела оставайся в этих пределах. Ӏарбо и Къуръан. Всё. Дальше выходить ма де, индуш ма бийца, индейч ма бийца, пакистанч ма бийца. Арабы и Коран. Коран, индуш, боху ца хезна, Коран утверждает, что Москва хьайоьхуш бу боху индуш. На, Москва юьйцуш дац, Москва не интересно, цхьа интересно дац, вай вечно о вечном говорим, о Коране. В Коране написано, оказывается, мусульманская женщина, девушка может быть твоей секс-рабыней. И об этом записано в аяте, чётко, цхьа, короче, иза доцуш, хӀун эр, сеттош доцуш, прямо иштта раз Ӏодилла. И ду цо, а меги иштта хили, и аморальный хӀума ду баха, короче, как, хьан чу яккхи, ва рабыш освободить бора, мусульманский рабыш латта ца бора бохуш, кхуза цхьа правдолюбаш ма буй исламский, хьан чу лелхаш. А тут и сам Коран им говорит, да, у тебя даже может быть секс-наложница мусульманка. Да, и это нормально. Да, нормально движение есть, хилча. А секс-наложница мусульманка хилчи? Ага. Ну, не знаю. А, нохчашна ю и нормально. Цхьа нохчи хьа а лаьцна, цунах рабыня йина. Де, а ша дерг дуьне ма ду, им. Суьйлишна йолчух тера ду, суьйлишна, къурайш цӀийнах болчарна, нохчашна иштта никогда в жизни. Не то, что мусульманка. А, нохчи шен нохчи хӀуманна тӀехь лаьтташ верг вуй, никогда себе не позволит там насилие. Буданова боцуш вуй, уьш бу-кх нохчаш. Пока что бу ца хаьа уже, вай, хьо санна берш юкъе а буьйлуш, нормально ду и бохуш, вай юкъе бовлуш бу-кх уже Будановш, вай чеченский. Я, суна гина яц, секс рабыня гина яц, нохчашка цхьаьнгахь. Вай гина хьуна ца гина дуьйцуш вац, вай Коран ду дуьйцург. Коран, Коран, священная книга мусульман. Всё, хӀумма дуьйцуш бац вай, нохчи буьйцуш бац, гӀалгӀай буьйцуш бац. Хьажал, Тесла. Это, цхьана да, воккхо таг, сан хеннара воккхочу тера ду, цхьана хоттур дара ас, да, нормально ду бохуш ву-кх. Хьажа, примерно, бусулба стаг ву-кх, цхьа бусулба стаг раб ву-кх. ХӀинца и раб вода-кх хӀинца. Эца вада а водий, шен цӀа дӀавоьду-кх. И юхаваллалц цуьнан ламаз АллахӀо тӀеоьцуш дац боху. Кхидерг боху. И цхьа разный хӀумаш ду-кх. И цхьа, и со бина воккха къамел стаг ву, и рабыня, и налог хӀума ду бохуш, мичара даьлла хьуна и хӀума? Хьо дин чу араваьлла, допустим, хьо ведда кхийти хьо. Хьан йиша сан сумка кариъна-кх, хьан йиша бусулба ю. И яле боху со, кхин ма дуй иза. Ас хьо ведда хӀун ду, хьо, сабур дел, хьаведал, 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 хьаведал. А ты на эмоции выходить. Ца во, ца во, ца во. Чуть-чуть ма езлахь, чуть-чуть ма езлахь, сабур дел. Яц, яц, яц. Автомат, хьажал, уже. Хьажал, ладогӀа, ладогӀа. Не, и СМ, и вай не, олуш долу кица дуй царна. Шен дина долу вон ца хууш верг вац, шен дина дика а хуур дац цунна. Со, Дела да, сон чӀогӀа интересно ву. Иштта санна хӀума ду иза. То есть человек, который не знает, что такое плохо, хорошо, он шен йиша цхьаммо наложница лаьцча, цунна и нормально ду. Цец ду, да, бохуш, он сидит и говорит: «А какая, ну и что в этом плохого? Пускай нормально насилует». Хьажал, со бусулба стаг ву хӀинца, примерно. Со валлайн хьан волчча дац, хьан чуьра, хьан йоӀ елахь, зуда елахь, хьан дац, аса дӀайгина сайн секна, со къи нормально дуй? Не, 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 иштта дац цигахь дуьйцург. Хьо муртад хила ведда, хила бусулба Ӏаддитина. Хьан йиша йисна хьо, хьо. Сабур де. Сабур де, сабур де, со хоьттуш ма ву со, дац. Хоьттуш ву со, хаттар ду со. Нормально ду ба, ас и нормально дац ба, и боьха хӀума ду ба, со нохчи ву. ХӀинца ас хьоьга до, хӀинца со, хӀинца Ӏаьрбо ву-кх бусулба стаг, дац? Хьо ву-кх бусулба стаг хӀинца. Нохчийн мотт буьйцуш, дац? Со хӀинца хьо волчу а веана, хьан йоӀ локкхийшнера аьлла, хьо вуй ве аьлла. Тоьхна хьо, охьа а кхоьссина, хьан чуьра доьзал йоӀ елахь, йиша елахь, нана елахь, дӀайгина ас наложница, и нормально хета хьуна, хетий? ЦӀа ван веана, хьо и хӀума дан хьажа веза хетий хьо, тӀаккха хьайн гӀуллакхах дуьйцур ду, хьан гӀуллакх цӀа. Да, хьайн тӀедеъча, хӀинца нормально дара ба, хьажал, хӀинца нормально хӀума ду бара, Теслаг, собар де, Теслаг, хӀинца нормально дара ба, хӀинца и дан дина хьажа веза ба, да, цхьа хӀума. И нормально ду, но и осуществимый хӀума дац. СМ, собар де, хьо юхазгӀур, дай я одну вещь скажу. Адамаш дуй, философехь, дуьнен чу Ӏеламнаха Ӏодиллина хӀума ду, эмпатия олуш. То есть адамо сопереживать доккхий адамийн. Суна и динехь муха хир дара бохуш. Это называется эмпатия. И хьан чувство юй эмпатия. А вот эмпатия йоцуш болу нах буй, цараха маньякаш, убийцаш, каннибалаш, ну, в общем, преступникаш хуьлу-кх цара. ХӀинца Чикатило вац, цунна эмпатия яц. И цундела цо и, не знаю, мозг чуьра вырезать йина ю цунна, или цхьа отклонение хила, ягга или предохранитель Ӏокхетта. ХӀинца и Геродот, хьан эмпатия яц цунна, то есть хьан Чикатило санна адам хуьлу, если ты вот такие вещи говоришь. Чикатило вала, эца Ӏедал ма ду, суд ю цара, чу воьллина тоьпаш ду, ма ю сан проблема яц. Со цхьа суд хӀума юьйцуш вац, со хьан внутреннее устройство юьйцуш ву мозги. Суд юьйцуш вац. Цхьа пример яхьийта соьга, Тесла, хьажа, Геродот, хӀинца примерно хьо сан лай ву-кх, мархий бутт бу вайн. Ас хьуна тоьхна хьалаьцна гӀаж туху, полностью вала ца вала, сан марха духуш дац, и муха хета хьуна? Ну, хьуна уже цхьана гӀаж тоьххехь, ахь кхечун ма туа, хьайна тоьхчун туа. И нормально ду хӀума ца ола, и нормально хӀума ду хӀума ца ола. Дела, хьо Талибан юха дахьан ца юьтий, хьо цаьрга хьавайтан церан. Не, просто, да, нормально. Бадиг дийцаш, вообще, буьйха товш хӀума дацари, Дела хьадис дара охо дийцинарг, это такое. Ду, хьадис дуьйцург, хьадис ду, нормально хӀума ду хӀума ца ола. Ла, просто. Нормально хӀума ду-кх, тоьхна чу ду, а суна гӀаж хӀума ца баха. Хьуна до Ичкери йолуш нах, цхьана гӀаж йиттина хӀара ю, но суна йиттина яц, хӀунда ца а муха ду. Ас и гӀаж яц хьуна нисчиг, дац, полностью вала ца вала, дац, сан марха духуш дац. Кхетий хьо? Ну, 100 гӀаж ма яц цигахь тоеш, 100 гӀаж. ЦхьаӀ ю, цхьаӀ ю, цхьаӀ ю, цхьаӀ ас еччиг, цхьаӀ ю. Хьайна гӀаж йиттинехь, хьайна гӀаж йиттинчунна дӀатуху, хьай, ми кара вай, со Ӏа ду да. Не, нормально ду хӀунда ца баха, просто, ала. Нормально ду, хьуна нормально ду, хьуна йиттинехь, цхьамма. Вай собар де до, нехан зуда хьийзийш, и нормально дара хьуна, хьайна гӀаж тоьхча, нормально дац? Нехан зуда яц, хьо ведда, хьан йиш охьа кхоьссина, тӀаккха и са карийна, ас и сайн дола яьккхина, нормально движение ю, видите? Ас хӀинца хьо ваьккхина, долу ваьккхина, мархий баттахь. ХӀинца уже, хӀинца уже, хьаверза, хьаверза. ХӀинца уже, хьаверза, хьаверза. Мархий баттахь аса хьо дӀанисвина-кх, хьо сан раб ву-кх. Но полностью вала ца ваьлла-кх со, сан малх духуш дац, и нормально дуй хьуна? И хьан коьртахь чалба яц, и хьуна тӀейиллина со ву-кх. Иштта дӀадолуш еза дерг, да? Всё. Ца долу дера, дӀадала гена. Дера долу, дера долу. Шаьш дӀанисдан дуьллуделча, тӀаккха ца мега шуна, ца мегий? Хьажа, хьо забарш лаьаш валахь, забарш со чӀогӀа ву, забар яц, ас ешшаг хьадис ду ас дуьйцуш дерг. Ас юьйцург Тори тӀера хьадис ма ю забарш хи тӀе. Давай, СМ, ма даккха цуьнца дов, нахана гайта везаш ву и как диковинка. Ма даккха цуьнца дов. О, ну, со Ӏаташ ву, со Ӏаташ ву, ас просто нахана гайта. Цхьа вон дерг дов иштта хӀума, нах арахуссур ву, тӀаккха вай дӀагайта. Дов дац ас дуьйцург, Тесла ас боху, нормально ду, не нападай на него, не нападай, цо дуьйцург дуй, цо дуьйцург дуй, иза опровергать де. На него не нападай. ГӀаж суна дӀайа ма гӀерта, шайн йиттанчунна дӀайа гӀаж барисам. Хьо сан лай ма ву, хьуна луъург сан луъург, хьуна тӀехь дан йиш йолуш ву со. Ну, кстати, ма де лай ву боху. ХӀу чу массо 90 и тысяча саг ладугӀуш хир ву, ши Тесла цо эл долу хӀума дуй? ХӀа, 200 000 саг ладугӀуш ву, царна оьшуш ду и хазийта. Да, да, эра ца тош, просто и хьо сан лай хилча, туда-сюда, типа, хьо хьийзор вара ша боху, дари? Хьо хьийзор вара ша боху, дари цо эл долу. Иза как бы хьадис ма дуй, иза тӀаккха. Значит, это практикуется с рабами. ХӀокхунна раб хилар нормально ду бах тӀаккха. Хьуьнга СМС, он приводит пример. Ты, например, мой раб, я тебя хьийзош ву аса. И как бы мархий баттахь туда-сюда. ТӀаккха иза хьадис ду цунах лаьцна. ТӀаккха хӀокхо сразу возмущаться деш ду цигахь. Почему-то, значит, ему можно другого, да, как бы насиловать, а вот его насиловать нельзя. ХӀара сразу оьгӀаз воьду, короче, левую. И муха ду тӀаккха? Значит, он понимает, что это плохо, так же? Прав тот, кто силён, хи, кто силён, тот прав. Иштта ма ду дуьнен чохь хьал. Сан карах ялахь, со ву бакъ, цунна карах ялахь, и ву бакъ, иштта Ӏадиаш ма ду вай. Вот, и дика, дика хьаолуш ду ахь. То есть закон джунглей, да. Понимать, да. Да, да. Закон джунглей ду хӀара. Иштта хӀара ца кхетар нах, и хӀума объяснять дан волу, чӀогӀа хӀун аьлла. О, низи хьал, коммунизм. Кхера цхьа харц дерг доцург дуьйций, цхьа хӀун аьлла наги, хӀе. Шун Ӏамин долу вай дайша, Ӏамин долу хӀуманаш дац хӀара, хӀокху чохь а эца дезаш хӀара цхьа жима кхетала ахь шуна хӀара хӀун ду. И ша йолу вайн юкъахь цхьа террористаш бовларий, насильникаш бовларий, до Курдистан, Мурдистегахь зударий хьийзош, бухкуш, цу Сири цига дӀабаханаш. До вай цӀахь идина болу нах и ша долу и хӀуманаш просто так ма дац иза. О метте чохь аша дешчарна, оха метте дӀаязйина ма ду иза. ХӀокхо ша хьабохуш ца хеза шуна? Право сильного ду. О Геродотина до иза дика. То есть хьоьгахь ницкъ балахь полностью ахь хьайна луург леладо. Ну, по факту, дуьненахь лелаш дерг и ду-кх тахана, хац, аша, почему вы предлагаете что-то другое? И мича Ӏаьржа маж чалбийса йола, веди цуьнан. Вот Дагестане чу бахана нах вара в 99-м году. Уьш полностью баха йиш йолуш, баха безаш бара цига. Это было им предписано установить Коран и Сунну во всём мире. О метте чохь дӀаязйина ду, аша хьаэцна доьшура. Хьадисашка, аяташка полностью кафирш, убивайте их, где бы они ни находились, пока вся религия не будет принадлежать Аллаху, бохуш. Настигайте их, цхьа хӀун аьлла, в частности, 9-я сура чохь, Тоба чохь, шадерг исписано. Да, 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 Путин с 99-го года, ош, я их даже в туалете замочу, бохуш, муджахидаш. Так, иштта, цо вот Путинс долу дуьненниг дӀадийци, Путинар вайлан царна прекрасно ма дойзи, цара вайна тоьхна хьан чу туьйгӀи через все эти литературу, массо а Ӏуьргол. А потом поехал, вайна юкъара ПМ санна болу, ТТ вора, ПМ вора. ХӀара санна болу молланаш юкъе а хец, цара полностью вайна и хӀума пропагандировать деш. И сам туда поехал, и в Брюсселе везде начал говорить, они хотят установить халифат, вы все в опасности, бохуш. ТӀаккха хӀара Татай гӀари, хӀара Докка Умар гӀари, кхари провозглашать до. Давай быстренько, короче, провозгласи, Удуговик кхечунга дӀа а олий, цо Доккин, короче, список хьайойту, Доккас: я эмир Эмирата Кавказ, там, провозглашаю войну, джихад Америке, Израилю и Европе, олу. ТӀаккха раз олий, вот видите, мы об этом мы и говорим, бохуш, уьш Ӏаш бу. А цо провозглашать дара, иза оцу чу хӀокху чохь дӀаяздина ду, шуна и ца хаьа, ва буьйхамаш, ваххабиш, чуй, маххабиш, цара хӀун аьллинарг ду, хӀокхуза чохь дӀаяздина ду иза хӀенах. Оцу чу а довла хьовсийша просто. ХӀун де вай, ахча даьлча хӀун ойла йи долуш ду-кх вай? Дагестан чу гӀур ду вай, Кремль чу гӀур ду вай, аса хьадийлахь. ХӀара гой шуна, вот хӀара Геродот, хӀара Геродот сан беш, не гой, воккха саг ву, он сидит и полностью дика ду-кх и хӀун аьллинарг, право силы ма ду, ас хӀун аьллина, хьан йиш дӀалаьцча, иштта дийр ма дуй. То есть хӀара вообще опасный, цхьа озабоченный маньяк ву хӀара. Кхета догӀу, любой зуда милла а лаьцна. А хила чу волу, хила чу волу. ХӀума дац, просто жима лечить ван веза хьо. Лечить веш тӀаккха, нормально больнича шайна, лечить бан шорта бу шуна цомгушна. Онкология йолуш бу, кхин ерг йолуш. Массовое лечение дӀайоьдуш ю-кх, потому что такую болезнь, как ислам головного мозга, только у нас и лечат. Ты прямо по адресу. О, лечить еш, иза дика лечение ю шуна. Ну и гӀаж тоьг, во, дӀавайта аш. ГӀаж тоьг вазар кхужа. Шайна йиттина гӀаж хӀинца и геч ца йина-кх цо и нахана. Так, хӀара кху чу бовла гӀерташ болу нах, чу ца бовлича. Рим вара, и мила вара, и хьалаваккхуш, и молла. ТӀаккха и жовхӀарш дийцинарг нийса дуьхьал догӀуш ма хуьлу, раб вада везар, кожа двойного рабства баьхнарг. Жовхар мушрик ву-кх, мунафик. Дац, мила хьадис ду теша, мархи баттахь гӀаж тоьхча бохуш дерг дацара, марха ца догӀу бохуш. Оцу чохь язйинчу саммо хьакхосси, СМ. Просто оцу ситуацех ца кхетар да, цара шадерг. Цхьа хӀун аьллинарг, боьхамаш юй, цхьа хӀара багӀий, важа багӀий. Конечно, можно на это глаза закрыть. ХӀан, цара харцдерг дуьйцу, цхьа хӀун аьллинарг, и жуьгташа язйина, хӀун аьллина. Просто хотя бы поверхностно, аша хӀун дуьйцу шу кхетар ду шуна оцу. Поковыряйтесь, откройте, кху чохь номер шайга дӀааьлча, чу а довла, чу хьовса-хьовса. На руках, в бумажном виде шайгахь далахь, в бумажном виде хьа а даьсти, цу чохь проверки. Цул тӀаьхьа кхетар ду шу, вуй вач ца еш. Мила хьадис ду, номер хаьий хьуна цо? Со хезаш вуй? Ай, суна цу номер даг ца йогӀу, чохь лаха деза, оцу чохь СМ хьо вара иза кху чохь хьахийнарг и хьадис. И шаьш хьахош долу хьадисын номер под рукой хилийта шайн, оха чу-чу яздинчу цунна иза, шайн хӀучу. Ас цхьа кхин хьадис. Полный цунах шайн основа а йой мел долу хӀуманна. Цу тӀехь дӀабуьйлало, уьш дӀабуьйлабелча тӀаккха хуьлуш ду хӀара шадерг. ХӀунда аьлча входить в ислам полностью аьлла аят а ма дуй. Хов. Ибрахим, я нашёл хадис для тебя, вот это, дуьйцуш дерг. Так, это хадисы пророка Мухаммеда. Риад ас-Салихин, ду кхуза яздина, 1769 хадис. Если глава 349 о том, что рабу строго запрещается убегать от своего хозяина. Хадисы с 1768 по 1769. Инзаре дукха хилла уьш. Если раб сбежит от своего хозяина, молитва его приниматься не будет. 1769. Передаётся от Джарира бин Абдуллаха, что пророк сказал: «Если раб сбежит от своего хозяина, молитва его приниматься не будет». Муслим, хадис 70. В другой версии этого хадиса, также приводимой Муслимом, сообщается, что пророк сказал, что это значит, что он впал в неверие. То есть раб, ведда волу раб вац, иза кафир ву, неверный ву. Цунна молитва тӀелоцуш дац. Но самое важное дерг цигахь и раб вуй, бусалба ву-кх иза. Вот бусалба сагигахьа, бусалба саг раб ву. И нагахь санна дӀавоьдий, цуьнан ламаз къобал ца хуьлу, цунна, бусалба дин чуьра ара волу иза. Цунна, короче, важа хӀун дара? Кхин цхьаъ ду хьуна цигахь. Сейчас я ищу. Вот тӀаккха и дин ша харц хилча, цунна ламаз цо хӀунда деш ду и? Может, и дин харц ду аьлла ведда и? ХӀунда деш ду ахь цунна ламаз, действительно? Не-не-не, и дин харц ду аьлла. Хьажал, и дин харц ду аьлла кхета а кхета ведда ма вай и раб хӀинца. Шу муха ду? Дин харц ду аьлла ведда вац и, ши хозяинах ведда ву и. Вац, просто лай хила ца лаьа цунна, дӀавоьдуш ву иза. Масала, да, иштта хьо бусалба ву хьо, короче, хьуна хьайн Аллахьан Ӏамал еш ву хьо, ламаз, марха кхобуш ву хьо, ну ца лаьа хьуна иштта хьо лай латто. Не, цунна жовхӀарс аьлла хьадис хезна, кхийти, жовхӀарс аьлла. Хьо дӀавоьду, хьо дӀавоьдуча, хьан ламаз, цул тӀаьхьа я цхьа а хӀума къобал хуьлуш дац, хьо юхаверзалц. Юха а вирзина, хьайн элас бохург деш, ӀатӀа везаш ву. А Джохарс дуьйцуш дийцинарг вообще нохчашна дагах кхеташ долу хӀума дара. И догӀу цхьа кхечу нехан цитата ю, и делахь вай нохчаш, вай и маршо чӀогӀа езаш хиларна, цкъа а вай лайш вайна юкъахь ца хиларна. Цунах вайна иштта ялуш яра цо и цитата: «Раб, который не стремится выйти из рабства, заслуживает двойного рабства». Кхузахь полностью, кардинально всё перевёрнуто ду. Раб, который стремится выйти из рабства без воли хозяина своего, заслуживает огня ада. Да, двойное рабство и нам и паччахь. Нохчашна. Я нашёл три, ца ваха, и как раз дӀаваханчул тӀаьхьа вай как раз гӀазкхий освободиться динера. Хьажал? Три их действительно. Одна Сахих Муслим, книга веры, хадис номер 68, да? У любого раба, который убежал от своего господина, молитва не будет принята. В другой версии от того же сподвижника Джарира сообщается, это Сахих Муслим, книга веры, хадис номер 70. Если раб убегает, то его молитва не принимается до тех пор, пока он не вернётся к своим господам. Хьажал, рабба. Следующий, собар де, хадис номер, Сахих Муслим, хадис 69-й. То есть по 68-го по 70-й ду шуна кхо хадис. Тот раб, который убежал, впал в неверие, в куфр, пока не вернётся. Всё. Ну, цигахь хӀокхо хоьттуш дерг важа хьадис ду. То есть там, я извиняюсь, то, что говорю, изнасилование раба мужского пола. Оно не марха ца дохадо цо, хӀара дийца просто цхьа боьха товш доцуш хӀуманаш ду уьш, ну вот. Линчевание. Как бы, если раба, да, раб, короче, хьийзина валахьа, Там не до конца, как бы, а частично, иштта хьийза а вина дӀахецча, как бы, нормально. Не, рабынеш хьийзош хилча, рабаш хьийзош хилча, ворхӀ зуда, 10 зуда ялош хилча, и так лара муха. И дукха цигахь, ша дакъа и дукха вокруг этого крутиться деш дукха, извращение. Лара муха иштта бара сан. И лар беш хилла-кх иза девять жен, не один пророк бохуш. Хьадис ду кху чохь сахьихь. Девять жен за ночь один раз искупаться. Дийца товш дацара кху чохь. Дуккха адам ду, хезар долуш. Ну, шу просто ца кхета вай, иштта как бы, хӀунда дуьйцуш ду. Люди не понимают. Хьо-м ца вуьйцура ас, хьо ца вуьйцу ас. Аса-м кху чуьра нормально кхетам болу нах буй. Царна иштта цхьа боьха дегий, цхьа харц дегий дуьйцу ма. ХӀара ша йолу петушня юй, хӀара молланаш, царна прекрасно хаьа шуна хӀара хӀуманаш. ХӀара ша еш петуший ца дан йолаелла, меттах йойла ю. Ай, вай, боьха хӀумаш юй, безбожник ю, безбожник шу варе да ву. Безбожникал ца дуьйцу вай, атеист шу варе дай ю тоже. Цхьа дуьйцуш беш буй шу? Нахана тӀе хӀумаш кхуьйсуш. Аша просто и юьйцуш йолу пал лаьцна, хӀокху чохь чу яздина йолу пал юй, то есть аша юьйцуш йолу аьлча, аша ца юьйцу иза. ТӀаккха хӀара йийца нахала лаьхка йолаелча, хӀуъу тӀе кхуьйсу аша. Террористический угрозаш йо аша, шаддаг до аша. ХӀокху чохь дан ма ду, и чу а долу, хьаьвсича дац. Шу специально нехан бдительность дӀа а яйина, цхьацца ког боккхуш, жим-жим тӀедуьгуш ду цу тӀе. Ша вуьгу цу тӀе, тӀе вуьгу. А, муьлха нах буьйцу те? Хьо ца вуьйцу, хьо а тӀе, хьо нормально. Таблетка хӀума а молуш. Уже дӀакхаьчча. Уьш тӀе бахкош бу уже, где ты находишься. Цхьа вон хезна. Цхьа хьоьга цхьа ши-кхо хаттар дара сан. Хьо Австри вуй хьо? Ву, ву. Украине тӀом болабеллачу хенахь Хьасан Халитовн канал чу а ваьлла, цхьа прогноз йийцинарг вуй хьо? АхӀа, вац хьо. Иза со ца хилла, 100%. Халитов ши, Шмаков гӀари, Тузик гӀари, федеральный судья Янгулбаев гӀари, и ша йолу хьан чу кхуьйсина йолу кхуза, перекидывать еш йолу вербовщик ши, движенеш яц цу юкъахь. Цхьа изначально шаьш прекрасно хьагуш, цу юкъахь хуьлийла дац цунца. Маршалла. Так, маршалла. Цхьа хаттар дара сан. И ведда волу Рабби, цуьнан Ӏамал ца хуьлу бохуш долчун, и маьӀна муха хуьлу, хӀунда ца хуьлуш ю цуьнан и бахьана, хӀун ду, йиш йолчо ала хӀумаш? Цхьа английский выражение ю, beats me олу-кх цара. То есть со хьо санна непонятках ву-кх. Я могу только догадываться, и хаттар дара-кх кхузахь деш даиман, почему Аллах адамо елла йолу статус яц, его признаёт. ХӀинца хьо свободный маьрша стаг ву, например, Аллахана хьалха. Со а ву Аллахана хьалха маьрша стаг. ТӀаккха ас хьуна тӀаьхьа тешнабехк тӀе а кхетий хьуна, хьо сай лай ву хьуна нуьцкъара. Ткъа Аллахо хьо лай аьлла хьуна и статус яц, да, и лай ву аьлла принимать йо-кх цо и статус. Адамо елла йолу. И хаттар деш кху чохь цхьа дӀасаецча, хьасаецча цхьа стаг вара цхьа кӀира хьалха, по-моему. И ду-кх и хаттар ду-кх иза. ХӀунда деш ду Аллахо адамо еш луш йолу статус юй? И признавать. Со стен ойла еш ву хаьий шуна? Сан мел верг вен вийна, со ша детташ вига а вига, со вохка а воьхкина, цхьана лай вийна, со эцар вада йиш йоцуш, и муха хуьлу, просто шен йиш йолчо, цунах кхета вевзаш, со хӀунда ца воцуш ву? Ткъа со ду цунах цхьаьна-цхьаьна вац. Дала со цхьаьна цхьа адаман ваца кхоьллина ву со. Получается, ву-кх. Шалда шуьга массаьрга, им арабский сказкаш яра дон, цу тӀехь шеко яцара. Хьалха жимачунна суьйлиш зуда ялийча дац, и нах иштта бу-кх, цундела яло-кх цара бохуш, иштта Ӏаш вара. ХӀинца таханочуьра хьан мел хезаш долу хӀума тӀелаьцна, хӀара сан дин ду аьлча, Делан дуьхьа, хӀун дог хила деза те адамийн кийрахь олий, хета суна, суна-м цхьадерш сайнах хаьаш ду, иза дешна ас, личные книги тӀера дешна ас, уьш да ду, ас тӀехь дац уьш, цхьа хӀума отрицать дан йиш йоцуш. Просто со ца кхета догӀна, эцунах ца кхеташ долу адам, и Ӏарбоша яздина долу хӀума хьаэцна, хӀара сан ду аьлла. Наггахь сайга вопрос ло ас иштта адамаш хезча, пекъарш эцна Ӏарбоша ца яздинехь хӀун дийр дара те оцу наха олий дац? Ма вай цхьа хенахь бакъдерг дийр ца ду ас, цхьа ламаз ца деш, хӀума а ца хууш, и цхьа Деле а вуьйш, иштта хене ваьлла ма вай со догӀна, со санна, со цхьаъ вацара, дуккха а ду адамаш. А таханара хаа дезаш долу хӀумаш хьайн хьан гуча а девлла, хьан даго тӀе ца оьцу, тӀе ца лоцу, догахь цара ялош йолу зуда уже до цхьа рамки чуьра арадаьккхина сурт муха хир дара, иштта хеташ дӀаволуш, лартӀехь хӀума дац цара деш дерг бохуш, Дала тӀе ма даийтойла бохуш лелла дара вай. А тахана хӀара мел долу хӀума чуьра хьа а эцна, и лайш, важа, вай муха до и принять ца кхета со, вай и лайш ца хилла, важанаш ца хилла, цара мел лелийнарг, цара яздинарг, адамаш яздина ма дай, хьалаьцна хӀара ца ду, хӀара ца ду, ахь соьгара хӀокху тӀера цхьамма алахь, хьо реза вацахь, со хьеравер ву, охьа бохуш, ма хьоькхуш. И муха хьекъал хила деза, иштта адаме ца кхета со, ойла йо ас дац. ХӀинца и воккха стаг аре кхиочура. Суна ца хаьа, делахь, вала везаш ву иза, со вала везаш ву. И Далла дуьхьал, и ерриге а харцо а эцна, и Деле явно хаьаш ду и, массарна стигалара дӀа чукхоьссина хӀума доций. Массарна хаьаш ду, стигалара мохь а тоьхна аьлла доций. Адамаш яздина дуй и. У, гиннара нах. Нет, аса тӀехь мел долу боьхам аса тӀелоцу, аса тӀелоцу бохуш хилча. Дела дагӀа, цунна Ӏарбой цхьаьна буьйлур бу-кх хьо, дуй, цара меза а дина иштта. ТӀелоцучо лоцур ду, ца лоцучо лоцур дац аьлла юкъадиллина. Ну, хьо тайпа адам шайн ган дац, уьш а цецбойр бу аьлла хета суна. Мел яздина йолу боьхалла тӀелаца дуй, церан. Суна ца хаьа, хьо кхинаш Ӏе вахарчу а баккъал хьо тӀелоцуш ву, со ца теша ахь баккъал тӀелоцу аьлча. Суна ма-дарра аьлча, лицемерить деш ду аьлла хета дуй, мунафикъал олу цара, лицемерить дар ду-кх. Иштта го суна хӀара сурт дуй. Со вообще цецваьлла оцу нахах дуй, Дала маршалла дойла-кх вайна. Вели со. Берта, ахьа нийса бара и бахьана. Но хӀинца и Ӏеламчу наха тоьшалла дой оцу хьадисан, хаьий шуна цунах дерг? Мне интересно. Пропустить дира ас. Цхьа хьадис деша гӀерташ ву со шу девлча. А, деша, Айман. Просто мне интересна другая ситуация. ХӀинца раб вац, цо вода а ца воцуш, короче, оцу хозяинин коьрта хӀума а тоьхна. И дӀа а вихкина, цунах раб вича, тӀаккха, как это всё разруливается? ТӀаккха честно хир дац и тесла. Да, там же написано, пока он не вернётся, вода нагасан. А тут он наоборот, короче, ведь из него раба уже делает. Ах, цигахь хӀу хуьлу, вот, не знаю, встречный иск йохуьйту Аллаху или что? ХӀара цхьа жима гӀиллакхаш дуй, пайхамаре гӀиллакхаш. Нур-Султан Панкисерчун дайна. Цуьнан гӀиллакхаш дуй, пайхамаре гӀиллакхаш. Уьш дуьйцу хьадис ду шуна. Муслим 2401. Сахих хьадис. Он же 6210. Ну как 2401 на русском иштта хьакарадора? Вуьшта, вуьшта Аллах шайн ла. Айша сказала: «Однажды посланник Аллаха, лежал в моём доме, обнажив оба своих бедра. Как это правильно объяснить? Нохчийн маттахь. Короче. Шен тӀера коч хьала а карчина, вижина Ӏалаш вара. Ну, жарко было, наверное. Короче, бедра шу ю хаьа шуна, то есть. Насташ ю. Сахьсаш ю, сахьсаш гусе яьккхина Ӏаш. Ну да, обнажил задницу ца аьлла волуш хаза дац иштта, бедра обнажил аьлла дуккхуза. То есть, как есть дӀадоьшу вай. Обнажив оба своих бедра или голени. Попросился войти Абу Бакр. И он позволил ему войти, оставаясь в таком же состоянии. Хьовсалаш. Пайхамар тунда ву Абу Бакр. Ӏайша пайхамаре зуда ю, иза шо кхаьчна цо ялийна. Абу Бакр цуьнан тунда ву. Иза хьан чу йогӀу хӀара иштта, хӀара. Ши шо воккха а ву цо. Да, цул воккха а ву, хӀара иштта голенаш гуш Ӏуьллуш ву. Он позволил ему войти, оставаясь всё так же. Собар де дац. Он позволил ему войти, оставаясь в таком же состоянии. И побеседовал. Затем попросился войти Умар. Умар йоӀ ю шуна пророккигахь, майрехь ю, Умар пророкки тунда ву. Также Умар пророкки еӀ йоӀ ялийна волу новца а ву. Просто шуна хаийта и гӀиллакхаш дуй, цхьа панкий, султан панкийский. И хьадисаш, уьш а пайхамаре гӀиллакхаш дуй, гӀиллакхаш. Уьш ду боху, цо чохь ас чу тесна видео ю шуна. Цу чохь хьадуьйцу шуна цо. Хьадисаш, короче, пайхамаре гӀиллакхаш дуй, уьш ду. 5 секунд. Давай. И цара и бидраш оголить дина, и Ӏаш ву боху. Учтите, что турсиши, там, стрингши, бюстгальтерш лелаш ца хилла шуна. Оцу хенахь в 18 веке в Европе, в 17, 18 в Европе появиться дина бен яц шуна нижнее бельё. Нижнее бельё вообще хӀу ю хууш ца хилла шуна в древнем мире, тем более в таком жарком климате. То есть он там сидел, в общем-то, ши хьала а карчина, ши чреслаш хьа а гуш. Бедраш тӀе хьалакхаьччара цо хьалаоьзна нагахь санна. Всё? ХӀинца хьовсалаш, хӀара дӀадуьйцуш долу хьадис, сахьихь хьадис, достоверный хьадис, Муслим. Суна Абу Бакр мила ву ца хаьа шуна. Суна Ӏумар мила ву ца хаьа шуна. Суна ас я пайхамар, Дала ваийтина пайхамар, цхьа гола лелла а ца боху шуна. ХӀокху кхузахь Муслим, сахьихь хьадис дӀадоьшуш ву шуна, если что, боху ас. Иштта просто кхетийта слушатель вуй, сайгара цхьа проверить, зайти 2401 или же 6210. В разных версиях он под такими нумерациями идёт. И хьаэций проверить дай цу чохь, ас пророк ву, я гола ваьлла а ца боху, я суна уьш гина а бац, иштта хӀокху хьадисаш чухула хьадогӀуш ду хӀара шадолу хӀума хьадуьйцуш. Он позволил ему войти, то есть хӀара уже Абу Бакр дӀаваханчул тӀаьхьа, затем попросился войти Умар. ДӀавахана аьлла дан а дац кху тӀехь, просто побеседовал, затем попросился войти Умар, то есть кхин цхьа тунда ву хьан чу вогӀуш. Он позволил ему войти, оставаясь всё так же. И провёл беседу. Затем попросился войти Усман. Вот тогда посланник Аллаха, Усман кхуьнан тунда вац. Усман как бы цхьа бехке саг вац-кх и вай кхетаме. Цуьнан йоӀ яц пророккигахь, иштта положение ю. Вот тогда посланник Аллаха сел, выровняв свои одежды. Мухаммад сказал: «Я не стану утверждать, что всё это было в один день». То есть один из передатчиков это говорит, что он утверждает, и шадерг цхьана дийнахь хилла аьлла ца боху ша. То есть разный деношкахь хила мегаш ситуация ю иза. Возможно, цхьана дийнахь хилла хир ду иза, кхо и уьш хьан чу вогӀуш. Возможно, цхьацца дийнахь иштта хьан чу веана а хила мегаш, цхьа разный деношка. Я не стану утверждать, что всё это было в один день. И он вошёл, побеседовал. Когда же он вышел, Айша спросила: «Вошёл Абу Бакр, и ты не прикрылся, и к нему ты отнёсся равнодушно», то есть шен да вуй, хьан тунда волу, вай, хьо цунна бехке меттиг къайла а ца яьккхи ахь цунна, полностью цхьа равнодушный ву хьо цунна, цхьа оьзда иштта ца хилла хьо цуьнца. Затем вошёл Умар, и ты не прикрылся, и к нему ты тоже отнёсся равнодушно. Цуьнца иштта цхьа кхин тергал ца ви ахьа иза в этом плане. Но когда вошёл Усман, ты сел и выровнял свои одежды. И он ответил: «Как же мне устыдиться того, которого стесняются даже ангелы?» Конец хадиса. Не устыдишься. Ибрахим, такой вопрос. Со хезаш вуй? Ас просто хӀун боху хаьий шуна, кхузахь гӀиллакх мичахь ду иштта, аша хьагайтича, иштта Усманица лаьцна долу. То есть тундаца, тундайшица, короче, гӀиллакх хилла ца деза, иштта хьайн нормально Ӏилла а Ӏуьллуш. Цхьа кхин саг иштта чу, ну, иза цхьа ангелаш иштта цхьа леринарг, цунна хьалха сразу хача хьала а оьза ваха, хӀуй, коч ваха а оьза ваха. И такой вопрос. Со хезий? Хезна, хезна. ХӀинца ахь дийцина хьадис дац, как это может быть достоверный, если динехь милла а валахь а разница яц, боьрша сага от колен до пуповика Ӏоврат къайладаккха аьлла ду-кх. ХӀинца боьрша саг компани хьо накъостана хьалха валахь а, Ӏоврат ларде аьлла ма дуй, от колен до пуповика. Вот, кстати, интересно, и хьадис. Потому что Кстати, интересно, хьадда бух балабелла цунна, иза дӀадоьшур ду хьуна ас кучу. Интересно ду хьуна иза. Да, это важно. Это интересно, это хьадис. Муслим связан, книги тӀехь ду, хьадис дуй. И уже астагӀфир деш, книги тӀехь ду-кх. Долуш дуй, Хьадал дел та, иза дӀадеши той. Муду язин, хӀунда аьлча хачеш лелош ма ца хилли цара, тӀаккха до колен хӀу хачуьйтуш бу уьш? Не, цигахь разница яц просто. Лоха ас хьадис суна ца хаьа, хьадис мила ду, хӀу ду ца хаьа суна, но я то, что я знаю, динехь от колен до пуповика Ӏоврат къайладаккха. Суна а хаьа, суна а хаьа. Просто я не уверен сейчас. Это вывод, это вывод учёных. Я просто, смотри, смотри. Бани чу хьо, накъостаца париться дан ван, смотри. От колен до пуповика Ӏоврат къайладаккха. Смотри, я не знаю, это хадис или нет, но я это слышал тоже, что от колен до пупка, короче, это надо прикрывать без разницы. Хьан зудчунах, сагах, кхидӀа дерг уже къайла ца даьккхича, хьо Далла гергахь нормальный пацан ву. Это я тоже слышал. Да, хӀинца вайн цунна бух хилча, иза дӀадешар ду. Противоставить дийр ду вай, хӀунда аьлча ши достоверный хилча, ши бакъ муха хуьлу уьш? Это очередное противоречие. Да, это как аяты в Коране 255 и сура 2, и сура 9, аят 29 дара я 28 дара. Скорее всего, этот про колено боху иза пуьташ бу, потому что хачеш лелош ца хилла цара. Хьуна турсе еза, чтобы и выполнить и инструкцию от колен до пуповика. Хьуна панталонаш еза. Панталонаш цигахь ца лелайо, уьш кучамаш чохь лелаш бу массо а. Тесла, а ты знаешь, что секс-рабыня, извиняюсь? Да, и хьа гуш лела езаш ю, хьа. Она от колен до пупка только закрыта. Ха, да, ма да. Ха, он хай? Но цуна юбка ю. Речь идёт о юбке. А адам дуй, вот мужик, короче, турсе цхьа хач хила еза цунна, чтобы эту инструкцию выполнить. Шорты какие-то боксёрские. Про аурат хьадис. Хочу сказать, что новодел волчу нах тера ду и. Не, если и дала, просто вай дӀадоьшур. Не, не, хир ду, хьа, но надо посмотреть его, хьадис, да, 338, Абу Муслим передать дина ду аьлла хьадис ду хӀуза. Муслим. А хьаьнга ду иза? У кого это? У Муслима или Бухари? Да, Муслим. Передал Муслим, 338-й хадис. Разъяснение. Пророк, мир ему и благословение Аллаха, запретил мужчине смотреть на аурат мужчины и женщине смотреть на аурат женщины. Разъяснение ма еша, ша хадис деша. Ас дӀадоьшу. Хьадис деша хьайн кардина. 338-й. Абу Саид аль-Худри, да будет доволен им Аллах, передаёт, что пророк, мир ему и благословение Аллаха, сказал: «Не должен мужчина смотреть на аурат другого мужчины, и не должна женщина смотреть на аурат другой женщины. И не должен мужчина ложиться под одно покрывало с другим мужчиной, и не должна женщина ложиться под одно покрывало с другой женщиной». Достоверный, передал Муслим, 338-й. И мичара яьлла? Аурат, да, аурат, с колена до пупка боху. Вот разъяснение, разъяснение. Пророк, мир ему, вот, вот, как раз таки, вот как мужчине смотреть на аурат мужчины и женщины. Аурат — это место, которое человек стыдится открывать и присутствие других людей. Ауратом мужчины является область между пупком и колени. Всё тело женщины является ауратом для посторонних мужчин и других женщин. Смотри, теперь пояснение. В хадисе говорится просто скрывать аурат. А пояснение идёт откуда-то, непонятно. Непонятно. То есть, да, да, как мы и предполагали. Ну, дела и аса хьалох для себя. Кстати, собар де, и не дозволяется смотреть на аурат женщины и на аурат мужчины. Значит, арабы под этим понимают половые органы, а не это. То есть, цара уточнять деш хӀума дац, хӀокхо уже тӀедетташ ду и, Да, да, скорее всего, именно современные, чтобы хиджаб ши и хӀумаш дац оправдать, те хӀокхо тӀеетташ хӀумаш ду. Ша хадистехь чётко указывается аурат, то есть половые органы. Боьрша стеган Ӏоврат, от пупка до колен. Да баха цара цхьа боьрша стеган Ӏоврат. Они там все хорошо знают, что такое аурат, и всем понятно. Поэтому говорят аурат. А зудчун полностью тӀе хӀума еш, цунна цхьа аурат ма дац вообще. То есть у женщины нету никакого аурата, если всё тело у него аурат. ЛадогӀал ас юха а дешан, хьо метта разъяснение яздина ма ду ас. Да, разъяснение, уьш ас хьайна разъяснение. Кто её сделал? Без разъяснения ду кхуза, islamnaffs.ru чохь на русский переводин. Арабский версия ю кхуза, оригинал. Смотри, Абдурахман ибн Абу Саид аль-Худри сообщил, что посланник Аллаха сказал: «Да не посмотрит мужчина на срамную часть тела мужчины и женщина на срамную часть тела женщины. Да не остаются наедине полураздетыми мужчина с мужчиной, да не остаются наедине полураздетыми женщина с женщиной». Вот и полураздетый, и Всё тело женщины больше. Разъяснение. Автор мила ву церан? Мила ву цигахь? Кто это разъяснитель? Аноним какой-то. Муслимс передать дина ду-кх иза, Муслим. Муслим ца вуьйцу вай, Муслимо хадис передать дина, разъяснять деш верг мила ву? Ну, кхузахь гойту, вот что мы здесь, Вайн цхьаммо от себя тина чу яздина дела. Цунна цӀе хила ца еза, от себя, хьажа, суна со дага мел вогӀу. Кхета вай динехь Ӏоврата от колен до пупка боьрша стаг Ӏоврат. ДагадогӀу. Суна дагадогӀу и, суна дагадогӀу. Уьш хилла, оказывается. Аз иштта аз хилча, ну как это может быть? Уьш хилла уьш, хьо эхвина хилла. Нах дийцар дац, аз хьуьжрехь а цхьаьна дийцина-кх ас. Не, дийцина хьуна, суна дийцина, хьоьга ца боху, хьуьжрехь вайн висет деш ду баьхна вайн тоже. Ши хьадис ду дуьхь-дуьхьал догӀуш, ши хьадис ма ду кхузахь. То есть цхьаъ буха а болуш ши хьадуьйцуш ду, пояснять дан а ца деш, что он лежал, и его голени были видны, тем более тунден. Голени, бедра. То есть бедра. Ну, как это, ну, я не пойму, ну как это может быть, голени, бедра гуш хилла муха, если дин хьадийчу ас, дин кхайкхош ву ас, тӀаккха цо динехь Ӏоврат ларде бохуш хилча боьрша нахе, зударшка. Вот и ду-кх иза, поэтому подназвать. Как это открывает, если цо Алло. ларде бохуш хилча? Алло, хьоьга цундела дӀа ма дуьйцу, под этим аурат подразумевается именно вот это вот органы. Половые органы, да. То есть ты, если дуьхь-дуьхьал догӀуш ду и шиъ, хӀокхузахь иштта хьадуьйцуш ду, а хӀара чисто шайгара юха пояснение еш ду тӀетухуш, понимаешь? ХӀокхуза хьадисчо хьан ма дуьйцу, что он полностью бедрашка а гуш Ӏуьллуш ву. Ас спорить ца до цу тӀе, ас спорить дийр дац там. Надо ещё это проверять. Но хӀара хьадис достоверно дуй-м хаьа вайн. Хьажал, чу а валий, хьовсал массо а, полениться ца до. Муслим, Муслим 2401. Тот, или же Муслим 2000, собар дела, Тесла. Муслим 2401, или же Муслим 6210. Ши версия ю шуна. Я более склонен логической версии, из более гӀолехь ю, хӀунда аьлча адамаш могут врать, а хачеш лелош ца хилла цара, хачеш а хьол говраш хоьхкуш болу степнякаш ю, цара придумать йина хӀума ю. Вот эту хьадис санна, то есть из всего этого. 16, стих 12 по 14, Иисус Христос сказал: «Многое ещё имею сказать вам, но сейчас вы не сможете понять. Когда же придёт Он, Дух истины, то наставит вас на путь истины, ибо не от себя Он будет говорить, а только то, что услышит. Он восславит». В каком В данный момент, соьгахь дац ас, иншааллах, кхаа-диъ дийнахь ас сайн кара хьаэцна, кху чу вагу-кх со. Печатно язйина Къуръан ду-кх соьгахь, Гулиев перевод. Эц Къуръан тӀехь перевод ю, юха хьадисаш дона, эц хьадисаш юкъахь дона, ИбрахӀимс дешнарг дарий, и ши Абу Бакр чу ваьлча цо меттах ца веларий, коч яра цунна хьалегӀан бохуш, дуьйцуш дона. Иншааллах, ас хьадис на арабском деши вай. И хьадис на арабском деши вай, хӀунда аьлча цигахь половые органы яздина ду баха Ӏарбойн маттахь. ХӀа, и деш ца луш, и перевод ца луш, ши приложение хьайиллича иштта. Оцунга де, Костылишан тӀе хӀоттал волуш ву, ChatGPT под рукой яла. Собар де ас, Gemini гойтур ю, хӀа, Gemini гойту вай. А номер алахь цунна, ИбрахӀим. 2000, собар де, 338. Муслим. 338 Муслим, да? Да, да. Вай бусалба нах шаберш вежарий хилча, Делан дуьхьа, ну, типа, АллахӀан дуьхьа вежарий хилча, тӀаккха и лай АллахӀан дуьхьа лоцуш хуьлий, муха хуьлу, ши ваша муха хуьлу, ши лай хилча? Иштта ву-кх и ши ваша а ву, ши бусалба ваша а ву, но один ву кхунна лай. Ну, цхьаъ ву кхунна шнир юй. Да, ну, шнир ма ала, хӀунда аьлча АллахӀан дуьхьал, АллахӀ бохучун дуьхьал хир ду, хьайгара тӀетухур ду иза. Хьо нохчий шайн цхьа хӀуманаш дуьйцу аша иштта. Лай боху. ХӀа, лай хилар ца деза шуна, АллахӀ ву, ма гуш ду иза. ИбрахӀим, номер алахь, 233 дарий? 338. 338. 338. Кхо боьхамаш йолуш ду-кх, дуй, ИбрахӀим? Не, доккха хӀума хӀун ду хаьий, хӀара хӀума кху чохь иштта дӀадийцича, ва, шу хӀун аьлла, боьхамаш юй, цхьа хӀун аьлла юй, цхьа наркоманаш юй, лай цигахь, цхьа наркоманаш ю-кх шу полностью. Вообще коьртан дика а йоцуш, да? ХӀара нах Ӏеха а беш, полностью. До того боьхамаш ю-кх нах просто Ӏеха а беш. Потихоньку иштта шайна хӀара хууш шаьш, дерг кху чохь дуй. И Францехь вац цхьа «Братский Кавказ» яла цхьа каналиг. Цунна чохь ву и цхьа хаусмастер бохуш ву, цхьа мужик хьалаваьлла, и ву дуьйцуш, ну, шайн цхьа къамел ду церан дуьйцуш. Цо боху, цхьа хьалха шайн юьртахь цхьа стаг вара боху, массаьрга уважать веш, лоруш, массо а тезетахь волуш, дагахь Къуръан хууш вара боху. Юха цхьа бажа бажош поле тӀехь Ӏашчу хенахь, цо элира боху шига, на самом деле, цхьа а жоьжахати, ялсамани я ма яц, элира боху. ТӀаккха хиира шена боху, короче, Дала галваьккхина стаг меттаван йиш йоций. Важа, видать, тӀаьхьакхиъначух тера ду. И, короче, хӀокхара галваьлла стаг ву аьлла, дӀаваьккхира иза. Дагахь Къуръан хууш, ша дика хууш ву баха, и галваьлла а ву, хӀума ца хууш болу хӀорш нийса бу. Ну, ца, и вай яздинчу санна дац, и Бухари ву, и ша статья цунна тӀетесна. И цунна хӀума ца олу цхьаммо, и просто дӀадеш долу. Не, и цхьа миска нах буй, и хӀун ду ца кхетачара, цара олу, уьш, короче, Бухари, Муслим делахь, уьш жуьгташа яздинарш ду олу цара, хета. То есть они не понимают, что сахьих бохуш долу хӀума дац. Вай деш долу ламаз, вай мел, короче, лелош долу и суннат ваккхар хедор дела. ХӀара ша долу хадиса, о судном дне, оцахь вайн и хьан мел дуьйцу ша де кӀоччугӀал хьадогӀуш ма ду, вообще хьал муха таӀа веза, ван муха таӀа веза ламазан тӀе, атта дешар цигара хьадеана ду. Ша де кӀоччугӀал хьадогӀуш ма ду ша де. То есть это и тот же самый источник. Иза ца хаьа кхарна. ХӀара хӀума хьагича цец а бовлий, замыкание а хуьлу, йош цхьа буьйху хӀуманаш ю, специально цхьа жуьгташа яздинарг дуьйцуш. Дела, да, ца шу номер специально дӀаволуш ма ду, хӀокху соьга ара, раз, раз аьлла, чу а яздина, шу кху интернет мел йолу ресурсах теша дац, дӀа а вай учебник эцийша, хӀуй, книга ю, Бухари, хьадисаш. Всё равно из источник шу хьуна книга еш, цхьа хьуна цигахь разница яц хьуна. Тахана буквально вай накъост, вайша цуьнга аса и дийцаш дац. Шадерг къобал до ша олу, юха цхьа хӀума дийча, и тайпа хӀума хила йиш яц олу, динехь. Ва аса иштта ахь и къобал ца дича, хьо кафир ву ма боху аьлча. ХӀан-хӀа, ца олу, олу. Просто кхерина бу кхетий, жоьжахати гӀур ду, жоьжахати гӀур ду, жоьжахати гӀур ду бохуш. Шаверг кхерина ву-кх вай. Цхьа хӀун яздинарг, цхьа галбевлла нах буй, цхьа хӀун яздинарг дуй, вай дӀайовла, иштта галвелли. ХӀара кху чу боьхалла, наоборот, хьайийцича, короче, галвелли, ца велли. Шун ду-кх цхьа любой хӀума мега-кх шун, то есть любой боьхалла яц, любой боьхалла къобалйийр ю-кх аша, цу чохь чу яздина хилчахьана. Шаьш кху чохь хьан ма дуьйцу аша. Оцу чохь иза далахь, и хӀуъу далахь, цунна исс шо далахь, мегаш ду суна, хӀун яздинарг. Рабыня, короче, мусульманский секс рабыня, аьлла, иза а мегаш ду суна цхьа хӀун аьлла. Алло, шу, аша хӀун юьйцу тӀаккха? КхидӀа, короче, хьо кхин мича галвайр ву хьо, кхин хӀу? А вопрос ду сан, брат? Я нашёл. Вопрос дала меги? Лулу. Насчёт хӀинца секс рабыня, аса хьалоцу вай. То, что я слышал, сайн хӀуъаг ба ас. ХӀинца, например, ахь цхьана хьо, цхьана гӀалана тӀелеттакх, тӀом бу боьдуш, оцу гӀалана тӀе а летта, гӀала хьаехкина. А хьаехкхича наложницаш керабаьхкинакх цига. А наложницаш керабаьхкича динехь ма дац, аса хьа эцна хьайн секс рабыня аьлла ма дац, суна хууш дерг. Если цигахь наложница ялахь, оцу наложницана хьайн там мах бина хьайна дола а яьккхина. Иштта ма ду цигахь дерг, а не так, чтобы керист нах санна дац хьа а лоций, изнасиловать еш дац, зударий кху чохь олуш товш дац, а, баз, къинтӀера дала, бовла иштта алар. Ну, то, что я знаю, аз иштта ду-кх аз, ну, хьайн там мах бина, хьайн дола а яьккхина. Иштта хила дезаш ду-кх аз динехь, иштта хетта иза. Кхийти со, суна иштта хетта иза, цхьаболчара иштта хета иза, цхьа типа иштта цхьа. И ма а диллитина цигахь цхьа керста саг, цхьа хӀун яздинарг цуьнга юха иза иштта яьллера, типа туда-сюда. Иза дац иза вообще. Кхузахь чётко сказано прямо, а захватить дина. А захватить дина невольница ю, невольница, рабыня. Цуьнан шен бакъо яц цхьа а хӀуманна. Хьан кереана иза, всё. И ты с ней хочешь, сколько хочешь, когда хочешь, короче. То есть, боьха бол дӀаяхкучу а йийца а ца лаьара. Дала и ду-кх иза. Потом, когда в 4:24, там в 4:20, дац, зина, это когда ты с свободной женщиной, то есть не захваченной, а свободная там женщина, ты когда с ней, или же кефирка она, хӀинца церан юрт дӀавахана, хьо кафирши юрт. И просто так пошёл ты с ней, салам алейкум, это нельзя почему-то. То есть обоюдное согласие йолуш. Понятно, нельзя почему-то. Аса хӀокхеран кхетам буй, цхьа непонятный ма буй, хӀара хьалуш берг. То есть ты идёшь к кефирам на обоюдных согласиях, салам алейкум, хьо царна нахаца лела хьо, короче, это очень большой грех. А когда ты идёшь, коьртахь хӀума а тоьхна, охьа а йиллина, цигахь мел дерг вай а вайина, хьа а лаьцна нуьцкъалх, когда ты её изнасилуешь, вот это нормально. Деша, Ибрахим, жима дехо дора. Разъяснение. ДӀадеша. Ас цуьнга Gemini-га хаьттина ас. Арабы 7 века не имели штанов, нижнего белья. Я подозреваю, это именно половые органы. Так вот, суна жоп долуш хьала. Вы правы в том, что исторический и бытовой контекст критически важен для понимания смысла слов. Ваше замечание о нижнем белье и одежде того времени бьёт точно в цель. Давайте разберём это с точки зрения лингвистики и реалий Аравии 7 века. Первое. Реалии одежды. Изар и рида. В то время основной одеждой мужчины был изар, кусок ткани, который оборачивался вокруг пояса, похожий на саронг. Нижнего белья в современном понимании действительно не существовало. Если изар развязывался и спадал, или человек садился неаккуратно, происходило полное обнажение. Второе. Прямое значение слова аурат, слово аурат происходит от корня авара, что означает брешь, незащищённое место или то, что вызывает стыд при обнаружении. Бехке меттиг боху ду-кх и нохчийн маттахь аьлча. В узком физиологическом смысле в разговорном языке того времени это слово действительно часто указывало на половые органы, так называемый тяжёлый аурат. Аль-аурат аль-мугаляза. Почему, третье, почему ваша догадка имеет под собой почву? Если мы говорим о буквальном физическом действии, то хадис запрещает именно смотреть на наготу. В условиях, когда люди могли вместе ходить в походы, спать в стеснённых условиях или переодеваться, риск увидеть именно гениталии был очень высок. Однако есть два нюанса, почему переводят шире. Правовой, фикх. Исламские правоведы с первых веков определили границы этой зоны стыда шире, чем просто органы, чтобы создать буферную зону безопасности. Контекст одного покрывала. Вторая часть хадиса запрещает двум мужчинам ложиться под одну ткань. Это подтверждает вашу мысль. Речь идёт о ситуации максимальной физической близости, где из-за отсутствия белья контакт кожа к коже был бы неизбежен. Резюме. Вы правы в том, что в сознании араба 7 века запрет смотреть на аурат означал в первую очередь запрет видеть обнажённые половые органы. Расширение этого понятия до зоны от пупка до колен, в кавычках, это уже последующая работа юристов-факихов, которые зафиксировали эти границы, чтобы люди не балансировали на грани дозволенного. То есть я придумать дина хӀума ду и. Да, нормальненько. Вообще интересно. Иштта чӀогӀа интересно гучудолур, да, чем глубже, чем дальше туда. Вообще-то тема чуть-чуть другая была. И, например, оьзда воцуш, цхьа гӀиллакх ши оцу Нур-Султан Панкийский вац, нур лепаш ву. Иза ву кху чохь дуьйцу цхьа гӀиллакх ши. ХӀун гӀиллакх ду, вообще непонятно. Короче, Ӏуьллуш. Вроде бы пророк всё, что делал, это сунна, за исключением того, что только для него. То есть многожёнство, вот это неограниченное количество жён. Потом любая женщина, которая себя подарит пророку, без какого-либо варза, без никого, он её сразу может как бы себе хьаяьлла. Так, вот, и момент, что только пророкан чисто. А кхидӀа цо мел лелийнарг сунна ду. Так, тут у нас очень интересно получается, да, когда два тунда заходят, и человек лежит, обнажив, короче, бёдра. Интересная картинка ду. Ши тайгам, ши тунда вац. И чохь ежош беш буй, цхьа къа доьхуш беш вий, чохь ежош беш вий, луьйш беш вий. И хьадисаш яздинчарний оцу авторшна переадресовать до шуна амин туда, в пустыню, откуда этот источник. Зударий бахкош, то есть хӀара сан новц ву, со кхунна новц ву, хӀокхунна йоӀ са яха, са йоӀ тхунна яха, са тунда ву, со хӀокхунна. Как они вообще разбирались в этом? Мас чуч бахана ма бу уьш мас вовшах, говорю. Полностью, да? СМ, СМ, хьакхарийра хьуна хьадис? И хьалохуш ву со, ИбрахӀим, со занятый вара, хӀинца хьадоккху шуна. Да, цу цхьамма аьлла, ара волу со, кхин цхьа гӀиллакх аша хьахийна цхьа хӀинца гӀа суна. И цхьа тунда ван а веана, нуц волче. Раз а чуваьлча нуцций, оха йоӀе йина йолуш ю, ду, меттах ма далалаш аьлла, царна юккъе хьала а ваьлла, охьахуу, раз, иза, иштта гӀиллакхаш ду-кх, хӀара. Мичара хила нисдина, меттах ма далалаш шиъ аьлла, да, представьте себе. Иза ду шуна хьадис, собар де, и диц ма ю. Ас мича яздина ду, хӀинца ахь дийцина. Собар де, собар де, и хӀинца ас хьалохуна, ас хьалохуна, собар де, бухе. Хийраш дерг, уггар смешной дерг, иза. Дерзин дела, Ӏуьллуш. Ойла аш, гӀунах, со кхечу ма вац хӀинца. Аш бохуш долу хьадис тӀаккха ас бакъ хета шуна ас, ва динехь. Не, и цундела и дац царна, и цхьа молланаш, иш мичахь бу, и муфти лара, кхин молланаш. Ала гӀерта, куду хӀинца, вай динехь Ӏоврат боьрша сагара хьалха а хӀинца от колен до пупка ларде бохуш хилча, тӀаккха хӀинца ахь хьабохуш дерг, ас бакъ. Не, представь, цигахь муха ду хаьий хьуна, и тунда шен нойцан грудь тӀехула ког биллина, Ӏаш ву-кх юха. Ас бакъ хета хьуна, ас муха хила, ас со кхечу ма вац, ас. Ца хета дела, дела ца, и бакъ дац аьлча, хьо дин чуьра араваьлла баккха, муха хета? Вай, ас бакъ муха хила, ас ванах цхьа жиммала шен хьекъал, цхьа жим коьртаца, цхьа жим богӀу бичани, вай динехь боьрша сагара хьалха шен Ӏоврат ларде бохуш хилча, тӀаккха ас иштта ва муха хила ас ванах, цхьа жим кхетам бакъ. И дукха дуьйцуш дерг дац, и бакъ дац а ала, хьо атеист ву, дин чуьра араваьлла баккха. Вай, ас муха олу со дин чуьра араваьлла, динехь хьайн Ӏоврат ларде хьо, хьайн накъостаца хьо накъостан хьалха хьайн Ӏоврат ларо дезаш ву хьо. Делла, и банех лаьцна мел интересный хӀумаш ду, хӀа? СМ, они же, хьо кочевникаш ма буй уьш, цхьа палаткаш чохь, шатриш чохь Ӏаш. То есть туалеташ яц церан, песок ю цига, туалет яккхалур а яц цига, осыпаться дийр ду краяш. То есть они все там ходят по большому, по маленькому. И что? Какой там среди них может быть стыд, аурат у людей, которые вот вышел и сел, зашёл, и это происходит. Цхьа цига улицаши, там домаши, туалетши, канализацию, уьш ма яц цига. Они живут в пустыне. Или представь, караван ду доьдуш по пустыне, там, не знаю, 100 верблюдов, короче. Какой там может быть аурат, шмаурат, короче, это вообще исключено. Амма ха, Тесла, амма боху цхьа а кепара, цхьа а хӀума а йоцуш. ТӀелетар вовше диарнаш, цхьа Ӏарбой ма бай уьш, и дуьхьал, и дӀадолуш, и духа, и хьадогӀучу хенахь, и диар шен юьрт, ну, поселение. Цига тӀе а леташ, цигара бераш, зударий хьа а кхоьхьуш, иштта богӀуш вайна хьакхаьчна ма бай уьш, вайна кхечина а дац. Цхьаъ хӀума дац, а вайга дийцинарг, вай кегий долуш хенахь, вайга дийцинарг тахана гучудаьлларг вообще небо и земля разница, цундела дуьйцуш ду цара и тахана. И бусулба динца догӀуш долу гӀиллакхаш дӀадаха деза, Ӏадаташ аша дӀадаха деза бохуш дерг и ду и вайга. А хьалха со жима волчу хенахь шу даккхий дагадогӀур ду, ламаз, марха дичахьана диснарг ша дерг бусулба дин долуш санна ду, иштта тӀеэцна ду бохуш хьадеана ма дай вай хьалха. Да вообще суна жима волуш тезет ша оцу баккхий нах дуьйцуш, короче, хӀу оцу, цхьа добрый поступок йина олий, или цхьа, мила вара и ва, Казахстанехь цхьа, не знаю, цхьа гӀазкхичо иштта гӀо динера бохуш. Ох, цӀена бусулба динаш санна поступить дина-кх цо бохуш, короче, иштта цхьа и дуьйцура юха. ХӀунда яхьа динарг цхьа, и ве пайхамар хьала а ваьлла, иштта путешествие еш хенна, на этой, хӀу олу цунах, хӀин тезеташехь суна масийттаза дийцина, со жима волуш хӀумаш ду шуна. И путешествие воьдуш хилла, малико хьала а айвина, вац, пайхамар вац, и хьала вуьгуш шайна, цунна цхьа гӀазкхи гина, короче, который там в раю сидит, короче, под деревом или по дороге в рай где-то. И ши ангел дац цунна опахалаш царна, чтобы цунна этот, малхо и вох ца вайта, короче, его этот. И он говорит, и мила ву аьлла, иштта керста саг ву, и говорит, объясняет ему этот ангел. И то, хӀунда, в аду хӀунда вац аьлла хаьттача, иштта вон хӀума дина вац и, короче, ад муха вохуьйту и Далла аьлла, иштта харцо муха йо цо аьлла. Объясняет он. Представь, это, хӀинца ас и дийцича, короче, все эти ваххабня просто ухахатается, а хӀу куфр дуьйцуш ву, короче, как это, керста стаг вац, иза муха ца воьду, короче, вад бохуш. То есть вайна йицнарг цхьа совершенно цхьа кӀур яра и суьйли молланаш буй цара, и леча а еш яра информация яра вообще, короче. Ну, это не положено знать рабам, это хозяинам только можно знать. Это скрытая информация, совершенно секретно. Ас сайх лаьцнарг дуьйцу хьоьга, хӀара кху Европе хьавеанчу хенахь хӀинца цара гӀуллакхана конкретно дин углубиться дале дац. Цкъа телефон тоьхчи, хӀорш ламаз, марха деш балахь, цӀена бусулба нах бара хӀорш бохуш. Иштта дийцина ас цкъа телефон тоьхча, хӀара нах дац, представь себе, да. Ойла е ахь гӀуллакхана. Да, да. ХӀара цхьа хӀума мега Тесла хьараьнца. Оцу Казахстанехь выслать бинчу хенахь вай дай бац царна а хӀинца, оцу казахаша цара хӀинца вайна хӀокхахь, хӀокху европейчу динцуьнга хьаьжча 1 процент ца дина цара. Мел чӀогӀа вайна благодарство хьаеана цара, вай второй дом, вежарий, хӀара, важа бохуш. А вай кхузахь вообще, вообще барка, вай дайшна хӀокхул гӀуллакх динехь суна хьагӀертехь. Цара дуй беана вежарий бу, дуй дара уьш. Да, да, чӀогӀа метко подмечено, да. Ну, потому что хӀара ислам дац, это военная религия, наши и враги. Враги по умолчанию не могут быть хорошими. Если враг тебе сделал хорошее, то это он просто это делает специально, чтобы потом тебе сделать плохое или что-то, или там его он вынужден был, или что-то ещё. То есть тысячу этих ты найдёшь, и всё равно бех вегӀарчаш, короче. То есть хьакъ юй цхьа гӀиллакх доцуш, хьакъ гӀиллакх дац, и ду хӀара ислам, потому что он делит людей не на хороших и плохих, а на наши и ихние. То есть если у нас целая армия Чикатило уьш балехь, цара массо а насиловать деш, бой уьш балехь, короче, цара уьш бац, кифершин тӀе хӀу дан мега. Аш, Аллах, топливо для ада бу уьш, Аллах мостагӀий бу уьш, царна любой хӀума дан мега, оцу халите оцу чат чохь яра-кх цига, къамел дешна цхьаъ вара-кх цига, наше дело рабское бохуш. Цо элира-кх, аш цхьа, что-то там говорил вот этот, ас оцун бусулба саг вацара, бусулба саг вацара, цунна хӀу дан мегаш ду, хӀу цхьа проблема яц, элира-кх цо цуьнга. Вот и ду-кх, короче, хьо, короче, хьоьгара и дӀаяьккхина моральный хӀу олу цунах хьан юй. Судить, что хорошо или плохо, у тебя забрали, поэтому ты должен хорошо и плохо только по исламу судить. А по исламу кафир тебе не может делать хорошо. Цо хьуна хорошо динехь а, короче, цунна водиг делахь. Керста стаг вац, а я чеченец, керста стаг хӀинца вай нохчийн къоман доьхна хьал ду-кх вайгахь. И керста олу кхакхарчунах, не мусульманин волуш, оцу стаг вай нохчийн къам ша дерг собрать дина, вайна каждый стаг миллиардер вина, хӀора вайн пачхьалкх кхел. Ша верг миллиардер вина охьахаийчи, по исламской идеологии хьо цуьнца цхьа а кепара гӀиллакх лело йиш йолуш вац вообще. Иза в любом случае. Тесла, иснад ручур почистить дина шуна, и хьадисин слохаш вара со. Представь, уже. Спроси Gemini, цун дагна йицлур яц. Не, не, оцу английский вариант, арабский уьш йолуш ю. Сам просто русский язычный вариант. Уже цӀе яьлла. ХӀинца деша ма дийша вай, хӀинца деношка доьшуш дара вай. Уже четыре, ошибка 404, запрашиваемый документ не найден. То есть уже они его. А вот этот GPT на него ссылку даёт. GPT туда ссылку даёт. А изам по барабану ду вайга, английский, англоязычный, арабоязычный. Я мы полностью гӀаьскхаш уьш дӀадагӀа арабоязычный ма ду. Англоязычный ду, даже Ӏарбоша совместно гӀаьскхаш уьш дӀадагӀа. Да, хьалха даже соревновани ша дагадогӀу суна, хийла нохчий, казахи царна лата ца леташ, дӀалуш меттигаш хуьлура-кх дац, дайша настолько дийцина дац, шайн дин накъостал хӀокхул дийцина передавать дина. А тахана суна ца вай вообще, вообще вайн дин дикка кхечу дан дац вай. И СМО аьлларг дарий, что массарна миллиардер вина, паччахь вина охьаийча. Нет, там гораздо ещё худшее есть. СМ. ХӀинца цхьа доктор вуй кефир, цо хьан бер, явно, не знаю, от смерти спасти дохь, короче. Всё равно хьо цунна и боьха хӀума ю ала деза, Аллахо спасти дина сан бер, а и врач боьха хӀума ю ала дезаш ву хьо. И плюс, там, плюс это урод, там не то, что тебе там что-то дали, короче, но даже если спасли твоих детей, то они всё равно боьхамаш, они топливо для Аллаха, ахь царна неӀалт ала деза, уьш Аллах признавать деш ма бац. Понимаешь, какая это религия? А, вот это просто... Бацар, бацар и Тесла. Уж боьхамаш лари ма бохур бацар. Уж боьхамаш мичахь ю хууш, цига баха ма ца бахана уж. Ну, вай подставлять ду-кх оцу дино, короче. Но вай адамал, вай нохчаш ю, хьайн динаг дика, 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 хьайн динаг ву, короче. И бен, дийцан аппарат ю. Наша национальная и традиционная ментальность, она подразумевает дика, во къастадо-кх вай, чӀира а ма ю вай, цундела, что мы разбираемся, вайн динаг вон дерг хӀун дуй, вай дин дика дика. ГӀиллакх а нас тоже из-за этого, что мы понимаем, гергара нах, гергарло, доттагӀалла леладой, это всё подразумевает понятие добра и зла. Хьайн муха хетар да, хьайн выражение ю-кх вай, и часто использующее идиоматическое выражение, хьайн дин иштта дина муха хетар дара хьуна. То есть это подразумевает, что у нас эмпатия есть, высокая эмпатия даже есть, понятие. И массо а хӀума вай доха а дина, затопить а дина, вайх цхьа неблагодарный хьакхарчаш ю, вот это исламская идеология, царна иш я, ИГИЛ еш ду вай хара, хӀу дино деш ду и, короче. Под руководством эти суьйли молланаш. И они добились высоких успехов. Ца го хьуна, кху чу ваьлларг. Геродот гира хьуна, СМ, цо олуш. Как бы совсем согласен. Та раб Аллаха, вар, который совсем согласен. То есть уже есть эпизодические люди, которые, суна мегаш ду бахара, цо шен, пайхамаро нах биънехь мегаш ду шена бахара, младенцаш биънехь мегаш ду бахара. То есть они уже близки к победе. И веш мегаш-м дац хьуна цунна, жоьжахати гӀур беха мегаш ду. ХӀинца ИбрахӀим хьастагӀа йийцина йолу и нохчалла хьуна чохь кхиуш йолу аппарат яц, иза юха йоккху. Юхина цара уже, юха. Так, хӀара дӀадоьдуш ду шуна ас. Бухари, короче, цхьа кхечанхьа перепрятать дина цхьа пайла ду кхеран кхуьуш. Делахь хьалха мегар ду шуна. Бухари 1127. Муслим ду хӀара 775 ю. Кхин Бухари кхин цхьа версия ю. Ну, хӀара суна хьакарийнарг хӀара ду 1127. Бухари. Сообщается, что Али ибн Абу Талиб, да будет доволен им Аллах, хӀара пайхамаран шича ву, сказал: «Однажды ночью посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям, пришёл ко мне и Фатиме, дочери пророка». То есть, хӀара чу ваьлла, кхуьнан шичий, кхуьнан йоӀий йолчу. Кхуьнан шича кхуьнан новца а ву, кхуьнан йоӀ йолнаг. ХӀа, чӀогӀа хаза гӀиллакх ду со, Дела шу дӀадийцина. Дочери пророка, и мир ему, и спросил: «Разве вы не совершаете молитву?» Я сказал: «О посланник Аллаха, душ...» А, хӀара и дац шуна, хӀара и дац шуна, аха. ХӀара и дац, вож, вож, вож. Да, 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 хӀара и дац. ХӀара дӀалечкъина цара вож, собар делла цӀа хӀинца. ГӀаьскхийнарг ю, цу чохь дӀалечкъина ду, хӀинца хьалхарам ду вай. Собар делаш, къинтӀера долаш, и дац. Работает, работает, говоришь, потихоньку. Тут вай дукха дерш карош дац оцу чохь уже, со хьоьжуш Ӏаш ма ву. Шевелились шайтаны, зашевелились. Да, иштта къа ца хьоьгуш, цхьа сразу цхьа либеральный коранический ислам чу хӀунда ца туху цара? Вообще палбу распрострал вац, цо санна вообще самые дебилы это мусульмане элари цо эсе, мо эца хаза элар цо. Да, да, и чӀогӀа элира, хӀокху цхьа мел ю Тесла, хьажа, казахаш хӀун дика дина вайна бах. Нас выгрузили там, и у них не спрашивали бах, хӀокху цхьамма дац. Хеш дуй шо? Цхьа вопрос ду сан. Есть моменты, цара гӀо дина, но та действительно их не спрашивали. Ха, хатто? ХӀинца оха дуьнен тӀе дӀаюьйцу оха положение царна. ХӀинца вай бусулба ма дуй вай. Вай Аллах признать во вай, вай бусулба ду вай. Дин хьаьнга ладогӀа деза, нийса дин дийцург мила вай гу теша царах тӀаккха? Само понятие дин, это цхьа тоба дӀакхеташ ву кхо, который вот так понимает это дело. То есть цхьа религиозный обрядаш йолуш, цхьа обрядаш оьшуш ю кхунна, например. Ну, вайн, суна-м яц цхьа обряд, хӀун обряд вай, зикарш. Вообще дика ду-кх, да, хьай. Хи Аллах вуй. Ламаз, марха обрядаш ма ю, и ма ду хьоьга. Ну, ламаз, тӀаккха ламаз деш ца хилча, хьо бусулба хилийта? Бусулба хила боху, вот и хӀун ду, короче, и хӀинца ерриг и парз яц, и рабыщи, и хӀумаш признавать деш, бусулба хила, ну, позорище ма ю и на самом деле. Суна-м ца лаьа иштта бусулба хила. Хьадийца тӀаккха, ламаз деш Хьайн дика дичи, гӀо хилчи, хьо раб вахчи, и хьайн раб веш хенахь, хьо и рабство вахчи, и муха ду? Рабство хила еш ма яц бусулба динехь, рабство муха хила? Вот, да, хьайниг абсолютно кхин дин, цхьа кхин хӀума ду-кх, и хьан хӀун ду? Хьо цхьа кхин дин лелош ву хьо, короче. И ислам дац ахь лелош. Дац, и ду-кх проблема, и ю-кх кхеран, дац, и проблема, и ю-кх. И вообще цхьа, вай отдельно, вай хӀума ду. Деш буй шу? Со вац ламаз деш. Ну, цхьацца бан бу кхузахь ламаз деш. Ламаз, марха кхобуш хир вац, вот ламаз деш ца. Марха кхобуш вац, и чаккхарма шолуш ду, ала просто, ала, марха кхобуш беш бу кху. Да хӀун дин ду шу? Медитация гӀо ду шайн бохуш, короче. Муха хӀун дин ду, муха хӀун дин ду? ХӀун дин ду шу, шу? ХӀун лелош ду шу? ХӀинца примерно, хьажа хӀинца, и диканиг вайн къасто хууш вац, хьо ваций? Дикий гӀой къасто ло соьга. Лой хьоьга? И дикий гӀо мичара хьаьгна? Мичара? СМ, цхьа хаза вопрос ду, хьажал. Хьоьга хьайга къасто ву дика а ву. ТӀаккха и дин хьуна именно дика а ву къасто дайтар ма дуй хьуна, уьш дац? Дика а ву къасто до ахь. Ладно. Ах, динехь хӀинца. Яр дуьне, яр цхьана агӀор яр кхоьллина дуйла цхьана. Понятие ма ю шуьйи. Допустим. Я чӀер букъ тӀехь ду хӀара дуьне, дац, хӀара дуьнен гондахь хьийзаш малх бу, дац. СМ, собар де, серьёзно хоьттуш ву и, короче, без этой, серьёзно бу? Серьёзно хатта, кхин хьекъал долуш вац. Серьёзно хаттар деш ву и, да хатта. И хьажа, яр кхоьллина дуйла понятие ю вай. Аллах вуйла понятие ю вай. ТӀаккха динехь, хӀинца, примерно, христианство, цул хьалха Тора, хӀинца каждый Къуръан, хӀинца тӀаьххьара дуьстина ду Къуръан. ТӀаккха хӀинца шадерг а, хӀинца дуйла гуш ду-кх вайн, дуй. ТӀаккха хӀинца динехь, тӀаккха хӀинца христианство дӀаделла, мусульманство ду, тӀаккха оцу мусульманствохь хӀинца бусулба стаг хила, шахӀадат дала дай, Дела цхьаъ вар хӀинца. Азий, ламаз, марх, закат далар хьайн ницкъ кхочехь. ХӀинца пхи пункт ю-кх цигахь, юй? Кхочуш. Пять столпов. Next, давай цхьа эксперимент яйта, короче. Давай мы тебя вернём назад, короче. Вот и в основе этого бусулба дин жуьгти дин ма дуй. А хӀинца хьан элира, хьайх вот жуьгти дин тӀера хьадаьлла ду, и потом ца Ну, каждый раз кхоьллина, дос. Собар, не, не, в основе жуьгти дин ду-кх цига, дуй? Первый хилларг. Первый хилларг, да, из ду, хӀа. Вот хӀара жуьгти дин ду, жуьгташна мас пророк вайтина царна, жуьгти пророк. 20 ву церан, 20 вайтина церан, 22 вайтина, 12 вайтина. В общем, пророк бац. КӀоргера деш. И жуьгташ бац, царна цхьа дин дайтина шаьш бохуш бу, уьш жима къам ду, и оцу хенахь вообще жима хилла и цхьа. Несколько тысяч человек, короче. Царна якобы цхьа дин дайтина. Вай хӀун билгало ю, жуьгташ хьуна уьш чӀогӀа нах кхеташ, или чӀогӀа цхьа правдивый нах хьуна хетахь уьш, я уьш понимаю, но хьан хӀун билгало ю царна действительно цхьа связи а ваьлла, и дин дайтина аьлла. Цара бохург бен. Цара боху, сан цхьа понятие яц суна Къуръан чохь. Ини дит Къуръан тӀе ца кхаьчча вай ши. ИбрахӀим, хьо хеш вала, бехк ма билла ши, лоьхуш ву и, Муслим, 27-27 догӀуна вайн дешаш дерг. Хьакари суна, Бухари чу хьакари суна, хьажал. Шу деш ву къаделла хӀара цӀа, кху тӀехь воллуш вара со хӀинцалц лоьхуш, дӀадешийтинаш просто вукхерца сан, хӀара пайхамаре гӀиллакхаш дуй, султан, Нур-Султан Панкисис вуьйцуш вара. Сообщается, что Али рассказал, в своё время Фатима, да будет доволен Аллах, пришла к пророку, саллаллаху алейхи ва саллям. 5361 ду шун Бухари чу. Чтобы пожаловаться на то, что из-за ручной мельницы у неё болит рука, так как узнала, что пророку, саллаллаху алейхи ва саллям, привезли пленных рабов, но не застала его и рассказала об этом Айше. То есть лайш баьхкина хилла, и хиъна цунна, веха иштта еана, иза куьг лазделаш и, хӀуй иза. Короче, дам хьадохкуш йолу мельница яц, и хьийзина. И чу, и цига дӀакхаьчча, пророк чохь ца хилла, его и рассказала, но не застала его, и рассказала об этом Айше, Айшага дийцина цо. Когда пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, вернулся домой, Айша рассказала ему о том, что к ней приходила Фатима, и он пришёл к нам, когда мы уже лежали в своих постелях. Мы хотели подняться, но он сказал: «Оставайтесь на своём месте». А сам сел между нами, и я даже ощутил прохладу его ступней кожей живота. После чего он сказал, то есть Алис хьадуьйцуш ду хӀара, кхета, шен гайта, короче, цо ког биллина иштта. Кхайн юкъа дац, хьала а. Не указать ли мне вам на то, что лучше, чем то, что вы попросили? То есть лай воьхучул цхьа гӀоля дерг ду шуна. Когда будете ложиться спать, произносите слова «Пречист Аллах, Субханаллах» по 33 раза. Хвала Аллаху, Альхамдулиллах по 33 раза и Аллах велик, Аллаху Акбар по 34 раза. И это будет для вас лучше, чем слуга. Подожди, вукхо куьг лозуш ма боху, и хьийзина, и яц, и хьер яц, и хьийзина. Там как бы завуалированно можно пронаблюдать неприязнь, да, Айши, не, Айши и Фатимы, короче, то есть лайш дӀабала ца лаарий церан иштта хӀума ду, но суть вообще не в этом. То есть хьадис хочет передать, что лучше, чем раб, буьйсанна дӀавуьжуш хьайн заклинанеш еш дӀавуьжуш боху. А в этой передаче вот самый ключевой момент, гӀиллакхаш, когда Нур-Султано дуьйцучу хенахь, у меттехь, хьажал, он пришёл к нам, когда мы уже лежали в своих постелях. Мы хотели подняться, но он сказал: «Оставайтесь на своём месте». А сам сел между нами. И я даже... Тунда ву хӀара, тунда ву хӀара чу. Ибрахим, и я они даже лежали в постелях, и одеялаш тессан или без одеял? Буьйстиг хуьлу шу, а? Из одеялаш, пустыня, хӀун дан оьшу царна? Вопрос дара шу. Вопрос ду шу, сейчас вопрос дальше уже хайти. ХӀара дӀадешийта хьадис дуьйш. Мы хотели подняться, но он сказал: «Оставайтесь на своём месте». Сам сел между нами, и я даже ощутил прохладу его ступней, кожи живота. То есть гайти кога. После чего он сказал. Короче, и вот хӀара дукха хаза гӀиллакхаш ду, дистхила ша, давай. Просто хаза гӀиллакхаш ду вай. Вай вистхила вопрос дала мегар дала, хьалавна дара са, вопрос дара са шу. Аллах реза хуьлда. Вай реза, шу хьал цхьана хенахь бусалба ду шаьш боху. Со кху чохь, ас сайх эр ду, со 75 ду кху чохь. 75 ву? Вац, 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 бехк 73, 73 ву, 73 ву, 73 ву. Селхана 2 процент. Бел эххати са цхьа тете бо, бу юхум ю кху чу йолуш. Во, во, во. Да, дика ду, да, со просто общий, да, вопрос. Со цхьа хӀуманна сагатдеш ву со. Со хьажи мурдон. Всё, всё, кхетта сан вистхилийта, всё, всё. Да, хьажа, цхьана хенахь ша вега тӀе ламаз деш, цхьа хан тӀе кхаччалц. Да, да. Хета суна шу, масала, цхьана моментехь хийца ма деллий шу, и момент, и хӀун причина ю те шу, и хала. Ну, сай причина юьйцу. Йийца, йийца. Со пещери чу ваханера, суна Жабраил малик дайтинера, и ерриг паллон бакъ дац цунна аьлла. Давай, серьёзно, серьёзно. Со мудар, со мудар, сун кхоччу, сун кхоччу. Забар, ца тешу, что ли? Ас дӀадуьйцун муха хилла. Со Къуръан доьшуш вара со, короче. Поскольку со иштта оцу гӀуллакхана грамотно и хаза ламазе перевод Ӏамин сайна, короче, грамотно к этому подойти де гӀерташ вара со сайна, этот, самоучитель арабского этого, сигале эцна сайна, словарь эцна сайна, Ӏохийна. Хаза Ӏарбой мотт Ӏамош, Къуръан доьшуш ву со, иштта доьшуш, доьшуш ас. Цхьа сура а дийша ас, не пробрало меня, шолгӀа сура дийша ас, до 170, сура 2, 178 аят ма кхаьчний, и аят дешна сразу же из ислама аравелира-кх со. Мила аят бара, сура? Сура Корова, то есть вторая и аят 178. Бакъара, 178 аят. Общий, да, что цей вопрос? Собар де, собар де, разный нах бу чохь, разный нах бу, собар де, собар де. Хьай нормально ду, ламаз дар. Разный нах бу. Из Къуръан чохь дац? Къуръан чохь дац? Къуръан чохь ламаз дац? Ибрахим, а ты СМ рассказать, как он вышел? Вопрос, ответ луш дац, дац? Ду, ду, СМ луш ду хӀинца, всё. Не, не, ответ луш ду, а лаца ду, собар де, собар де. Со Хьажи мурд ву примерно, да? ЛадогӀал, со Хьажи мурд ву примерно, исламо шалла гӀоли голубой бу бах, тӀаккха суда дера. Аз мичахь баха? Кхин хӀо я дац иштта, иштта общий дара сайн вопрос. А шанс яц, хьо нагахь санна честно хилахь сам собой. Вообще без шансов. Без шансов. Да, мегаш. Самим собой. ТӀаккха шанс я. Цхьа шанс яц. Харцо яц, юьйцу. Тесла санна религия углубиться дой, хьо полностью кхетар ву-кх. Кхетий хьо? Полностью тӀаьхьакхур ву-кх хьо Къуръан. Дала тӀе ма дойла, да. Хьажи мурд ву-кх хьо тӀаккха, вуй? Ламаз деш ма ву хьо, вуй? Вац, вац. Хьо ламаз деш вуй бах. Не, сан ламаз дитахьа, сан боху, кхетий, углубиться дой ахь, нагахь санна хьо кхетар ву положение. Со ву, со ву. Со ма ву, Реза. На самом деле, аша дика ответ дели вай, Реза. Ламаз доккху, марха кхобу, шадерг ду. Да, марха нохчи дош ду. Марха нохчи дош ду, например. Ламаз дар, иза как бы дисциплинировать веш хӀума ду, нормально. 73 ву-кх со, если что. Да, шу каждый разный ю, да, причина, со иштта, шай татар причина ла, и момент тӀе хӀоттаелча. Аша сан иштта, налево, 4,25, 4,25 ас дӀадоьшу шуна, хьан проценташ метта йолу, ца йолу проверка йо-кх вайша. Хьен перевод ю ас? Хьуна лууш йолу перевод хьайиллина. Делла, ма чӀогӀа. Кулиев, Кулиев, Кулиев вац, оцо перевод цхьа достоверно ю бохуш, йийца. Цхьа хӀума тӀе лоцуш воцуш, ахь хьо ву бах. Шиш ву Кулиев, Кулиев, да. Суна аша хӀума соьга аьлла дац, хӀу Реза, кху чу а бовлу шоккха, дикка дин доюшчо, иншааллах, цхьана Дала мо, цхьана дина дикка эшор ду шу, шуна луьйш ца боху шуна ас. Просто хьол цхьа шен ца хууш верг чу олу хӀинца. Гой, суна хӀума ца хаьа, цундела со шуьца къийсалур вац. Просто сан причина хьа лаьаш вара со, хьажал, хьажал, со цхьа дикка хууш верг хьа цхьана дина дӀадоьрзур ду кхара яра. ЛадугӀа, дийша дон, тхуна. ТӀаьхьа доктор Сакем ака Шамма, а шарахь ислам Ӏамина, дукха нах нисбелла, просто Чукотки царна просто уничтожить бина боху, и Чукотка олуш цхьа аргументи царна. Иза гуш ду суна, валла, мел больно ду суна, иштта дац, дийшо дон то уьш уничтожать беш. Цундела последние 2 года вообще уьш чу волуш бац, уьш, потому что они понимают, что они... Ну, только дика дин дойзу. ЛадугӀа, хӀинца хӀара хӀума оццул дуьйцуш ду, нахала даьлла ду хӀара хӀума. ХӀара хӀума иштта ца хилча, иштта цхьа дешна нах хӀума, цхьа хаза хеташ, хӀокху чохь сразу, хӀокху чохь болу нах отпустить бийр бацара аьлла хета хьуна цара, хета? Да, суна ца хета, суна гуш ду, суна чӀогӀа новкъа ду шу тухуш эцна, я, валлахи, суна гуш ду. Просто хьажал хӀинца, хьажал некс, хӀинца дӀадеш долу цхьа аят, хьадис, цхьа хӀума тӀелоцуш вац хьо, Ма, иштта, ма, иштта, ма, иштта даций, хьенан перевод юй, ахь бохуш долу хӀума. Цигахь хьаьжна варо хьоьга хаьттина. Хьажал, хьажал, чекхвайта. Сахьихь Муслим вуй, примерно, Муслим вуй, Бухари. Оцу юкъара не то, что цхьа буква дац, а признаться, да, ислам, бос иджмаъ а дина, most Ӏелам нах, решение йина, оцу чуьра цхьа хӀума тӀелоцуш воцу, цхьа элп, цхьа абзац тӀелоцуш волу стаг сразу бусулба дин чуьра ара волуш вуй, хууш вуй хьо. Зелах, ха, иштта, ха, тӀе ца лоцуш и хӀума дац шуьга. Сан просто сан вопрос, цхьа вопрос долуш шу ваьлла. ТӀе ца лоцу боху, бакъ дац боху, тӀе ца лоцу боху. Шу тӀехь гуш ду суна, шу толуш гуш ду суна. Инзаре новкъа ду, иза уже тхан агӀо болчеран ошибка, шу дикка шена дин ца довзи, шуьца къийсавала ца веза. 1-0, 2-0, 3-0 бохуш, валлахӀи, чӀогӀа больно ду. ХӀун дан дезаш хилира оха тхайн агӀор? Оха дикка дин дойуш вай гуй? Действительно, суна хета, суна хета, цо шу. Вам вац, кху чу ма ваьлли, дикка ца долуш, кху чу волуш стаг вац, кху чу ца волу цхьа, ва му. Просто хьалха чу бийла. Суна, тхой ши у тхой шу кху чу а вистхила шу. Суна новкъа дерг хӀун ду? ХӀинца вай, понятие, хӀинца дина цхьа ламаз даш, марха кхобуш хӀинца дац, вай нохчалла дийцича, вай гӀиллакх-гӀуллакх ду вай. Кхетий, вай нохчалла царний вай дуьстича, вай нохчий гӀиллакхаш царна ца догӀуш долу цхьа цу ас хӀинца, примерно, признавать ца до ас, примерно, ас признавать даш ца хилча, тӀаккха со дин чуьра ара волуш, суна-м ца хета, со дин чуьра ара волуш. ХӀинца, примерно, шича ялар, шича ялар вай дийцича. Собар де, собар де, собар де. Суна иштта ца хетах, но хӀара труболётчуй, хӀара разный, короче, хӀара шайн идеологи шайга расписать йина кху дай буй, цара, короче, араваьлла баха. И санна болчарна ас полностью, как бы, коренными зубами цхьа хьадис ду-кх шуна, хезна. Аза вообще сон къийсам хета, ас хӀинца хьадис ду боху, сон достоверно. Например, дӀадеш долу. Собар де, сих ма ло, сих цац дийцит, сих ма ло. Оцу чуьра 5.25 ду хӀинца ас деш долу. И, короче, бусулба саг, секс-рабыня хила йиш йолуш ю-кх иштта. Например, и санна дерг оцу Ӏарбошна коренными зубами иштта пустыню дӀа ца хьажийча, кхин цхьа шанс юй сан? Ас къобал ца дакъа хӀума дуй, ас иза примерно хӀинца ца И бах, кхин вуьшта цхьа дика хӀума къобал ма де бохуш, сага ма вац, дика дерг дика ду. Ца понятие цара наложницах лаьцна хьадийна. Ну, меньше ду, бах, Цхьа гӀала хьаехна, хьан ци наложница тарбаьхкача, оцу наложницани хьайн там мах бина хӀума иштта, дан нийсо, иштта хета-кх суна примерно хьа а лаьцна, хӀан, тахана окхун, Цхьа ма лац соьга, хьажа, просто собар де, Белда, сих ма ло, цхьа ма лац, и хаттар бан, хьажа. Белда, собар де, цхьа минота, хьажа, и наложница дика, цхьа мах хьалаьцна, цхьа гӀала хьалаьцна. Представь, ойла е хӀинца хӀуманна. ХӀинца ван цхьа меттиг хьаяьккхина. ХӀинца наложница хьалоцучу хенахь, цуьнан чуьра боьрша нах байна, да валахь, нана ялахь, вай да валахь, ваша валахь, бер далахь, кӀант валахь, я ваша валахь, вийна, и зуда хьалаьцна, примерно, цуьнца мах бан, и продолжение ойла е яла цуман, примерно. Нет, цо сразу, представь, марша войла, вай ма хаза дира ар, ша даг. Ас им сразу им дул, ха, ас сразу им дул, сразу хьо полностью суна. Со вистхила мегий цхьа минотан? Меги, муха представлять ду ай, зуда просто, ала ай цуьнга, мах беш цунна просто. Вайн тхан ошибкаш и ю хьуна, иццехь хӀокхо аьлларг дуй, хӀинца кхидӀа уже дальше шуна доказать дан ницкъ бац тхоьга. Цундела, иншааллах, цхьана дийнахь чӀогӀа надежда ю. Не, хьажа, да, хьажа, гӀо дийца, гӀо дийца. Шу тулсан спасига, да? Хьажа, гӀо ду ас хьуна. Хьажа, Нохчийчу хӀинца примерно гӀазкхи чу баьхкинера, кхин баьхкинера. Ха, баьхкина. Чохь бу-кх уьш буй, хьажал, хьажал цара, хӀинца представь, уьш хӀинца и гӀазкхи мусульманаш хуьлуьйту вай, вай цхьа, вай хьажий мурдаш там разные, там, боьха кафирш хуьлуьйту вай. ЖахӀилш, там, разные хуьлуьйту вай. Уьш цӀена мусульманаш бу-кх и гӀазкхи, хьажал. Цара со, хьо, ве, вай зударий, кхин берг иштта там мах беш, шайн маре буьгу. И нормально дуй хьуна? Бакъдерг дийцахь. Делахь а, со нормально ма дац. Суна шуьгахь уггар, суна шу, ас сайн бакъдерг эр ду, чӀогӀа АллахӀ дуьхьа ца деза суна шу. Ну, шу единственный, аша дуьйцуш долу нохчалла дуй, шу чӀогӀа дика ду иза. Бакъдерг бакъ хила деза. АллахӀе дуьхьа тха чӀогӀа ца деза суна, сайн нохчалла муха ца деза? Шу къа хета суна шу, да, валлахӀи. Ну, нохчалла дуй аша дуьйцуш долу. И хӀума, и шу плюс ду. Будем ждать его. Чу а ваьлла, Ӏама хӀунда ца до, хьажа хӀунда ца хьожу, Google Делла, со хӀунда ас сайн ца хуу деза, ас даже хӀинца гой, сан накъосто, сан хен дӀа ца йолийра шуьца, со просто причина лохуш вара, шу хӀун хилла, шу гӀала хӀунда дойла те, хӀунда аьлча шу нохчи ду, действительно, валла, къахетта, ну, гой, шу плюс, шу цӀа ца гӀала, и боьхамаш ца лоцуш дац, лично дац, лоцур дац, дуьне Ӏумкар ваьччи, ас и хӀумаш тӀелоцур дац, примерно. ЦӀа ца лаьцна, и хӀумаш тӀелоцуш, со ма вац, гой, и ма ду ас шу плюс ду боху. Иза шу плюс ду, и чӀогӀа ала ца лууш яа олуш ду аса, ну, есть, факт ю, и шу плюс ду, и Короче, нормально, а подойла касит деш. Нормально, дика къамел ду, а подойла касит деш, атар воли ду. Под чего косить деш бара? Да, да, да. Подойла касит деш. Не, ойла касит деш, вас, валла, со га, ако йолин тема даже йол, Сун ца лаьа дӀа а йолина, шун Это того, короче, ну, са чӀогӀа надежда террористический, террористический угроза ша йолур ю, хьан, Самое, да, вай, да, так что, ара волуш. Вай, иза надежда ю, са Дала мукъ лахь, хӀинца ох, яшул ошибка шуьца, хьан тема дӀа а йолина, до конца хӀинца гой, соьга дин дац шуна иштта ма дара дийца. И тха а вот, тха ошибка шу выигрывать деш ду боху дац, факт ю, аш, таса вогӀу хӀунда аьлча, дик дин ца дойуш верг шуьца къовсавала волу, тӀаккха уже сацавеш хуьлу. Суна ца лаьа шуьца къийсавала, хӀунда аьлча, шу тола ца лаьа, кхетий, сан надежда ю, иншааллах, цхьана дийнахь дика довза а дойуш, пока факт ю, аш действительно. Ца дуьйцу, да? Ваша, цхьа хӀума ала мега хьоьга? Дера мега. Хьажа, ваша, каждый день и йоьшуш, дуьйцуш, обсуждать деш, тӀетаьӀӀана дохкуш ду тхо. Жима долуш дуьйна хьо санна хьалакхиъна ду тхо. И йоьшу оха, хьоьжу, номерш йоьху, дӀаязйо, конспект чу боккха болх беш ду тхо. Тхоьга хьа а даьхкина, вообще йоьшуш воцучул тхо галдойла ду муха олу ахь? Ас хьо галваьлла ву ма ца боху. Аса иштта ма ца элира, хьажа. Ас хьо галваьлла ву ца элира. Муха элира ас? Къахета суна, суна ца ойла, сайн дин дац аьлла, ма эли ас вайра иза. Галваьлла ву аьлла, элира ас, нийса ца хета суна шуна некъ. Просто сайн дин дац аьлла. Ас хӀун дина алий аса, бакъдерг догӀу. ХӀинца со цӀахь вац, со ара Европехь ву со примерно. И хӀума сайн хезча дуьххьара, хезча и Ӏарбой молланаш бу кхузахь шортта дешна нах бу. Царна тӀе а вахана, хӀара иштта дуй аьлча, сох мел чӀогӀа цецбийлар, хьай хьуна ду, хьо хӀун реза вац боху, представь. Валла, ас хьажа соьга шин цхьа хӀума алита. Со шу галдойла, сун дин доказательство долуш ма ца боху ас, сан коьрта чохь суна хьалха нохчий, иштта ша кесту, ша нохчий кесту аьлча, ша бусалба вац аьлла нохчий, хӀинц-хӀинц бен доладелла ма дац яра, иза чӀогӀа обидно ду. Ну, гой шуна, шу баге кхош вац со. Нохчий чохь даже хьо вац и тӀелоцуш. Кхетий хьо? Хьо вац и тӀелоцуш. Ахь нахана уже деш дерг, хӀун ала цунах? И ма ду ахь деш дерг, ахь нахана деш дерг харцо ма ю, нахана тӀекхуьуш. Хьо я вац хьо и тӀелоцуш, дац, и хилийла йиш яц бах ахь. Кхетий хьо? Да, сун, и шу плюс хета сун. Ну, возможно, я ошибаюсь, но не Ши бу хатта, ахь деш дерг ши бу хатта, ну, ши бу хатта олу цунах, ши бу хатта олу бусулба динехь ахь дечу. Ши бу, ши бу. Ну, Двойной гӀайс кхамата, двойной скорость, ба? Суна просто хьала, син шича ялера, и хӀума ша вай нохчи ма дуй, валлай, эцу тӀехьа шуьга ала хӀума дац. Красавчикаш ала ца лаьа суна. Хьала, суна Аллах дуьхьа, действительно, цхьана къахета суна шу, со нийса боху дац шуна, ас сайн ойла дӀаюьйцург. Сайн коьрта чохь долу сан муьз цхьана къахета суна шош нохчи долу дела, шолгӀа аур, хӀу яра иза, деза а ца деза суна шу, иштта, шаьш бусалба дац олу дела, но факт остаётся факт. Тхайнаш бу хӀинца тха агӀор бусалба нах бу, уьш дӀа а буьйлой шуьца къийсабала. Собар дай, собар дай, Ара ала гӀерташ, кхайкхам шуьга бац кхайкхам. Сайчаьрга бу. Хьай, мас процент бу хьайнаш, хьан бахка вел ца жин. Да иш, пока Next, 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 цхьа мала, и теттинул муфти вуй нохчийчоь, Салах Лубянский. Цо иштта цхьа шуьри кад буьйцуш, и хезний хьо, да, отмазки. Хезний хьо. Цуьнан ца, и ца лаьа суна, вало. Оцу муфтин цхьа вуьйцуш волу Салах. Не, просто цо цхьа отмазки еш гира хьо цо цхьа кад буьйцуш, цхьа пал буьйцуш. Цхьа хӀума дийца мега? Хьажа отмазки еш вац тхо шиъ вон чохь, если что. Валлахь, сайна. ХӀинца ладогӀа аш, ас цхьа хӀума дийца, хӀинца ахь бохуш волу муфти яц Салах, хӀинца ацеран круг йийцина ас хьоьга. Со цу кругана реза вац, ас поддерживать даш дац. ХӀунда дац, хьан? Шен цхьа вовши ши молла вац, ши молла цхьатерра хӀума долуш, ши молла хьуна каравахь, ас ахь бохург ло-кх хьуна. Ши молла вац, цхьана хӀума икс. Ас хилла йолу, сайна тӀе хилла, тӀе Ӏоттал истори йийцина. ЛадугӀуш вуй? Со хези? Приём хезаш вуй со? Вон, вон, со. Хез, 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 вист. Хьажа, хӀинца ахь бохуш йолу муфтиятах лаьцна дийца вай. Со Европе Ӏаш ву. Со цӀа воьдучу хенахь, вай Грозный аэропорт ю, цига нисвелла. Оцу тхо Турцера хьадогӀуш долу кеман чохь Салахь Межидов, цуьнан компани яра цу чохь, дац? И оцу аэропорте нисвелча, багаж хьахецаелла, лента дуй, жима ду цигахь. Оцу чу чамча оцу лентана юкъа чу легаш ю. Ткъа оцу цхьа сотрудник ву цу аэропорте лара ца ваш, а чамча яц уьш хьакхийда. Юха со чу а волу, оцу накъостана гӀо деш а чамча хьакхийдош ву-кх со. ТӀаккха со лаьттачу хенахь оцу Межидове круг ю аса уллера нах хӀинца суна со. ЦӀераш ца хаьа, оцу суртаца вевза суна а накъост. Цо сайга дина долу къамел дийцина ас вай. Ас а чам дӀакховдайча хьаэцахьара аьлла дац? ГӀо дан. Чам дӀакховдайча, соьга хьа а хьаьжна, дӀавирзи-кх ас. Ас ма цунга, короче, хьаэца мегаш яц, а бусулба вац хьо гӀо дарх, маьлхиг боху аьлча. Цо бах соьга, со бусулба ву бах цо. Хьо вац ца хаьа суна бусулба. Ас бах, со а ву бусулба, бах ас, а хьо вайшинна юкъахь хӀун разница ю аьлча. Цо бах соьга, ша хӀора Ӏуьйра ламаз маьждигехь дан, Иза ю признак бусулбе, бах. Ас бах, ламаз маьждигехь ламаз дарх ца тоьам, бах, ас кийрахь дог хила дезан дуй, нахана гӀо дан. Иза ас аьлча, цо бах, со накъост гӀовгӀа а ца еш, Ӏад Ӏе, а то проблемаш я хьуна ша хӀинца. Уьш бу, ахь бийш бу. Со уьш поддерживать беш вац, хӀунда аьлча, хӀинца дарж ду цаьргахь хӀинца. Со хӀинца дӀа ца сецча, типа, цо бах ша хӀинца дӀа а вигтина, суна гӀаш хьакхийтина бах цо. Кхетий хьо? Уьш молланаш, диканаш, вонаш бу хьан, шин кепара бу хьан, молланаш буй, значит? Са а молланаш, со а молланаш поддерживать беш вац со. Просто суна вай бусулба вай, жимолаш дуьйна ца хьа, ламаз, марха, Дела цхьаъ вар, пайхамар. Хьажа, вай цхьаъ бу и молланаш. Хьажа, а хьо нийса вац. Хьо муха молланаш поддержать деш ву, и молланаш вай цӀахь, вай къам Нохчийчохь ма дай, вай къам. Дела, хьуна оцу Нохчийчохь дерг хьуна хаа ма хаьа, цу Нохчийчохь дӀадоьдург. Собар де, собар де. Оцу Нохчийчохь дӀа и ша долу къам довза ма довза, хьуна довза? Дела, ша беш ца а суна, хаьа хьуна. Бовзам бевза суна къам. Цигахь долу бусулба дин суфизм хаьа хьуна? Хаьа суна суфизм, Турцера суфизм ю-кх иза. Айо, тӀаккха оцу тӀера дуьйна иштта дӀагӀолом, потихоньку дӀагӀолом. Да, суфизм поддерживать вуй со тӀаккха? Суфизм, салафизм, цхьа разница юй вообще? Хир ю? Ну, хир ю. Деш стаг вац со. Да, ну, ца хаьа, да. Вот со деш стаг вац, ас хьоьга со деш стаг вац. Алло, стигал вац, сан разница. Просто са понятие, сан суна гӀой дикий къаста хаьа суна. Вот, вот, вот. ГӀой дикий ас къаста. Защищать деш ву хьо, да. Примерно, хьажал, со уьш защищать беш вац. Примерно, хӀинца дийцина долу хьадис дарий, хӀинца бёдраш гуш яра пайхамар аьлла. ТӀаккха иза аса бакъ къобал ца дан, хьадис хӀунда ца до, хьо кхетий? Хьо кхин молланаш бу ма бац, цхьа дош ала мега ас, эцу хьадисех лаьцна. И хьадис дуй, ахь дешале, а кхин цхьа хьадис догӀу, цул хьалхара догӀу хӀара. Пайхамарс олу шен йоӀега: «О, Фатима, — олу, — хьайн еззарг шегара егӀахь, — олу, — шен хьуна догахь дан хӀума хир дац хьуна», — олу цо. «О, дочь Фатима, проси у меня, что хочешь из моего имущества. Там я тебе ничем не могу помочь», — олу. И шега аьлла дера, тӀейогӀу. Ну, царна юкъахь уже зударий, зуда нислуш ю Ӏайша юй. Цара шимма къамел дина дас, йоӀа, йоӀ шен куьйгаш лаздойла, и хӀума хьийзочу нах дац, шен цхьа, цуьнан рабыш буй хиъа, рабыш церан имущество ю, иза юкъа бохуш. ЯхӀана хилла и. Ну, Ӏайша цигахь нисъелла. Хьуна цхьана агӀора домашний задание ю хьуна. И Ӏайшас унца ца елийтина аьлла. ТӀаккха хьо цо кхано догӀу гена дӀавуьгур ву, иштта цхьана баханера, иштта цхьа случай яра, юха Ӏадита аьллера, Ӏела а цуьнан майра хуьлу, иштта эс тӀедогӀуш ду и, кхетий хьо? Эцу йоӀ ца елийтина хьуна цуьнга, йоӀ елахь, и пайхамаре зуда елахь, цо ца йолуьйту цуьнга. Ахьа и дешахь, иштта дӀахӀуттур ду хьайн. Ахьа дуьххьара хӀара доьшур ду, аса иццӀа аьлларг, тӀаккха важа доьшур ду ахьа, тӀаккха хьо цецвер ву. Ой, муха ца йолуьйту аьлла. И зударий бу, арабский зударий буй, Ӏарбой ма бай уьш шаьш бегге. Эцу йоӀ, Ӏайшас ца йолуьйту цуьнан хӀума. ХӀо. Вайн хилларг хӀун ду, хьан? Ша аьлла долуш ша. Вайн хилларг боккха кӀур бу. Вайн хилларг хӀун ду ас олу хьоьга? Вайна цхьа хӀумаш дуьйцуш, цхьа сказканаш дуьйцуш дац. ХӀара ма-дарра долу хӀума вайх къайла а кхоьруш, хьадеана, хӀинца тахана гучудала ду далара гӀуллакх дац, хетий хьо? ТӀаккха кхета со, хьажа, гучудала, боьхалан гучаяла йолаелла-кх иза тӀаккха, дика ду далахь. ТӀаккха вай бусулба, цхьана Делан бакъош хӀинца, бусулба ма дуй вай хӀинца, ламаз, марха хила дезаш ду-кх вай хӀинца вай, АллахӀа кхоьллина ду-кх вай хӀинца примерно. ТӀаккха суна новкъа тӀе хӀун ду, догӀи, пайхамаран хӀинца боьхалла хӀинца ю цига язйина, иза достоверно ду, дац ца хаьа вайна, хӀун ду ца хаьа вайна, дазина хьадерг оцу интернет чохь хьадерг ду вайна. Юха бакъ, цу тӀера хьо цхьа хӀума тӀевоьдуш вацахь, хьо сразу бусулба дин чуьра аравоккхуш ву Ӏелманаш даха, кхетий хьо? Со бусулба дин чуьра ара муха воккху цара, ас боьхалла тӀелаца йиш ма яц ас. Со дикий гӀой къаста АллахӀа кхоьллина. Ахьа да, хаккха, собар де, и тӀе ца лоцу. Ахьа ма Цара хӀун бара, хьажал, ас объяснить до. Сих ма ло, вай, сих ма ло. Сих ма ло, ас шу дӀадой, цкъа собар де, сих ма ло иш. Проблема хӀун ю, цара хьуна ца хаьа баха, дика дерг хӀун ду, вон дерг хӀун ду. То есть хьо иштта цхьа Дела кхоьллина, иштта цхьа грязный мозги шу баха, Ӏеламнаха, костецкий век, хи век цара. Иза твоими грязными мозгами дац бусулба де баха. Иза баккхий Ӏеламнах бац, шайхнаш, хӀун аьлла, имам ШафиӀи, церан иштта кхетамаца ду баха и бусулба дин. Царна, например, зуда иштта изнасиловать яр нормально хета, значит, иза иштта АллахӀан мегаш ду, иза, значит, нормально ду. А хьо хьайн грязный мозгиш чу гӀолли, цхьа хьайн нохчийн кхетамаш чу гӀолли, ахьа и чекх а доккхий, ахьа галдоккху иза баха. Ша ма-дарра иштта тӀелаца дезаш ду баха, къобалдан. Кхета хьо? Иштта ю и церан идеологи. Но аса и тӀелаца ца баха, со ма вац и дерьмо тӀелоцуш, оцу юкъерал дац. Цундела просто цигахь дуьйцург объяснить до хьуна. ХӀинца ахь жимма а цу чуьра хӀума хӀара боьха дерг ас тӀе муха лоцу? А олий, цара сразу боьха хьо ву олу. ХӀара кху чохь дерг, шадерг цӀена ду, хьан просто кхетам Ӏовдал бу, гера бу хьан кхетам. ХӀара чӀогӀа хаза гӀиллакх ду баха. Ибрахим. И проблема, кхетий, Мило, Next, и проблема вайн юкъахь, именно вайн нохчийн, гӀалгӀайшна юкъахь бен хӀара проблема йоций хаьий хьуна, да? Кхечара ма-дарра тӀелаьцна ду вайн лулахь, суьйлуш дац тӀе дуьйна да. ХӀара хӀума вай кхин тӀе ца лоцуш, дуьхьал тӀемаш беш, вай варий дайш дуй, юха хьаоьхуш цхьа суьйлий молланаш бац, шу гӀиллакхаш санна, аша ламаз, мархий дичахьана, шайн йиш хилахь, хьаьжцӀа дахчахьана, всё, шу гӀиллакхаш санна точно догӀуш ду хӀара бохуш, кочадоьллина ду хӀара хӀума дац, кхетий хьо? А хӀинца потихоньку вай гӀел мел ло, ма-дарра гучудоккхуш. ХӀинца хӀун боху хаьий хьуна, суьйличо, сацистинский вахе. Которые в первой войне умерли, чеченцы, нохчий боху буьйцуш берш. Если они на пути Аллаха были, пускай их помилует Аллах, боху дац, кхетий хьо? Ас цхьа минот суна елча со вистхир вара, юха хаийтар-кх аша вистхир. Ас хьоьга боху ду, хӀинца вай, хӀинца ахьа гой хьуна, хӀинца и юкъа къамел деш, я ас шу хӀун аьлла, арадойла, шу дойла бохуш, цхьа хӀума дуьйцу ахьа. Ахьа санна тӀе ца лоцу ас и хӀума. ТӀаккха со ахьа а воккху ара уже, кхетий хьо? Но отличие вайшинна юкъахь хӀун ду аьлча, суна и точно оцу чохь дуй хууш тӀе ца лоцу ас, ахьа и бакъ хуьлийла дац боху. Аса хӀу яра иза, са шуьца къийсалуш действительно ницкъ бац, сон просто и причина хаа лаьаш, суна действительно гуш ду аша дукха хӀума тӀехьа, хӀинца гой хьара сан накъост дӀаволало шуьца къовсавала, суна хаьа аша в итоге эшор ву кхин. Суна и хӀума ца деза вай, нохчашкий, гӀалгӀашкий цхьа жима кхайкхам бийр бара ас, АллахӀ дуьхьа. ХӀокху нахаца шаьш толалур даций, толург царна нисваллалц, нохчий, гӀалгӀа. Мел обидно ду, кхо ши истори йийци, ши нохчи ву боху вистхуьлуш. Бусалба вац со, со бусалба ву, ши нохчичу ву и чӀогӀа ду и, со бусалба ву, со хьалха ца моьттара кхин, ши нохчи, ши гӀалгӀа. Иштта Делан Къуръан чӀогӀа обидно ду суна и ца ма дац. Со шуьца къийсавала веана вацара. Со къийсавала веана вацара, ас даже аьлла, деза ца деза АллахӀе дуьхьа, потому что бусалба вац олуш, со нохчи, цхьана къа хета, ну, шу дукха хӀумаш тӀехь толуш новкъа ду, признать деш ду ас иза. Нохчашкий, гӀалгӀашкий просто дара ас Делан диш. Просто так, хӀинца сан доттагӀа санна, хӀокху нахаца къийсамалахьара шу. Вайна карор ву шуна вер иза. Дика дин дойш, да? Хьагуш йолу факт, шу жа Карина муатсуни ца да, да, вовши кара леш дукх шу, да? Вовши кара леш. Со ши гӀоник лаьша вац, да, хӀу я, просто ши ха иштта. Ага, ца ма ласуьг. ХӀара ма дар чу ма деъна вай хила гуш яц хьуна, бурса. Делла, аш нохчал дуй, аш дуьйцу долу. Шитаг, ага, ца ма луьг, шитаг нохчи, ага, дуьнен тӀехь мича маьӀӀа вала. Ши нохчи вац, гӀовши тӀе кхочу вар, тахана гӀовши юьхьаш гай бач даха кхоя сумно. Хьун гуш дац? Пайда боцу чӀогӀа даьлла, пайда боцу чӀогӀа даьлла. Окху чу охьа гӀовши, хӀу а ала, олу гӀовшах. Ца хила? Не, хьажа, аса самое, со муха хаьа лично, хьажал, со муха хаьа. ХӀинца примерно ситуация представить е, со цхьа лакха ву, хьо ву, цхьа Ӏарбо ву-кх цӀинзар лур лепаш дац, короче. Хьо цхьа иштта лелош, ца лелош, ламаз деш, ца деш, вогӀу дац, суна хаа вуй. Но вай цхьа лур лепаш ву-кх Ӏарбо вац, прямой стигалара охьа. Шу шиъ хи воьдуш, шу шиъ цхьаъ спасти вай йиш йолуш ву-кх со. Ас и бух вохуьйтур ву-кх, хьо хьалавоккхур ву-кх ас, дац, и нур лепаш верг вуй. Аса нохчи ас хьалавоккхур ву-кх, хьо мел боьха вала. Аз чӀогӀа дика ду аз, машааллах, дуй. Вай нохчи. Ну, тӀаккха вай нохчи, вай нохчи бу, охчу гӀовшах керах бала гӀерташ. Аса скрин йина, хьастах со охчу Ӏаш ченахь, со кху чу ваьллача, соьх приход тухуш, цхьаъ ву оцу чу, ас скрин йина цунна, суна саг боьрша ца хета-кх ас, соьга Египетехь ца хила гӀовш кхетар ву вайша, тӀе волу бохуш, цхьа къамелаш еш ву ас оцу чохь, со Египте, со конце месяца, со Египте дӀакхаьчча, ас кху чу яза а егу, со кху чу а вагу, суна саг ма ца хета, суна боьрша ма ца хета, суна ана а, суна юьхь-дуьхьал ца гӀуттахь. Ас бохург хӀун ду, вай юьхь-дуьхьал а веана ша дийр доцуш долу хӀума дуй, иза кху чу гӀовшах бага а ца еча, Ӏад Ӏа деза-кх вай, вай нохчи. ХӀума дуьйцург суна мел эхь ду хаьий хьуна вайна и хӀума дийца, дац, оццул вагахь долу хьал ца гуш, и хабар дуьйцург вообще дӀаяьлла хӀума ю хьуна, дац, суна иштта. Суна, ас со Египте дӀакхаьчча, ас сайн местонахождение аг ду-кх цунах, суна саг ца хета суна, ас суна юьхь-дуьхьал ца гӀуттахь. Вот и цунах лаьцна аьлла дац, Ахьмад, дела. ТӀаккха вай юьхь-дуьхьал хӀоьттина вай дийр доцуш долу хӀума дац, оху чу а хевшина, кнопочный геройш буй, уьш а хила, Ӏе ца деза вай, вовшах бага. Путин стаг вац аьлча, тӀера хача а йохуш, лелош долу бан я? Ас цхьа хӀума ала меги, со ваша, меги, хӀума дац дай, кара йолар сан нага. Вай реза, пользуясь случаем, из гоем, цхьа вешша чу волу ас воху сайн действительно Делан дуьхьа шу ца деза, но шуьга гӀо хӀумаш дийца бакъо яц, нийса а ца го. Тхан цхьабершинца бусалба нах боху ас, гӀалгӀа, нохчий, шу чудевлча хьакъ нахе сразу иштта багехь хӀума вай дика ца гойту шуна. Иза дара сан шаьш оьшур далахь, хӀинца хьара сан доттагӀа санна. Делан дуьхьа дукха ца деза бохуш долу, и къамел мала къамел дац, хаьий хьуна, Делан дуьхьа. Делан дуьхьа дукха ца деза. На самом деле, Ассаламу алейкум, муха ду шу, СМ отбитый кегира. На самом деле, на самом деле, дукха ца деза ала ас, хӀун дан аьллера. ХӀун ду хаьий хьуна, на самом деле, цхьана шу иштта хила ца лиъара хьуна суна, цхьана хӀорш ца яхи. Делан дуьхьа, со дукха ца веза, ас хьуна хӀун гӀо болх бина, ала. Делан дуьхьа, ахь дам ца дина суна, цхьа хӀума. Даже ас хьуна хӀун гӀо бах, ас хьуна накъосталла дийр ду, ас хьуна тӀекхаьчча, хьо суна ваши бохуш, мара а ветталур ву хьо суна тӀекхаьчча, дац, хетий хьо? Ас хьоьца гӀиллакх лелор ду, хаза нехан санна дац. Ахь и къамел дан ас хьуна хӀун дина, ала просто. Ас лерла дайна, ахь хӀума дина ца ба, ас даже цу тӀехь со нийса ца хила мегаш. И ду-кх вай проблема. ХӀун ду, хӀун ду? Аллахьан, пайхамаран цхьа хӀун ю ца хууш, цхьа оьзда йоцу хӀума шийчий церан сий тӀе. Вот и хила ду-кх иза. Вай ас йиш ма яц, цхьа яздина дуй бах шуьга, яздина дуй, ваӀдиллина. Хьажал, ас дайн хӀокхо вистхила ца витира со. Дукха ца деза алар, ас объяснить яй ас. На самом деле, шина агӀор ву со, цхьана агӀора сайн нах иштта, со нийса ву бохуш дац шуна ас, сайн коьрта чохь дерг дуьйцуш ву со, дин дойуш вац. ХӀинца со и шича ялош, и боьха мел дерг тӀелаьцча тӀаккха дукха везар вуй хьуна со? Дела да везар вац, тӀаккха вац везар, цу тӀехь, цу тӀехь. О, ваша, везар ву хьуна, везар ву хьуна, ваша. Я, везар вац, ма, Дела. Яла, цу тӀехь. Бистхилийта, кхин беш бистхилийтина со. Святой отец, вистхилийта. Хила, Бисмилла. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллах. Муха ду шу, Маша, массарна шорта салач хуьлу, уггар дика йолу салач хуьлу. Даггара на Новый год массарна уггар мерза йолу, уггар дика йолу салат хуьлу шуна. Вистхила йиш йолуш хӀума хоуьйтура аша тӀаккха? Цхьа хӀума хатта мега хьоьга. ХӀан, сор. Тхо Делан дуьхьа ца деза бакъахь хьайна. Ну, я объяснить дийр ду хьуна ас хьуна, ас хӀунда делира. Я Делан дуьхьа ца деза хьуна тхо, я тхо деза аьлла, хьо жоьжахати. Ӏад дуьйта, АллахӀ дуьхьа ца деза. Делла, ас хӀунда ас и муха аьлла соьга, ас шайн мысль донести йойтий, на самом деле, ас и даже со цу тӀехь ас Хьажа, ша вега дӀавой ас шу. Аш ца вуьту хьийзо аш чу веана саг. Чу веана святой отец ву цхьа къиза. Вуьйрса ас хьачу. Вистхилийтиш? АллахӀ реза хуьйла хьуна, святой, исламский святой отец ву ю? Исламский святой отец вац. Мила? Жидуш, хьоьга цхьа хӀума ала гӀертар. Кефирский. Кефирский ваго. Кефирский вац. Чисто и, короче, и никки название ю кхийтташ. Святой отец вистхила ваьлча, я накъост вистхила. Дукха къинош лийтина аша, да? Къинош благословить дан чу веана ву со, да? АллахӀ реза хуьлда. Эй, отпустить деш дуй а грехиш? Ду, ду, ду. Кху чохь цхьа жима держаться де. Со вистхила йиш йолуш хӀума, со вистхилийта шаьш девлча аьлла соьга. О, дера, ши-кхо, и дохлуш ду, дала дера. О, дера. Ас шу хӀунда ца деза, объяснить дийр дара ас, вопрос ма дарий шу, со вистхила йиш йолуш ас хаийча дац. Со дера, ши-кхо разгари даллал, собар дилиш. А те давай, хьай святой отец болх бе. Вистхила йиш йолуш вуй со? Шу святость говорит, да? Серьёзный тема ма яц шу. Вистхила, вистхила. Давай, ас сайн ца деза аьлла, хӀинца вай нохчи ду шу, со любой нохчи, гӀалгӀа примерно. ХӀинца шу сан, хӀинца со нийса ву ца боху соьга, доказать хилур дац со нийса ву аьлла. Сайн коьрта чохь дерг, цхьана а вара сайн нах иштта дехьа бойла ас юьге хӀун дан аьлла. ЧӀогӀа цхьана а вара близкий цхьа уллера хета, шен нохчи, шен гӀалгӀа уллера ма хетий, шу иштта дойла новкъа а ду суна, тӀаккха аша суна цхьа шаьш кест ду аьлча, ну, как бы, бусалба дац аьлча, автоматически цхьа коьрта чохь иштта ойла а хуьлу сан, суна, со нийса ву ца боху шуна ас. Цундела аьлла дара ас, на самом деле, действительно, ца деза моьтту суна, кхеташо вац со цу тӀехь, но, за, иштта аьлла дара-кх ас, шиъ а ву юха, цхьана а къахета суна шу. Шу иштта. Шин къоан къахета хьуна ван, да? Вай, хьажал, хьажал, суна хӀинца хьо чу валлалц, святой отец, хӀокху наха, ас шайн шаьш ца деза бохучохь, вон хӀума дац, оскорбление яц, цара соьца серьёзно къамел дора. Хьо чу вели, ахь чӀогӀа несерьёзно даьхна. Со кхана кхеран плюсаш дуьйцуш вара, хьажал, нохчалла кхара дуьйцуш хенахь, аша дуьйцуш хенахь. Массо а хӀуманна тӀехь чӀогӀа шича ца ялаяри, чӀогӀа шу царна аша ма-аллара ду иза, иштта со а ойла еш хета йо. Иза а яра сан кхана кхеран плюс. Цара шаьш ца деза бохучохь, бага а ца екош, вон хӀумаш ца дуьйцуш, хӀунда ца деза, иштта нормально хаттар а дара. А хьо чу а ваьлла, хьо чӀогӀа, святой отец, несерьёзно даьккхи ахь. Сайн хьо ша безашехь, со а кхара царна вон хӀумаш дуьйцуш вац, ас шаьш ца деза бохучохь, хьо ша ца несерьёзно даьккхина. Мел процент ца деза хьайна, дарья? Йо, мел процент деза? Next, next level. Цхьана а вара сайн нохчи. Къа а хета суна, сан яа хета суна, шу вала деза ца деза. Ас соьга хаьттича, наоборот, хьоьга грехиш отпустить дойтур дара кхо святой отец. Мегаш ду тӀаккха, несерьёзно даьккхи аша. Ас даже буьйсанна къа луш тайна ца дезаш. Иншааллах. Ну, просто, валлахӀи, шайна хаа хӀума ца хууш, хьан са доц, сан къис ма лолаш. Вай эша ма дайташ, вайн карор ву шуна. Аша эша ваш Дала мукъ лахь. Бисмиллах, дика. АллахӀ реза хуьлда. Буьйсанна. Ма серьёзно. Нохчий эша бан, нохчий гӀалгӀай воккхуш ву кхо уьйсуш. ХӀа, эшо цхьа воккхуш вац. Лаьара дац, чӀогӀа лаьара. Просто вахта а дайта лаьара. Бусулба вац ша. Хьуна аьлча, новкъа догӀу. Хьуна, хьажа, хьуна кху чохь там АллахӀ дуьхьа ца веза, хьо законно веза тхуна. Законно, нохчи кӀант ву. Нохчал юй, ИбрахӀим. И нохчал ю, а нохчал юй, ас признавать йо, со оцу некъа тӀехь ву. Суна бӀоьхал хӀинца примерно хьадис хӀинца, хӀинца кхул хьалха дийцина хьадис дарий, пример йона ас хӀинца далош. ХӀинца а хьадис соьга тӀе ца лацало, суна иза нийса ца хета, хӀунда аьлча вай динехь со жима волчу дуьйцахь суна хьуьжарехь дешначу хенахь Ӏоврат дац ас дийцича, а Ӏоврат от колен до пупка, Ӏоврат ларо дезаш ду, боьрша стаг бохуш дийцаш ду хӀинца примерно. ТӀаккха Ӏоврат ахь лардан дезаш хилча, примерно, оцу хьадисехь иштта баха аьлча, тӀаккха хӀинца хьан понятие, хьан коьрта хьан тӀе муха лоцу ас, са, вообще са понятие яц иза ас тӀе муха лоцур ду. Кхетий хьо, Ибрахим? Мел дукха ду хьан, са ваша, иштта ахь слепо тӀе ваца деза боху, кхетий хьо, уьш мел дукха ду хьан. Вай дикий къаста суна Аллахо хьекъал делла, кхетам белла. Со делла за тебя шадерг решить дина ду уже. За меня решить муха до цара, суна ас тӀе ца лоцу. Не, иза него решить деш стаг дуй, ас сан кхо пустыне юхане дӀа чу а хьажуш юхана, да, дӀахьажийна. Просто хӀун ду хьан, са ваша, когда за тебя решить дича, хьо уьстагӀ санна хуьлу хьо, а думать ца до, а развиваться ца до. А когда хьуна ца хууш хилча, хьо и хӀума лаха волу хьо, кхетий хьо? Кхузахь а хӀума лаха дезаш, хьоьга ойла йита лууш хӀума дац, за тебя шадерг дан а дина ойла йина. Хьо просто уьстагӀ санна дӀаваха везаш ву. Со гӀур вац, цара бохучу агӀор, да. ТӀаккха хьо тхан брат ву-кх. Со цаьрга вига а лур вац, цу новкъа. ТӀаккха вай кефир. КӀентий, кӀентий, вежарий, йижарий, махкахой, тахана дӀаерза езаш ву вай. Кхарна балха безаш берш бу, юха иштта цхьа жима садоӀа дезаш берш бу. ЧӀогӀа хаза дика дистхуьлуш Ӏий вай кху чохь, дӀай сага а ву кху чохь, хьожуш дена, кхин ца кхочуш цхьа жима. Делахь хӀара иштта кхена Ӏийча, Дела вай цу хене дагӀа, юха а лата йиш йолуш ю. Хаза оьзда вовшах дистхилча вообще дика а дара. ИбрахӀим, хьо ваьлча цхьа ши дош эр дара ас. Вистхила. ХӀинца оцу меттан комментарийш чу яздина дика стаг аьлла. ГӀо накъост. Цо уже шолгӀа, кхоалгӀа яздеш ду аса, дуй? Ас цу накъосте кхайкхам бара, сан иштта хӀумаш яздечаьрга кхайкхам бара. Шаьш нах хилахь, юьхь-дуьхьал алийша а хӀума дуй? Ӏоврата муза ду аьлла олуш къинтӀера довла. Ӏоврат иштта дацара, хьо суна, хьо къонах ца хетара суна, дика стаг, яздеш йолу хӀумаш юй, иштта эвхьаза, къамел, иштта палла ма язде. Ма язде, оцу уьш ма язде. Ма язде хьараш, а палла шаьш юьхь-дуьхьал озвучивать, оцу яздеш. Оцу яздеш, суна вообще дукха гуш яц, юха, и Эс ма дика стаг аьлла яздина, йона, ваша бусулба дин чуьра бух ма бац. И ца язъяр дехар ду. Ӏоврат муза ду аьлла. Хьажал, къамел ю цо еш ерг. Нохчалла ца хета-кх суна, иштта къамел еш волу стаг суна, нохчий ца хета суна, саг ца хета-кх аса. Ну, хӀинца гойн цо и язъе, ахь дехьан кху чохь озвучить, вообще хаза болу. Вай, масийттаза ма язъе, ас цуьнга сообщение ма язъе. Озвучить ма де хотя бы иштта, а язйинарг иштта ма язъе, эли. Дика ду тӀаккха. ХӀара дӀаерзайо вай кхуза, кхин. Дала аьтто бойла шу массеран. Шуьца ца етташ, Дала тӀаьхьа беркате йойла, кхуза мел хи хӀоттина долу лайка, плюса, кхоьссина йолу подарок шайга Дала сагӀа йойла, шайга общаковый, общественный. Дала мукъалахь, хӀа, Дала мукъалахь, нохчий политический, общественный цхьа пайда хуьлу гӀуллакхана цига дӀагӀур йолуш ю. ТӀаккха кху чохь вай боьха багаленаш бац, цара мел баьккхина болу мела Путинний, цунна тӀехь мел хӀиттинарш, иштта даггара цунна тӀехь хӀиттина лелаш ю. Царна полностью оцу Путинан кара гӀолла, царна дӀабелла вай. Амин. ТӀаккха массо а маша Ӏойла, Ӏадика йойла. Амин, Ӏадика дала.